Kronika klɛŋklɛŋ wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Yinɔi asaji awoji lɛ gbaa saji ni agba momo yɛ Samuel kɛ maŋtsɛmɛi awoji lɛ amli lɛ moŋ nɛ, shi esoro yiŋtoo ni yɔɔ sɛɛ. Yiŋtoi krɛdɛɛ enyɔ komɛi ahewɔ aŋma Israel shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛyeli he saji lɛ yɛ yinɔi asaji awoji lɛ amli. Klɛŋklɛŋ, atsɔɔ akɛ yɛ amanehului ni Israel kɛ Yuda akutsei lɛ na fɛɛ sɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ miitsɔ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ anɔ etsu eshiwoo lɛ he nii. Mɔ ni ŋma wolo lɛ kɛ nibii wuji ni David kɛ Solomon tsu lɛ miiye he odase akɛ hiɛnɔkamɔ yɛ ha Hebribii lɛ. Nibii lɛ krokomɛi ji tsakemɔi ni Yehoshafat kɛ Hezekia kɛ Yosia kɛba lɛ, kɛ anɔkwa ni maŋbii lɛ ekomɛi ye yɛ Nyɔŋmɔ jamɔ mli. Nɔ ni ji enyɔ, atsɔɔ bɔ ni fee ni ababɔi Nyɔŋmɔ jamɔ yɛ Yerusalem sɔlemɔtsu lɛ mli, kɛ bɔ ni atsɔ ato osɔfo lɛ kɛ Levibii lɛ agbɛnaa nitsumɔi lɛ ahe gbɛjianɔ aha yɛ Nyɔŋmɔ jamɔ lɛ gbɛfaŋ. Maŋtsɛ David klɛŋklɛŋ ji mɔ ni to sɔlemɔtsu lɛ mli jamɔ lɛ kɛ ehe kusumii kɛ gbɛjianɔtoi lɛ fɛɛ ashishi. Shi Solomon ji mɔ ni bama sɔlemɔtsu lɛ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Klɛŋklɛŋ, weku kpaa srɔtoi, ni no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 9, kuku ni ji 44. Ekɛ Saul gbele, no yɛ yitso 10, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata kuku ni ji 14. Ekɛ enaamu lɛ, David maŋtsɛyeli lɛ, no yɛ yitso 11, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 29, kuku ni ji 30 nɔ. Ni no yɛ mlijaramɔi enyɔ. Naagbai kɛ kunim ni eye, no yɛ yitso 11, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 22, klɛŋklɛŋ kuku. Ekɛ sɔlemɔtsu lɛ maa, no yɛ yitso 22, kuku ni ji 2, kɛyata yitso 29, kuku ni ji 30 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Kɛjɛ Adam yinɔ kɛbashi Abraham yinɔ. Adam fɔ Set, ni Set hu fɔ Enosh, ni lɛ hu efɔ Kenan. Kenan fɔ Mahalalel, ni Mahalalel hu fɔ Jared. Jared fɔ Enok, ni lɛ hu efɔ Metusela, mɔ ni fɔ Lamek, ni lɛ hu efɔ Noa lɛ. Noa fɔ bihii etɛ, Shem kɛ Ham kɛ Yafet. Yafet fɔ bihii kpawo, amɛji Gomer kɛ Magog kɛ Madai kɛ Yavan kɛ Tubal kɛ Meshek kɛ Tiras. Gomer shwiei ji Ashkenaz kɛ Rifat kɛ Togarma. Yavan hu shwiei ji Elisha kɛ Spainbii kɛ Kiprobii kɛ Rodobii. Ham, Noa bi lɛ, bihii ji Kush kɛ Egypt kɛ Libia kɛ Kanaan, mɛi agbɛi ni akɛtsɛɔ amɛshwiei lɛ. Ham bi ji Kush, lɛ eshwiei ji Seba kɛ Havila kɛ Sabta kɛ Raama kɛ Sabteka. Kush bi Raama shwiei ji Sheba kɛ Dedan. Kush fɔ binuu ko ni atsɛ lɛ akɛ Nimrod. Lɛ eje shishi efee ehe nuu kakalɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ham bi Egypt lɛ, eshwiei ji Lidiabii lɛ kɛ Anambii lɛ kɛ Lehabbii lɛ kɛ Naftuhbii lɛ kɛ Patrushbii lɛ kɛ Kashluhbii lɛ kɛ Ketrabii lɛ, mɛi amli ni Filistibii lɛ jɛ lɛ. Ham bi Kanaan fɔ Sidon, ekromɔbi lɛ, kɛ Het, mɛi agbɛi ni akɛtsɛ amɛshwiei lɛ. Kanaan nɔŋŋ shwiei ji Yebushbii lɛ kɛ Amorbii lɛ kɛ Girgashbii lɛ kɛ Hivbii lɛ kɛ Arkbii lɛ kɛ Sinbii lɛ kɛ Arvadbii lɛ kɛ Zemarbii lɛ kɛ Hamatbii lɛ. Shem, Noa bi lɛ, bihii ji Elam kɛ Ashur kɛ Arpakshad kɛ Lud kɛ Aram kɛ Uz kɛ Hul kɛ Geter kɛ Meshek. ni gbɔmɛi nɛɛ agbɛi akɛtsɛɔ amɛshwiei lɛ. Shem bi Arpakshad fɔ Shela, ni lɛ hu efɔ Eber. Eber nɛɛ fɔ bihii enyɔ. Atsɛ mɔ kome akɛ Peleg, ejaakɛ efɔmɔ kɛ jelemimbii ateŋ ni gba lɛ bakpe. Ni atsɛ Eber bi kome lɛ hu akɛ Yoktan. Yoktan shwiei ji Almodad, kɛ Shelef, kɛ Hazarmawet, kɛ Yera, kɛ Hadoram, kɛ Uzal, kɛ Dikla, kɛ Ebal, kɛ Abimael, kɛ Sheba, kɛ Ofir, kɛ Havila, kɛ Yobab. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ lɛ Yoktan bii ni. Bɔ ni weku kpaa lɛ ka shi kɛjɛ Shem nɔ kɛyashi Abram nɔ ji akɛ, Shem fɔ Arpakshad, ni Arpakshad fɔ Shela, ni Shela fɔ Eber, ni Eber fɔ Peleg, ni Peleg fɔ Reu, ni Reu fɔ Serug, ni Serug fɔ Nahor, ni Nahor fɔ Tera, ni Tera fɔ Abram, ni atsɛɔ lɛ Abraham hu lɛ. Ishmael shwiei lɛ. Abraham fɔ bihii enyɔ, Isak kɛ Ishmael. Ishmael bihii lɛ agbɛi nɛ: Nebaiot, Ishmael kromɔbi lɛ, kɛ Kedar, kɛ Adbeel, kɛ Mibsam, kɛ Mishma, kɛ Duma, kɛ Masa, kɛ Hadad, kɛ Tema, kɛ Yetur, kɛ Nafish, kɛ Kedema. Abraham yɛ hemɔ ko ni gbɛi ji Ketura. Abraham kɛ lɛ fɔ bihii ekpaa: Zimran, kɛ Yokshan, kɛ Medan, kɛ Midian, kɛ Ishak, kɛ Shua. Yokshan fɔ bihii enyɔ, Sheba kɛ Dedan. Midian fɔ bihii enumɔ, Efa kɛ Efer kɛ Hanok kɛ Abida kɛ Eldaa. Shwiei ni jɛ Ketura mli ji mɛnɛɛmɛi fɛɛ. Esau shwiei lɛ. Abraham bi Isak fɔ bihii enyɔ, Esau kɛ Yakob. Esau bihii ji Elifaz kɛ Reuel kɛ Yeush kɛ Yalam kɛ Kora. Esau bi Elifaz ji mɔ mli ni Teman kɛ Omar kɛ Zefi kɛ Gatam kɛ Kenaz kɛ Timna kɛ Amalek jɛ. Reuel hu ji mɔ ni mli ni Nahat kɛ Zera kɛ Shama kɛ Miza jɛ. Edom shikpɔŋ lɛ nɔ shikwɛɛbii lɛ. Edom shikpɔŋ lɛ nɔ shikwɛɛbii lɛ, Seir shwiei ni. Seir bii ji Lotan kɛ Shobal kɛ Zibeon kɛ Ana kɛ Dishon kɛ Ezer kɛ Dishan. Lotan fɔ Hori kɛ Homam. Lotan yɛ nyɛmi yoo ko ni gbɛi ji Timna. Shobal fɔ Alvan kɛ Manahat kɛ Ebal kɛ Shefi kɛ Onam. Zibeon fɔ bihii enyɔ, Ala kɛ Ana. Ana nɛɛ fɔ Dishon, mɔ ni fɔ Hamran kɛ Eshban kɛ Itran kɛ Karan lɛ. Ezer fɔ Bilhan kɛ Zaavan kɛ Yaakan, ni Dishan fɔ Uz kɛ Aran. Edom maŋtsɛmɛi lɛ. Naa bɔ ni ato naa ni aye maŋtsɛ yɛ Edom shikpɔŋ lɛ nɔ dani ato maŋtsɛ yɛ Israel. Bela, Beor bi lɛ ni emaŋ ji Dinhaba lɛ, ji mɔ ni tsutsu ni ye maŋtsɛ. Yobab, Zera bi lɛ ni jɛ Bozra lɛ, baye maŋtsɛ yɛ Bela gbele sɛɛ. Husham, ni jɛ Temanbii ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, baye maŋtsɛ yɛ Yobab gbele sɛɛ. Hadad, Bedad bi lɛ ni jɛ Abit lɛ, baye maŋtsɛ yɛ Husham gbele sɛɛ. Ekɛ Midianbii lɛ wu ta, ni eye amɛnɔ kunim yɛ Moab ŋa lɛ nɔ. Samla ni jɛ Masreka baye maŋtsɛ yɛ Hadad gbele sɛɛ. Shaul ni jɛ Rehobot ni kã faa lɛ naa lɛ baye maŋtsɛ yɛ Samla gbele sɛɛ. Baal-Hanan, Akbor bi lɛ, baye maŋtsɛ yɛ Shaul gbele sɛɛ. Hadad ni emaŋ ji Pau lɛ baye maŋtsɛ yɛ Baal-Hadad gbele sɛɛ. Hadad nɛɛ ŋa ji Mehetabel ni ji Me-Zahab biyoo Matred lɛ biyoo lɛ. Edombii akutsei lɛ ji Timna kɛ Alva kɛ Yetet kɛ Oholibama kɛ Ela kɛ Pinon kɛ Kenaz kɛ Teman kɛ Mibzar kɛ Magdiel kɛ Iram. Yitso 2. Yuda shwiei lɛ. Yakob fɔ bihii 12, Amɛji Ruben kɛ Simeon kɛ Levi kɛ Yuda kɛ Isakar kɛ Zebulon kɛ Dan kɛ Yosef kɛ Benyamin kɛ Naftali kɛ Gad kɛ Asher. Yuda fɔ bihii enumɔ. Ekɛ eŋa Bat-Shua, Kanaan yoo lɛ, fɔ bihii etɛ, ni ji Er kɛ Onan kɛ Shela. Yuda kromɔbi Er lɛ fee ehe gbɔmɔ fɔŋ, bɔ sɔŋŋ ni no hewɔ lɛ Yehowa gbe lɛ. Yuda kɛ ebinuŋa Tamar lɛ fɔ bihii enyɔ hu, Perez kɛ Zera. Perez fɔ bihii enyɔ, Hezron kɛ Hamul. Zera fɔ bihii enumɔ, Zimri kɛ Etan kɛ Heman kɛ Kalkol kɛ Darda. Karmi, ni jɛ Perez mli lɛ, bi ko ni egbɛi ji Akar lɛ kɛ Israelbii wo amane mli, beni efee nɔ ni esaaa yɛ nihaanii ni ajɔɔ nɔ aha Yehowa lɛ gbɛfaŋ lɛ. Etan, Zera bi lɛ, fɔ binuu. Binuu nɛɛ gbɛi ji Azaria. Maŋtsɛ David weku kpaa. Hezron fɔ bihii etɛ, Yerahmeel kɛ Ram kɛ Kaleb. Naa bɔ ni weku kpaa lɛ ka shi ha kɛjɛ Ram nɔ kɛyashi Yeshai nɔ. Ram fɔ Aminadab, ni Aminadab fɔ Nahashon, ni ebatsɔ gbɔmɔ kpanaa yɛ Yudabii ateŋ lɛ. Nahashon fɔ Salma, ni Salma fɔ Boaz, ni Boaz fɔ Obed, ni Obed fɔ Yeshai. Yeshai fɔ bihii kpawo. Ekromɔbi lɛ ji Eliab. Kromɔbi lɛ sɛɛhoo lɛ ji Abinadab. Ebi ni ji etɛ lɛ ji Shimea. Ebi ni ji ejwɛ lɛ ji Netanel, ni ebi ni ji enumɔ lɛ ji Radai. Ozem ji ebi ni ji ekpaa lɛ, ni ebi ni ji kpawo lɛ ji David. Yeshai fɔ biyei hu, ni ji Zeruia kɛ Abigail. Yeshai biyoo Zeruia nɛɛ fɔ bihii etɛ, Abishai kɛ Yoab kɛ Asahel. Ebiyoo Abigail kɛ Yeter, Ishmaelnyo lɛ hi shi, ni ekɛ lɛ fɔ Amasa. Hezron shwiei. Hezron binuu Kaleb kɛ Yeriot yoo Azuba hi shi ni ekɛ lɛ fɔ bihii etɛ, Yesher kɛ Shobab kɛ Ardon. Azuba gbo, ni Kaleb ŋɔ Efrat, ni ekɛ lɛ fɔ binuu kome ni ji Hur. Hur fɔ Uri, ni Uri fɔ Bezalel. Be mli ni Hezron eye afii 60 lɛ, etee ni eyaŋɔ Makir biyoo ni ji Gilead nyɛmiyoo lɛ, ni ekɛ lɛ fɔ Segub. Segub fɔ Yair, mɔ ni ye Gilead shikpɔŋ lɛ nɔ maji 23 anɔ lumɔ lɛ. Shi fee sɛɛ lɛ, Geshurbii lɛ kɛ Arambii bashɔ̃ Kenat kɛ ehe maji lɛ akrowai aaashɛ 60 yɛ Yair kɛ Gileadbii lɛ adɛŋ. Nɛkɛ be mli lɛ, Gilead tsɛ Makir shwiei ji mɛi ni yɔɔ maji kɛ akrowai nɛɛ amli. Beni Hezron gbo lɛ, ebinuu Kaleb ŋɔ Efrat, etsɛ Hezron ŋa okulafo lɛ, ni ekɛ lɛ fɔ Ashur, mɔ ni to Kirtaim maŋ lɛ. Yerahmeel shwiei. Yerahmeel, Hezron kromɔbi lɛ, fɔ bihii enumɔ: Ram ni ji ekromɔbi lɛ, kɛ Buna, kɛ Oren, kɛ Ozem, kɛ Ahia. Yerahmeel yɛ ŋa kroko hu ni gbɛi ji Atra. Ekɛ lɛ fɔ Onam. Ram, Yerahmeel kromɔbi lɛ, fɔ bihii etɛ: Maaz kɛ Yamin kɛ Eker. Onam fɔ bihii enyɔ: Shamai kɛ Yada. Ni Shamai hu fɔ bihii enyɔ: Nadab kɛ Abishur. Abishur nɛɛ ŋa gbɛi ji Abihail, ni ekɛ lɛ fɔ bihii enyɔ: Ahban kɛ Molid. Nadab, Abishur nyɛminuu lɛ, fɔ bihii enyɔ: Seled kɛ Apaim. Seled fɔɔɔ ni egbo. Shi Apaim fɔ Ishi, ni Ishi fɔ Sheshan, ni Sheshan fɔ Ahlai. Yada, Onam bi Shamai nyɛminuu lɛ, fɔ bihii enyɔ: Yeter kɛ Yonatan. Yeter fɔɔɔ ni egbo. Shi Yonatan fɔ bihii enyɔ: Pelet kɛ Zaza. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ lɛ, Yerahmeel shwiei sɔŋŋ ni. Sheshan fɔɔɔ binuu, biyei sɔŋŋ efɔ. Sheshan yɛ tsulɔ Egyptnyo ko ni gbɛi ji Yarha. Ekɛ ebiyei lɛ ateŋ mɔ kome ha etsulɔ Yarha nɛɛ gbala, ni ekɛ lɛ fɔ binuu ni atsɛɔ lɛ Atai. Naa bɔ ni weku kpaa lɛ ka shi ha kɛjɛ Atai nɔ kɛyashi Elishama nɔ. Atai fɔ Natan, ni Natan fɔ Zabad, ni Zabad fɔ Eflal, ni Eflal fɔ Obed, ni Obed fɔ Jehu, ni Jehu hu fɔ Azaria. Azaria fɔ Helez, ni Helez fɔ Eleazar, ni Eleazar fɔ Sismai, ni Sismai hu fɔ Shalum, ni Shalum fɔ Yekamia, ni Yekamia fɔ Elishama. Kaleb shwiei krokomɛi. Kaleb, Yerahmeel nyɛmi nuu lɛ, kɛ eŋamɛi lɛ eko hu kromɔ binuu ji Mesha. Mesha fɔ Zif, ni Zif fɔ Maresha, ni Maresha fɔ Hebron. Hebron fɔ bihii ejwɛ, Kora, kɛ Tapua, kɛ Rekem, kɛ Shema. Shema fɔ Raham, mɔ ni fɔ Yorkeam lɛ, ni Rekem fɔ Shamai. Shamai fɔ Maon, ni Maon fɔ Bet-Zur. Kaleb yɛ hemɔ ko ni gbɛi ji Efa. Ekɛ lɛ fɔ bihii krokomɛi etɛ, Haran kɛ Moza kɛ Gazez. Haran hu fɔ binuu ni ewo lɛ Gazez. Kaleb bi lɛ eko hu ni egbɛi ji Yahdai lɛ fɔ bihii ekpaa, Regem kɛ Yotam kɛ Geshan kɛ Pelet kɛ Efa kɛ Shaaf. Kaleb yɛ hemɔ kroko hu ni gbɛi ji Maaka, ni ekɛ lɛ fɔ bihii enyɔ, Sheba kɛ Tirhana. Maaka nɛɛ kɛ Kaleb saa fɔ bihii enyɔ krokomɛi, Shaaf, mɔ ni to Madmana maŋ lɛ shishi lɛ, kɛ Sheva, mɔ ni to Makbena maŋ lɛ kɛ Gibea maŋ lɛ hu shishi lɛ. Biyoo ni Kaleb fɔ lɛ gbɛi ji Aksa. Kaleb shwiei krokomɛi agbɛi baanɛ. Hur ji Kaleb kromɔ binuu. Ekɛ eŋa Efrat lɛ fɔ lɛ. Hur nɛɛ binuu Shobal ji mɔ ni to Kiriat-Yearim maŋ lɛ. Amɛbinuu ni ji enyɔ ji Salma, mɔ ni to Betlehem maŋ lɛ. Amɛbinuu ni ji etɛ ji Haref, mɔ ni to Bet-Gader maŋ lɛ. Shobal, mɔ ni to Kiriat-Yearim maŋ lɛ shwiei ji Haroebii lɛ, kɛ Manahot maŋ lɛ mli bii ayikulɛ fã ko, kɛ Itribii ni yɔɔ Kiriat-Yearim maŋ lɛ mli lɛ, kɛ Putbii lɛ, kɛ Shumatbii lɛ, kɛ Mizrabii lɛ. Mɛnɛɛmɛi amli Zora maŋ lɛ mli bii lɛ kɛ Eshtaol maŋ lɛ hu mli bii lɛ jɛ. Salma, mɔ ni to Betlehem lɛ, shwiei ji Netofatbii lɛ, Atarot-Bet-Yoabbii lɛ, kɛ Zoribii ni ji Manahat maŋ lɛ mli bii lɛ fã kome lɛ. Be nɛɛ mli lɛ, woloŋmalɔi awekui komɛi hi shi yɛ Yabesh maŋ lɛ mli. Amɛji Tiratbii lɛ, kɛ Shimeatbii lɛ, kɛ Zukatbii lɛ. Amɛ fɛɛ lɛ, Kenbii ji amɛ, ni amɛjɛ Hamat, mɔ ni to Rekab we lɛ shishi lɛ mli. Yitso 3. Maŋtsɛ David musuŋbii lɛ. Maŋtsɛ David bihii ni efɔ yɛ Hebron lɛ agbɛi baanɛ yɛ afii anaa. Ekromɔbi lɛ ji Amnon ni enyɛ ji Ahinoam ni jɛ Yezreel lɛ. Ebi ni ji enyɔ lɛ ji Daniel, mɔ ni nyɛ ji Abigail ni jɛ Karmel lɛ. Ebi ni ji etɛ lɛ ji Absalom. Absalom nyɛ ji Maaka, Geshur maŋtsɛ Talmai biyoo lɛ. Ebi ni ji ejwɛ lɛ ji Adonai, ni enyɛ gbɛi ji Hagit lɛ. Ebi ni ji enumɔ lɛ ji Shefatia, ni enyɛ gbɛi ji Abital lɛ. Ni ebi ni ji ekpaa lɛ ji Itream, ni nyɛ gbɛi ji Egla lɛ. David fɔ bihii ekpaa nɛɛ fɛɛ yɛ Hebron, he ni eye maŋtsɛ yɛ afii 7 kɛ fã lɛ. Ebaye maŋtsɛ afii 33 yɛ Yerusalem hu, ni efɔ bii babaoo yɛ Yerusalem. Ekɛ Bat-Shua ni ji Amiel biyoo lɛ fɔ bihii ejwɛ, Shimea kɛ Shobab kɛ Natan kɛ Solomon. Maŋtsɛ David fɔ bihii krokomɛi nɛɛhu. Amɛji Ibhar kɛ Elishua kɛ Elpelet kɛ Noga kɛ Nefeg kɛ Yafia kɛ Elishama kɛ Eliada kɛ Elifelet. David kɛ ehe mɛi lɛ fɔ bihii krokomɛi hu yɛ ebihii nɛɛ asɛɛ. David fɔ biyoo ko hu ni atsɛ lɛ Tamar. Maŋtsɛ Solomon shwiei lɛ. Naa bɔ ni Maŋtsɛ Solomon shwiee lɛ weku kpaa lɛ kã shi kɛjɛ lɛ enɔ. Solomon fɔ Rehoboam, ni Rehoboam fɔ Abia, ni Abia fɔ Asa, ni Asa hu fɔ Yehoshafat. Yehoshafat fɔ Yoram, ni Yoram fɔ Ahazia, ni Ahazia fɔ Yoash. Yoash fɔ Amazia, ni Amazia fɔ Uzia, ni Uzia fɔ Yotam. Yotam fɔ Ahaz, ni Ahaz fɔ Hezekia, ni Hezekia fɔ Manase. Manase fɔ Amon, ni Amon fɔ Yosia. Yosia fɔ bihii ejwɛ, Yohanan, Yehoiakim, Zedekia kɛ Yoahaz. Ni Yehoiakim fɔ bihii enyɔ, Yehoiakin kɛ Zedekia. Maŋtsɛ Yehoiakim shwiei lɛ. Maŋtsɛ Yehoiakin, mɔ ni Babilonbii lɛ ŋɔ lɛ nom lɛ, shwiei lɛ agbɛi ba nɛɛ. Maŋtsɛ Yehoiakin fɔ bihii kpawo. Shealtiel, kɛ Malkiram, kɛ Pedaia, kɛ Shenazzar, kɛ Yekamia, kɛ Hoshama, kɛ Nedabia. Pedaia fɔ bihii enyɔ, Zerubabel kɛ Shimei. Ni Zerubabel fɔ bihii enyɔ, Meshulam kɛ Hanania, kɛ yoo kome ni atsɛɔ lɛ Shelomit. Zerubabel fɔ bihii krokomɛi enumɔ hu, Hashuba kɛ Ohel kɛ Berakia kɛ Hasadia kɛ Yushab-Hesed. Hanania fɔ bihii enyɔ, Pelatia kɛ Yesaia. Yesaia fɔ Refaia, ni Refaia fɔ Arnan, ni Arnan fɔ Obadia, ni Obadia hu fɔ Shekania. Shekania fɔ binuu kome ni ji Shemia, ni Shemia fɔ bihii enumɔ, Hatush kɛ Igal kɛ Baria kɛ Nearia kɛ Shafat. Nearia fɔ bihii etɛ, Elioenai kɛ Hizkia kɛ Azrikam. Elioenai fɔ bihii kpawo, Hodavia kɛ Eliashib kɛ Pelaia kɛ Akub kɛ Yohanan kɛ Delaia kɛ Anani. Yitso 4. Yuda shwiei lɛ. Yuda shwiei lɛ ateŋ mɛi komɛi nɛ: Perez kɛ Hezron kɛ Karmi kɛ Hur kɛ Shobal. Shobal fɔ Reaia, ni Reaia fɔ Yahat, ni Yahat fɔ Ahumai kɛ Lahad, mɛi ashwiei ni ji Zorabii lɛ. Kaleb kɛ eŋa Efrat kromɔbinuu ji Hur, mɔ ni shwiei yato Betlehem maŋ lɛ. Hur fɔ bihii etɛ, Etam kɛ Penuel kɛ Ezer. Etam fɔ bihii etɛ, Yezreel kɛ Ishma kɛ Idbash, kɛ amɛnyɛmi yoo kome ni atsɛɔ lɛ Hazelelponi. Penuel ji mɔ ni to Gedor maŋ lɛ, ni Ezer hu ji mɔ ni to Husha maŋ lɛ. Ashar, mɔ ni to Tekoa maŋ lɛ yɛ ŋamɛi enyɔ, Hela kɛ Naara. Naara kɛ Ashar fɔ bihii ejwɛ, Ahuzam kɛ Hefer kɛ Temeni kɛ Haahashtari. Ni Hela hu kɛ Ashar fɔ bihii etɛ, Zeret kɛ Izohar kɛ Etnan. Koz fɔ Anub kɛ Zobeba kɛ mɔ mli ni Harum bi Aharhel wekui lɛ jɛ lɛ. Nuu ko ni gbɛi ji Yabez lɛ na gbɛi fe enyɛmimɛi lɛ. Tsɛbelɛ enyɛ wo lɛ gbɛi akɛ Yabez, ejaakɛ enyɛ lɛ kɛɛ, hejaramɔ mli mifɔ lɛ yɛ. Shi Yabez sɔle etsɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ni ekɛɛ, Ofainɛ Nyɔŋmɔ, ni ojɔɔ mi, ni olɛɛ mihusui lɛ amli oha mi, ni obu mihe, ni obaa miyi koni nɔ fɔŋ ko akafee mi. Nyɔŋmɔ ha Yabez nɔ ni ebi lɛ. Wekui krokomɛi. Kelub, Shuha nyɛmi lɛ, fɔ Mehir. Mehir fɔ Eshton, ni Eshton fɔ bihii etɛ, Bet-Rafa kɛ Pasea kɛ Tehina. Tehina ji mɔ ni to Nahash maŋ lɛ. Gbɔmɛi nɛɛ ashwiei lɛ hi Reka maŋ lɛ mli. Kenaz fɔ bihii enyɔ, Otniel kɛ Seraia. Otniel hu fɔ bihii enyɔ, Harat kɛ Meonotai, ni Meonotai fɔ Ofra. Seraia fɔ Yoab, mɔ ni to Ger-Harashim ni ji ŋaalɔi amaŋ lɛ. Awo jɛi gbɛi nɛɛ ejaakɛ ŋaalɔi sɔŋŋ ji mɛi ni hi jɛi. Kaleb, Yefune bi lɛ, fɔ bihii etɛ, Iru, kɛ Ela, kɛ Naam. Ela fɔ Kenaz. Yehalelel fɔ bihii ejwɛ, Zif kɛ Zifa kɛ Tiria kɛ Asarel. Ezra fɔ bihii ejwɛ, Yeter kɛ Mered kɛ Efer kɛ Yalon. Mered yaŋɔ Bitia, Ijipt maŋtsɛ biyoo lɛ, ni ekɛ lɛ fɔ biyoo kome, Miriam, kɛ bihii enyɔ, Shamai kɛ Ishba. Ishba nɛɛ ji mɔ ni to Eshtemoa maŋ lɛ. Mered yaŋɔ Yudanyo hu, ni ekɛ lɛ fɔ bihii etɛ. Yered, mɔ ni to Gedor maŋ lɛ, kɛ Heber, mɔ ni to Soko maŋ lɛ, kɛ Yekutiel, mɔ ni to Zanoa maŋ lɛ. Hodia ŋɔ Naham nyɛmi yoo lɛ. Shwiei ni amɛwo lɛ hu ashwiei ji Gambii awekui ni hi Keila maŋ lɛ mli lɛ, kɛ Maakatbii awekui lɛ ni hi Estemoa maŋ lɛ mli lɛ. Shimon fɔ bihii ejwɛ, Amnon kɛ Rina kɛ Ben-Hanan kɛ Tilon. Ishi fɔ bihii enyɔ, Zohet kɛ Ben-Zohet. Shela shwiei lɛ. Shela, Yudabii lɛ ateŋ mɔ kome lɛ shwiei ji Er, mɔ ni to Leka maŋ lɛ, kɛ Laada, mɔ ni to Maresha maŋ lɛ, kɛ klala fɛɛfɛo lolɔi awekui ni hi Bet-Ashbea maŋ lɛ mli lɛ, kɛ Yokim kɛ Kozeba maŋ lɛ mli bii lɛ, kɛ Yoash kɛ Saraf, mɛi ni yaye onukpa yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ, ni fee sɛɛ lɛ amɛku amɛsɛɛ amɛbahi Betlehem lɛ. Blema sane nɛɛ etsɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Gbɔmɛi nɛɛ tsu nii akɛ maŋtsɛ gbɛshɔlɔi, ni maji amli ni amɛhi ji Netaim kɛ Gedera. Simeon shwiei lɛ. Simeon fɔ bihii enumɔ, Nemuel kɛ Yamin kɛ Yarib kɛ Zera kɛ Shaul. Shaul fɔ Shalum, ni Shalum fɔ Mibsam, ni Mibsam fɔ Mishma. Mishma fɔ Hamuel, ni Hamuel fɔ Zakur, ni Zakur fɔ Shimei. Shimei fɔ bihii 16, kɛ biyei hu ekpaa. Shi moŋ Shimei nyɛmimɛi lɛ fɔɔɔ pii, ni no hewɔ lɛ, amɛweku lɛ shwereee tamɔ Yudabii lɛ. Kɛyashi beyinɔ ni Maŋtsɛ David baye maŋtsɛ lɛ, maji amli ni Simeon shwiei lɛ hi ji Beersheba kɛ Molada kɛ Hazar-Shual kɛ Bilha kɛ Ezem kɛ Tolad, kɛ Betuel kɛ Horma kɛ Ziklag kɛ Bet-Markabot kɛ Hazar-Susim kɛ Bet-Biri kɛ Shaaraim. Amɛ nɔŋŋ amɛmaji enumɔ krokomɛi hu ji Etam kɛ Ain kɛ Rimon kɛ Token kɛ Ashan. Soro amɛkrowai fɛɛ ni yɔɔ amɛmaji nɛɛ ahe kɛyashi Baalat maŋ lɛ wuoyigbɛ anai lɛ. Simeon shwiei lɛ ŋmala heihei ni amɛhi lɛ kɛ amɛwekui lɛ hu ahe saji amɛfɔ shi. Amɛwekui lɛ amli onukpai lɛ ji Meshobab kɛ Hamlek kɛ Yosha, Amazia bi lɛ, kɛ Yoel kɛ Yehu ni ji Asiel bi Seraia bi Yoshibia bi lɛ, kɛ Elioenai kɛ Yaakoba kɛ Yeshohaya kɛ Azaia kɛ Adiel kɛ Jesimiel kɛ Benaia kɛ Ziza ni ji Shemaia bi Shimei bi Yedaia bi Alon bi Shifi bi lɛ. Akɛni gbɔmɛi atã ni atsi nɛɛ ji amɛwekui lɛ amli onukpai, ni amɛwekui lɛ hu ayi mli fa hewɔ lɛ, amɛyi mli kɛtee aahu kɛyanina Gedor maŋ lɛ, ni amɛyatao jwɛifɔ amɛha amɛkooloi lɛ yɛ jɔɔ lɛ bokagbɛ. Ni amɛyana niyelihe kɛ enɔ jwɛi frɔŋfrɔŋ ni hi hu. Asaŋ, shikpɔŋ lɛ lɛɛ jogbaŋŋ, ni enɔ jɔ, ni toiŋjɔlɛ yɛ nɔ. Sako lɛ Hambii ashwiei ji mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Shi Yuda maŋtsɛ Hezekia yinɔ lɛ, lumɛi atã ni atsi nɛɛ fã kɛtee Gedor, ni amɛyakpata jɛibii abui lɛ ahiɛ, ni amɛgbe Meunbii ni amɛyanina yɛ jɛi lɛ, ni amɛshwie amɛ yɛ jɛi kɛbashi ŋmɛnɛ. Kɛkɛ ni amɛŋɔ shikpɔŋ lɛ ni amɛhi nɔ, ejaakɛ niyelihe yɛ jɛi ha amɛkooloi lɛ. Fee sɛɛ lɛ, Simeonbii lɛ nɔŋŋ ateŋ mɛi 500 fã kɛtee Edom bokagbɛ. Asafoiatsɛmɛi ni nyiɛ gbɔmɛi nɛɛ ahiɛ ji Ishi bihii Pelatia kɛ Nearia kɛ Refaia kɛ Uziel. Amɛyatua Amalekbii ashwiei ni eshwɛ lɛ ateŋ mɛi ni na foijee hegbɛ lɛ, ni amɛgbe amɛ, ni amɛŋɔ amɛshikpɔŋ lɛ, ni amɛhi jɛi kɛbashi ŋmɛnɛ. Yitso 5. Ruben shwiei lɛ. Naa Ruben, Yakob kromɔbi lɛ shwiei lɛ. Ruben ji Yakob kromɔbi, shi ejɛ wɔɔ ni Ruben kɛ etsɛ hemɔ wɔ hewɔ lɛ, Yakob kɛ ekromɔbi gbɛnaa lɛ ha Yosef bihii lɛ. Kɛlɛ, abuuu Yosef akɛ lɛ ji kromɔbi yɛ weku lɛ wojiaŋ, yɛ kromɔbi gbɛnaa ni akɛha lɛ lɛ hewɔ. Yɛ nyɛmimɛi lɛ ateŋ lɛ, Yuda akutso lɛ ji mɔ ni he bawa fe mɔ fɛɛ mɔ, ni emli ejɛ aye maŋtsɛ. Shi kromɔbi gbɛnaa lɛ tsɔ Yosef shwiei lɛ anɔ. Ruben, Yakob kromɔbi lɛ, fɔ bihii ejwɛ, Hanok kɛ Palu kɛ Hezron kɛ Karmi. Naa Yoel shwiei lɛ nɛ. Yoel fɔ Shemaia, ni Shemaia fɔ Gog, ni Gog hu fɔ Shimei. Shimei fɔ Mika, ni Mika fɔ Reaia, ni Reaia fɔ Baal, ni Baal fɔ Beera, mɔ ni Asiria maŋtsɛ Tiglat-Pilesa baŋɔ lɛ nom kɛtee be mli ni lɛ ji Rubenbii lɛ alumɔ lɛ. Beera nyɛmimɛi agbɛi ni yɔɔ Rubenbii awekui ahe saji awojiaŋ ji Yeiel kɛ Zakaria kɛ Bela, ni ji Yoel bi Shema bi Azar bi lɛ. Amɛkutso lɛ hi shi kɛjɛ Aroer maŋ lɛ kɛ shikpɔŋ ni ka shi kɛjɛ jɛi kɛtee kooyigbɛ aahu kɛyashɛ Nebo kɛ Baal-Meon he. Amɛ nɔŋŋ amɛhi gboklɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛtee aahu kɛyanina shiaŋa lɛ ni ka shi kɛtee Eufrate faa lɛ naa lɛ. Ejaakɛ amɛkooloi lɛ shwere yɛ Gilead shikpɔŋ lɛ nɔ. Maŋtsɛ Saul yinɔ lɛ, Rubenbii lɛ fa ta, ni amɛyatua Hagribii ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni amɛgbe amɛ, ni amɛŋɔ amɛshikpɔŋ ni yɔɔ Gilead gboklɛ niiaŋ lɛ fɛɛ. Gad shwiei. Gadbii lɛ hi Rubenbii lɛ akooyigbɛ shikpɔŋ ni ji Bashan lɛ nɔ kɛtee gboklɛ aahu kɛyashi Salka maŋ lɛ he. Amɛweku ni na gbɛi fe krokomɛi lɛ fɛɛ yɛ Bashan lɛ ji Yoel weku lɛ. Weku ni nyiɛ no sɛɛ ji Shafam, ni wekui krokomɛi lɛ amɛtsɛmɛi ji Yanai kɛ Shafat. Amɛnyɛmimɛi Gadbii krokomɛi lɛ, yɛ amɛtsɛmɛi lɛ awei lɛ ayibɔ naa ji kpawo: Mikael kɛ Meshulam kɛ Sheba kɛ Yorai kɛ Yakan kɛ Zia kɛ Eber. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ lɛ Abihail, ni ji Buz bi Yahdo bi Yeshishai bi Mikael bi Gilead bi Yaroa bi Huri lɛ bi lɛ, shwiei ji amɛ. Ni Ahi, ni ji Guri bi Abdiel bi lɛ, ji wekui srɔtoi nɛɛ fɛɛ anɔ onukpa. Gbɔmɛi nɛɛ hi Gilead kɛ Bashan kɛ amɛhe maji lɛ amli, kɛ Sharon jwɛifɔ shikpɔŋ lɛ anɔ fɛɛ kɛyashwie amɛhusui lɛ anaa tɔɔ. Aŋmala wekui nɛɛ ahe blema saji nɛɛ be mli ni Yotam yɔɔ Yuda maŋtsɛ, ni Yeroboam hu yɔɔ Israel maŋtsɛ lɛ. Bokagbɛ akutsei lɛ atabilɔi. Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ bokagbɛ Manasebii lɛ fɛɛ yɛ hii tabilɔi 44,760, ni heɔ sa jogbaŋŋ kɛ tsɛŋ kɛ klante kɛ gãi kɛ tawuu. Amɛfa ta ni amɛkɛ Hagribii ni yɔɔ Yetur kɛ Nafish kɛ Nodab lɛ yawu. Hagribii lɛ na mɛi yafata amɛhe yɛ ta mli, kɛlɛ, aye amɛ kɛ mɛi ni yafata amɛhe lɛ fɛɛ nɔ kunim, ejaakɛ Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ bokagbɛ Manasebii lɛ sɔle amɛtsɛ Naa Nyɔŋmɔ, koni eye ebua amɛ yɛ ta lɛ mli. Naa Nyɔŋmɔ bo amɛsɔlemɔ lɛ toi, ejaakɛ amɛkɛ amɛhiɛ fɔ enɔ. Kɛkɛ ni amɛlo Hagribii lɛ akooloi kɛtee, yomai 150,000, kɛ tooi hu 250,000, kɛ teji hu 100,000. Hagribii lɛ babaoo nyɔnyɔi, ejaakɛ eji Nyɔŋmɔ suɔmɔ naa akɛ awu nakai ta lɛ. Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ bokagbɛ Manasebii lɛ hi shikpɔŋ lɛ nɔ aahu kɛyashi be ni aŋɔ amɛ nom lɛ. Bokagbɛ Manasebii lɛ. Bokagbɛ Manasebii lɛ hi shikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛhi babaoo diɛŋtsɛ kɛjɛ Bashan aahu kɛtee kɛyashwie Baal-Hermon kɛ Senir gɔŋkpɔ lɛ kɛ Hermon gɔŋ lɛ he. Amɛtsɛmɛi awei lɛ amli onukpai lɛ ji Efer kɛ Ishi kɛ Eliel kɛ Azriel kɛ Yeremia kɛ Hodavia kɛ Yahdiel. Amɛji hii kakalɔi, ni amɛyɛ gbɛi yɛ amɛtsɛmɛi awebii lɛ ateŋ. Aŋɔ bokagbɛ akutsei lɛ nom. Shi bokagbɛ akutsei lɛ tɔ̃ amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ. Amɛkwa lɛ ni amɛbɔi shikpɔŋ lɛ nɔ bii ni Nyɔŋmɔ ekpata amɛhiɛ yɛ amɛhewɔ lɛ ajemawɔji lɛ jamɔ moŋ. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ tsɛ Asiria maŋtsɛ Pul, ni atsɛɔ lɛ Tiglat-Pileser hu lɛ. Ewo amɛhe, ni efã ta kɛbatua amɛ, ni ebaŋɔ Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ bokagbɛ Manasebii lɛ nom, ni elo amɛ kɛtee yashwie Hala kɛ Habor kɛ Hara shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ Gozan faa lɛ hu naa, ni amɛka jɛi kɛbashi ŋmɛnɛ. Yitso 6. Osɔfonukpai lɛ aweku kpaa. Levi fɔ bihii etɛ, Gershon kɛ Kohat kɛ Merari. Kohat fɔ bihii ejwɛ, Amram kɛ Izhar kɛ Hebron kɛ Uziel. Amram fɔ bihii enyɔ, Aaron kɛ Mose kɛ biyoo kome ni ji Miriam. Aaron fɔ bihii ejwɛ, Nadab kɛ Abihu kɛ Eleazar kɛ Itamar. Naa bɔ ni Eleazar shwiei lɛ ayinɔi lɛ jwere shi ha kɛjɛ lɛ diɛŋtsɛ enɔ. Eleazar fɔ Pinehas, ni Pinehas fɔ Abishua. Abishua fɔ Buki, Buki fɔ Uzi, Uzi fɔ Zerahia, ni Zerahia fɔ Meraiot. Meraiot fɔ Amaria, ni Amaria fɔ Ahitub. Ahitub fɔ Zadok, ni Zadok fɔ Ahimaaz. Ahimaaz fɔ Azaria, ni Azaria fɔ Yohanan, ni Yohanan fɔ Azaria, mɔ ni ye osɔfo yɛ sɔlemɔtsu ni Maŋtsɛ Solomon ma yɛ Yerusalem lɛ mli lɛ. Azaria nɛɛ fɔ Amaria, ni Amaria fɔ Ahitub, Ahitub fɔ Zadok, ni Zadok fɔ Shalum. Shalum fɔ Hilkia, ni Hilkia fɔ Azaria, ni Azaria fɔ Seraia, ni Seraia fɔ Yehozadak. Beni Yehowa tsɔ Maŋtsɛ Nebukadnezar nine nɔ ni eha aŋɔ Yuda kɛ Yerusalembii lɛ nom lɛ, Yehozadak fata mɛi ni aŋɔ amɛ nom lɛ ahe kɛtee. Levi shwiei krokomɛi. Levi fɔ bihii etɛ, Gershon kɛ Kohat kɛ Merari. Gershon bii ji Libni kɛ Shimei. Kohat bii ji Amram kɛ Izhar kɛ Hebron kɛ Uziel. Ni Merari bii ji Mahli kɛ Mushi. Ni bɔ ni Levibii lɛ awekui yɛ tsɛmɛi ayinɔi lɛ anaa jwere shi ha nɛ. Gershon nɔ mli lɛ, eshwiei ayinɔi lɛ atsɛmɛi lɛ ji Libni kɛ Yahat kɛ Zima, kɛkɛ lɛ Yoa kɛ Ido kɛ Zera kɛ Yeatrai. Kohat nɔ mli lɛ, eshwiei lɛ ayinɔi lɛ atsɛmɛi lɛ ji Aminadab kɛ Kora kɛ Asir, kɛkɛ lɛ Elkana kɛ Abiasaf kɛ Asir kɛ Tahat kɛ Uriel, kɛkɛ lɛ Uzia kɛ Shaul. Elkana fɔ bihii enyɔ, Amasai kɛ Ahimot. Yɛ Ahimot nɔ mli lɛ, eshwiei lɛ ayinɔi lɛ atsɛmɛi ji Elkana kɛ Zofai kɛ Nahat kɛ Eliab kɛ Yeroham kɛ Elkana. Samuel fɔ bihii enyɔ, Yoel ji kromɔbi, kɛ esɛɛho Abia. Merari nɔ mli lɛ, eshwiei lɛ ayinɔi lɛ atsɛmɛi lɛ ji Mahli kɛ Libni kɛ Shimei kɛ Uza kɛ Shimea kɛ Hagia kɛ Asaia. Sɔlemɔwe lɛ mli lala nɔkwɛlɔi lɛ. Mɛi yɛ ni Maŋtsɛ David to koni amɛkwɛ lala ni alaa yɛ Yehowa we lɛ mli lɛ nɔ, kɛjɛ beyinɔ ni akɛ kpaŋmɔ adeka lɛ bama Yehowa we lɛ mli lɛ. Amɛto naa ni amɛsɔmɔ kɛ lala yɛ Yehowa kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ mli kɛyashi beyinɔ ni Maŋtsɛ Solomon ma Yehowa we lɛ yɛ Yerusalem lɛ. Amɛtsu amɛnii bɔ ni ato sɔɔmɔ lɛ he gbɛjianɔ aha lɛ pɛpɛɛpɛ. Naa hii ni tsu lala he nitsumɔ nɛɛ eko lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ eshwiei. Kohatbii anɔ mli lɛ, Heman, ni ji Samuel bi Yoel bi lɛ, ji klɛŋklɛŋ lalatsɛ lɛ. Nɛkɛ ji bɔ ni weku kpaa ka shi ha kɛyashi Yakob nɔ. Heman tsɛ ji Yoel, ni Yoel tsɛ ji Samuel, Samuel tsɛ ji Elkana, ni Elkana tsɛ ji Yeroham. Yeroham tsɛ ji Eliel, ni Eliel tsɛ ji Toa. Toa tsɛ ji Zuf, Zuf tsɛ ji Elkana, Elkana tsɛ ji Mahat, ni Mahat tsɛ ji Amasai. Amasai tsɛ ji Elkana, ni Elkana tsɛ ji Yoel. Yoel tsɛ ji Azaria, ni Azaria tsɛ ji Zefania. Zefania tsɛ ji Tahat, Tahat tsɛ ji Asir, Asir tsɛ ji Abiasaf, ni Abiasaf tsɛ ji Kora. Kora tsɛ ji Izehar, Izehar tsɛ ji Kohat, Kohat tsɛ ji Levi, ni Levi tsɛ ji Yakob. Asaf ji lalatsɛ ni ji enyɔ ni edamɔɔ ninejurɔ gbɛ lɛ. Nɛkɛ ji bɔ ni eweku kpaa ka shi ha kɛyashi Levi nɔ. Asaf tsɛ ji Berekia, ni Berekia tsɛ ji Shimea. Shimea tsɛ ji Mikael, Mikael tsɛ ji Baaseia, ni Baaseia tsɛ ji Malkia. Malkia tsɛ ji Etni, Etni tsɛ ji Zera, ni Zera tsɛ ji Adaia. Adaia tsɛ ji Etan, Etan tsɛ ji Zima, ni Zima tsɛ ji Shimei. Shimei tsɛ ji Yahat, Yahat tsɛ ji Gershon, ni Gershon tsɛ ji Levi. Etan ni jɛ Merari weku lɛ mli, ni lɛ ji mɔ ni damɔɔ Heman abɛku gbɛ lɛ, nɛkɛ ji bɔ ni eweku kpaa ka shi kɛyashi Levi nɔ. Etan tsɛ ji Kishi, Kishi tsɛ ji Abdi, ni Abdi tsɛ ji Maluk. Maluk tsɛ ji Hashabia. Hashabia tsɛ ji Amazia, ni Amazia tsɛ ji Hilkia. Hilkia tsɛ ji Amzi. Amzi tsɛ ji Bani, ni Bani tsɛ ji Shemer. Shemer tsɛ ji Mali. Mali tsɛ ji Mushi. Mushi tsɛ ji Merari, ni Merari tsɛ ji Levi. Amɛnyɛmimɛi Levibii krokomɛi lɛ, amɛ amɛdɛŋ akɛ kpeebu krɔŋkrɔŋ lɛ mli nitsumɔi krokomɛi lɛ fɛɛ wo. Aaron shwiei lɛ. Aaron kɛ eshwiei lɛ ji mɛi ni akɛ tsofa-kɛ-ŋma kɛ afɔleshaa lɛ yaa afɔleshaa latɛ lɛ nɔ amɛyashaa. Amɛnitsumɔ ji jamɔ ni ajaa yɛ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ mli lɛ he sɔɔmɔ. Asaŋ, amɛkpataa amɛhaa maŋ lɛ, koni Nyɔŋmɔ kɛ tɔmɔ ni Israelbii etɔ lɛ afa amɛ. Amɛtsuɔ nitsumɔ nɛɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ tsulɔ Mose ewo he kita lɛ pɛpɛɛpɛ. Bɔ ni Aaron shwiei lɛ weku kpaa lɛ ka shi ha nɛ. Aaron fɔ Eleazar, Eleazar fɔ Pinehas, ni Pinehas fɔ Abishua. Abishua fɔ Buki, Buki fɔ Uzi, ni Uzi fɔ Zerahia. Zerahia fɔ Meraiot, Meraiot fɔ Amaria, ni Amaria fɔ Ahitub. Ahitub fɔ Zadok, ni Zadok fɔ Ahimaaz. Maji amli ni Levibii lɛ hi. Maji amli ni Levibii lɛ hi yɛ shikpɔŋ ni akɛha Aaron shwiei ni jɛ Kohat mli lɛ nɛ, ejaakɛ amɛji mɛi anɔ ni klɛŋklɛŋ oshiki ni afɔ̃ lɛ gbee. Akɛ Hebron ni yɔɔ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ha amɛ kɛ maŋ lɛ he jwɛifɔ shikpɔji lɛ hu. Shi maŋ lɛ he ŋmɔji kɛ akrowai lɛ akɛha Yefune bi Kaleb. Maji krokomɛi ni akɛha Aaron shwiei lɛ ji Hebron, ni ji abobaa maŋ lɛ, kɛ Libna, kɛ ehe jwɛifɔ shikpɔŋ lɛ hu, kɛ Yatir, kɛ Estemoa, kɛ maji nɛɛ ahe jwɛifɔ shikpɔji lɛ. Maji lɛ ekomɛi hu ji Hilen kɛ Debir, kɛ Ashan, kɛ Bet-Shemesh, eko fɛɛ eko lɛ kɛ ehe jwɛifɔ shikpɔŋ. Benyaminbii lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maji ni akɛha Aaron shwiei lɛ ji Geba kɛ Alemet kɛ Anatot, eko fɛɛ eko lɛ kɛ ehe jwɛifɔ shikpɔŋ. Maji ni akɛha Kohat shwiei lɛ awekui lɛ fɛɛ, koni amɛhi amɛmli lɛ ayibɔ fee 13. Yɛ oshiki ni afɔ̃ lɛ naa lɛ, aha Kohatbii awekui ni eshwɛ lɛ maji 19 yɛ Manasebii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ. Aŋɔ maji 13 kɛjɛ Isakarbii lɛ, kɛ Asherbii lɛ, kɛ Naftalibii lɛ, kɛ bokagbɛ Manasebii lɛ ni yɔɔ Bashan lɛ ashikpɔji lɛ anɔ lɛ adɛŋ, ni akɛha Gershon shwiei lɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Ni akɔlɔ maji 12 kɛjɛ Rubenbii lɛ, kɛ Gadbii lɛ, kɛ Zebulunbii lɛ ashikpɔji lɛ fɛɛ anɔ, ni akɛha Merari shwiei lɛ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Nɛkɛ gbɛ nɔ Israelbii lɛ tsɔ amɛha Levibii lɛ maji koni amɛhi mli. Afɔ̃ɔ oshiki ni adamɔ no nɔ ni akɛ Yuda kɛ Simeon kɛ Benyamin shikpɔji lɛ anɔ maji ni atsi amɛta nɛɛ hã Levibii lɛ. Ahã Kohatbii lɛ awekui lɛ ekomɛi maji kɛ amɛhe tswiaifɔ shikpɔji yɛ Efraimbii ashikpɔŋ lɛ nɔ. Maji lɛ ji Shekem, ni ji abobaa maŋ lɛ, ni yɔɔ Efraim gɔji lɛ anɔ lɛ, kɛ Gezer, kɛ Yokmeam, kɛ Bet-Horon kɛ amɛhe shikpɔji lɛ, kɛ Aiyalon kɛ Gat-Rimon kɛ amɛhe shikpɔji lɛ. Ni akɛ anaigbɛ Manasebii hu amaji ni ji Aner kɛ Bileam kɛ amɛhe tswiaifɔ shikpɔji shi nɔ hã Kohatbii lɛ. Naa maji kɛ amɛhe tswiaifɔ shikpɔji ni akɛhã Gershonbii awekui lɛ. Yɛ bokãgbɛ Manasebii ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, akɛ Golan yɛ Bashan kɛ Ashtarot hã amɛ. Yɛ Isakarbii ashikpɔŋ nɔ lɛ, akɛ Kedesh kɛ Daberat kɛ Ramot kɛ Anem hã amɛ. Yɛ Asherbii ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, akɛ Mashal kɛ Abdon kɛ Hukok kɛ Rehob hã amɛ. Yɛ Naftalibii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, akɛ Kedesh yɛ Galilea kɛ Hamon kɛ Kiriataim hã amɛ. Merari shwiei lɛ ateŋ wekui ni eshwɛ lɛ, maji kɛ amɛhe tswiaifɔ shikpɔji ni akɛhã amɛ yɛ Zebulunbii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ ji Rimono kɛ Tabor. Yɛ Rubenbii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Yordan faa lɛ bokãgbɛ, asaŋ Yeriko sɛɛ lɛ, ahã amɛ Bezer, ni kã gɔji lɛ anɔ lɛ, kɛ Yaza, kɛ Kedemot, kɛ Mefaat hu kɛ amɛhe tswiaifɔi shikpɔji lɛ. Ni yɛ Gadbii ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ahã amɛ Ramot, ni yɔɔ Gilead lɛ, kɛ Mahanaim, kɛ Heshbon, kɛ Yaser, kɛ amɛhe tswiaifɔ shikpɔji lɛ. Yitso 7. Isakar shwiei lɛ. Isakar fɔ bihii ejwɛ, Tola kɛ Pua kɛ Yashub kɛ Shimron. Tola fɔ bihii ekpaa, Uzi kɛ Refaia kɛ Yeriel kɛ Yahmai kɛ Ibsam kɛ Shemuel. Amɛ fɛɛ amɛtsɔmɔ Tola shwiei awekui lɛ onukpai, asaŋ kɛ tatsɛmɛi wuji hu. Maŋtsɛ David yinɔ lɛ, Tola shwiei nɛɛ ayibɔ ji 22,600. Uzi fɔ bi kome, ni ji Yizrahia. Yizrahia fɔ bihii ejwɛ, Mikael kɛ Obadia kɛ Yoel kɛ Ishia. Uzi kɛ ebihii ejwɛ lɛ fɛɛ tsɔmɔ wekui ayitsei. Amɛŋɔŋɔɔ ye babaoo ni amɛfɔfɔɔ bii pii. Bɔ ni yinɔ lɛ eko nɔ lɛ, amɛtsɛmɛi awei lɛ ha hii tabilɔi 36,000. No hewɔ lɛ, Isakar akutso lɛ mli tabilɔi lɛ ayikulɛ fee hii 87,000. Benyamin kɛ Dan shwiei. Benyamin fɔ bihii etɛ, Bela kɛ Beker kɛ Yediael. Bela fɔ bihii enumɔ, Ezbon kɛ Uzi kɛ Uziel kɛ Yerimot kɛ Iri. Amɛ fɛɛ amɛtsɔmɔ akutso lɛ mli wekui amli onukpai, asaŋ kɛ tabilɔi kakalɔi hu. Ni hii ni eshɛ ta yaa 22,034 yɛ amɛshwiei ateŋ. Beker fɔ bihii nɛɛhu, Zemira kɛ Yoash kɛ Eliezer kɛ Elioenai kɛ Omri kɛ Yeremot kɛ Abia kɛ Anatot kɛ Alemet. Beni akane amɛshwiei ayibɔ yɛ amɛwekui anaa lɛ, ana hii ni eshɛ ta yaa 22,200. Yediael fɔ binuu kome, ni ji Bilhan. Shi Bilhan fɔ bihii kpawo, Yeush kɛ Benyamin kɛ Ehud kɛ Kenaana kɛ Zetan kɛ Tarshish kɛ Ahishahar. Amɛ fɛɛ amɛtsɔmɔ akutso lɛ mli wekui lɛ amli onukpai, asaŋ kɛ tabilɔi kakalɔi hu. Hii ni eshɛ ta yaa 17,200 yɛ amɛshwiei lɛ ateŋ. Ir fɔ Shupim kɛ Hupim, ni Dan fɔ binuu kome ni ji Hushim. Naftali shwiei lɛ. Naftali fɔ bihii ejwɛ, Yaziel kɛ Guni kɛ Yezer kɛ Shallum, ekɛ Bilha bii ni. Manase shwiei. Manase kɛ ehemɔ Aram yoo lɛ fɔ bihii enyɔ, Asriel kɛ Makir, mɔ ni tsɔ Gilead tsɛ lɛ. Makir ŋɔ yei eha Hupim kɛ Shupim. Makir yɛ nyɛmiyoo ni atsɛɔ lɛ Maaka. Makir binuu ni ji enyɔ lɛ gbɛi ji Zelofehad. Zelofehad fɔ biyei sɔŋŋ. Makir ŋa ji Maaka, ekɛ lɛ fɔ bihii enyɔ, ni ewo amɛgbɛi akɛ Peresh kɛ Sheresh. Peresh fɔ bihii enyɔ, Ulam kɛ Rakem, ni Ulam fɔ binuu ni atsɛɔ lɛ Bedan. Mɛnɛɛmɛi ji Manase bi Makir bi Gilead shwiei lɛ. Gilead nyɛmiyoo Hamoleket fɔ bihii etɛ, Ishod kɛ Abiezer kɛ Mahela. Shemida fɔ bihii ejwɛ, Ahian kɛ Shekem kɛ Likhi kɛ Aniam. Efraim shwiei lɛ. Naa Efraim shwiei lɛ ayinɔ ayinɔi lɛ kɛjɛ lɛ diɛŋtsɛ enɔ. Efraim fɔ Shutela, ni Shutela fɔ Bered, Bered fɔ Tahat, ni Tahat fɔ Eleada, ni Eleada fɔ Tahat, Tahat fɔ Zabad, ni Zabad fɔ Shutela. Efraim fɔ bihii enyɔ krokomɛi fata Shutela he. Amɛji Ezer kɛ Elead ni agbe amɛ beni amɛtee amɛyamɔmɔ Gatbii ni ji shikpɔŋ lɛ nɔ fɔmɔbii lɛ atsinai ekãa naa lɛ. Efraim, amɛtsɛ lɛ, ye amɛhe ŋkɔmɔ gbii abɔ, ni enyɛmimɛi lɛ ba ni amɛbashɛje emii. Kɛkɛ ni Efraim kɛ eŋa lɛ wɔ, ni yoo lɛ na musu, ni efɔ binuu. Awo lɛ Beria yɛ amanehulu ni Efraim we lɛ ena lɛ hewɔ. Efraim fɔ biyoo ko ni egbɛi ji Sheera. Lɛ ji mɔ ni to maji ni atsɛɔ amɛ Bet-Horon ni yɔɔ gɔŋ nɔ, kɛ Bet-Horon ni yɔɔ jɔɔŋ, kɛ Uzen-Sheera fɛɛ. Efraim fɔ bi ko hu ni egbɛi ji Refa. Refa nɛɛ fɔ Reshef. Reshef fɔ Tela, ni Tela fɔ Tahan. Tahan fɔ Ladan, ni Ladan fɔ Amihud, ni Amihud fɔ Elishama. Elishama fɔ Nun, ni Nun fɔ Yoshua. Amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ ni aha amɛ koni amɛhi nɔ lɛ, no nɔ Betel maŋ wulu lɛ kɛ ehe maji lɛ kɛjɛ bokagbɛ aahu kɛyashi Naaran yɔɔ. Yɛ anaigbɛ lɛ, amɛshikpɔŋ lɛ tee aahu kɛyashɛ Gezer maŋ wulu lɛ kɛ ehe maji lɛ ahe. Shikpɔŋ nɛɛ nɔ nɔŋŋ Shekem maŋ wulu lɛ kɛ ehe maji lɛ, kɛ Ayan maŋ wulu lɛ kɛ ehe maji lɛ yɔɔ. Manase shwiei lɛ adɛŋ maji wuji ejwɛ nɛɛ kɛ amɛhe maji lɛ baje Bet-Shan kɛ Taanak kɛ Megido kɛ Dor. Nɛkɛ maji nɛɛ amli Yakob bi Yosef shwiei lɛ hi. Asher shwiei lɛ. Naa Asher shwiei lɛ. Asher fɔ bihii ejwɛ: Imna kɛ Ishva kɛ Ishvi kɛ Beria, kɛ amɛnyɛmiyoo kome ni ji Sera. Beria fɔ bihii enyɔ, Heber kɛ Malkiel, mɔ ni to Birzaith maŋ lɛ. Heber fɔ bihii etɛ, Yaflet kɛ Shomer kɛ Hotam, kɛ amɛnyɛmiyoo kome ni ji Shua. Yaflet hu fɔ bihii etɛ, Pasak kɛ Bimhal kɛ Ashvat. Yaflet nyɛminuu Shomer fɔ bihii etɛ, Rohga kɛ Yehuba kɛ Aram. Ni Shomer nyɛminuu Hotam fɔ bihii ejwɛ, Zofa kɛ Imna kɛ Shelesh kɛ Amal. Zofa shwiei ji Sua kɛ Harnefer kɛ Shual kɛ Beri kɛ Imra kɛ Bezer kɛ Hod kɛ Sharma kɛ Shilsha kɛ Itran kɛ Beera. Yeter shwiei ji Yefune kɛ Piapa kɛ Ara, ni Ula hu shwiei ji Ara kɛ Haniel kɛ Rizia. Mɛnɛɛmɛi ji Asher shwiei ni ji amɛtsɛmɛi ashiai lɛ amli onukpai lɛ, hii kakabai kɛ hiɛnaanɔ gbɔmɛi, asaŋ kɛ maŋ lumɛi lɛ ateŋ onukpai hu. Asher shwiei nɛɛ hiɛ hii 26,000 ni eshɛ ta yaa. Yitso 8. Benyamin shwiei lɛ. Benyamin fɔ bihii enumɔ. Ekromɔ bi lɛ ji Bela, ni mɔ ni ji enyɔ ji Ashbel, ebi ni ji etɛ lɛ ji Ahara, ebi ni ji ejwɛ lɛ ji Noha, ni ebi ni ji enumɔ lɛ ji Rafa. Bela shwiei ji Adar kɛ Gera kɛ Abihud kɛ Abishur kɛ Naaman kɛ Ahoa kɛ Gera kɛ Shefufan kɛ Huram. Naa Ehud shwiei lɛ. Amɛji Naaman kɛ Ahia kɛ Gera. Amɛtsɛmɛi awei lɛ amli wekui lɛ onukpai ji amɛ fɛɛ, ni kulɛ Geba amɛyɔɔ. Shi abashwie amɛ akranaa naa kɛjɛ jɛi, ni amɛtee amɛyabɔ mɔfro yɛ Manahat. Gera, ni ji Uza kɛ Ahihud tsɛ, ji mɔ ni nyiɛ Gera bii lɛ ahiɛ kɛyabɔ mɔfro lɛ. Beni Shaharaim eshwie eŋamɛi ni ji Hushim kɛ Baara lɛ sɛɛ lɛ, efɔ bii yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ. Eŋɔ Hodesh efee eŋa, ni ekɛ lɛ fɔ bihii kpawo: Yobab kɛ Zibia kɛ Mesha kɛ Malkam kɛ Yeuz kɛ Sakia kɛ Mirma. Shaharaim bii lɛ nɛ, ni amɛ fɛɛ amɛtsɔmɔ weku mli onukpai. Shaharaim kɛ Hushim hu fɔ bihii enyɔ, Abitub kɛ Elpaal. Elpaal bihii ji Eber kɛ Misham kɛ Shemed, mɔ ni to Ono kɛ Lod maji lɛ kɛ akrowai ni bɔle amɛhe lɛ. Benyaminbii ni hi Gat kɛ Aiyalon lɛ. Beria kɛ Shema lɛ, Aiyalonbii lɛ awekui lɛ weku onukpai ji amɛ. Amɛji mɛi ni shwie Gat maŋ lɛ mli bii lɛ. Beria shwiei lɛ ji Ahio kɛ Shashak kɛ Yeremot kɛ Zebadia kɛ Aran kɛ Eder kɛ Mikael kɛ Ishpa kɛ Yoha. Benyaminbii ni hi Yerusalem lɛ. Elpaal shwiei ji Zebadia kɛ Meshulam kɛ Hizki kɛ Heber kɛ Ishmerai kɛ Izlia kɛ Yohab. Shimei shwiei ji Yakim kɛ Zikri kɛ Zabdi kɛ Elienai kɛ Ziletai kɛ Eliel kɛ Adai kɛ Beriai kɛ Shimrat. Shashak shwiei ji Ishpan kɛ Eber kɛ Eliel kɛ Abdon kɛ Zikri kɛ Hanan kɛ Hanania kɛ Elam kɛ Antotia kɛ Ifdeia kɛ Penuel. Yeroham shwiei ji Shamsherai kɛ Sheharia kɛ Atalia kɛ Yaareshia kɛ Elia kɛ Zikri. Mɛnɛɛmɛi ji wekui amli onukpai kɛ amɛshwiei ni hi Yerusalem lɛ. Benyaminbii ni hi Gibeon kɛ Yerusalem lɛ. Yeiel ji mɔ ni yato Gibeon maŋ lɛ, ni ehi jɛi. Eŋa gbɛi ji Maaka, ni ekromɔbi ji Abdon. Ebihii krokomɛi lɛ ji Zur kɛ Kish kɛ Baal kɛ Ner kɛ Nadab kɛ Gedor kɛ Ahio kɛ Zekar kɛ Miklot ni ji Shimea tsɛ lɛ. Gbɔmɛi nɛɛ kɛ amɛ hu amɛshwiei hi Yerusalem yɛ amɛnyɛmimɛi Benyaminbii lɛ amasɛi. Maŋtsɛ Saul weku. Ner fɔ Kish, ni Kish fɔ Saul, ni Saul fɔ Yonatan kɛ Malkishua kɛ Abinadab kɛ Eshbaal. Yonatan fɔ Merib-Baal, ni Merib-Baal fɔ Mika. Mika fɔ bihii ejwɛ: Piton kɛ Melek kɛ Tarea kɛ Ahaz. Ahaz fɔ Yehoada, ni Yehoada fɔ bihii etɛ: Alemet kɛ Azmawet kɛ Zimri, ni Zimri fɔ Moza. Moza fɔ Binea, ni Binea fɔ Rafa, ni Rafa fɔ Eleasa, ni Eleasa fɔ Azel. Azel fɔ bihii ekpaa: Azrikam kɛ Bokeru kɛ Ishmael kɛ Shearia kɛ Obadia kɛ Hanan. Ni Azel nyɛmi nuu Eshek fɔ bihii etɛ: Ulam kɛ Yeush kɛ Elifelet. Ulam bihii lɛ tsɔmɔ hii kakalɔi kɛ gãitsɛ̃lɔi kpanakpanai. Amɛbihii kɛ bihii abii lɛ ayibɔ fee 150. Benyaminbii ji mɛnɛɛmɛi fɛɛ. Yitso 9. Mɛi ni ku sɛɛ kɛjɛ nomŋɔɔ mli kɛba lɛ. Akane Israelbii fɛɛ ayibɔ yɛ amɛwekui lɛ anaa. Aŋma mɛi akanemɔ nɛɛ he saji yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Aŋɔ Yudabii nom kɛtee Babilon akɛgbala amɛtoi yɛ amɛtɔmɔi ahewɔ. Nomii lɛ ateŋ mɛi tsutsu ni ku amɛsɛɛ kɛba amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ amɛbahi amɛmaji amli ekoŋŋ lɛ ateŋ mɛi komɛi ji Israelbii kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ kɛ sɔlemɔ we lɛ mli sɔɔlɔi lɛ. Nomii lɛ ateŋ Yudabii lɛ kɛ Benyaminbii lɛ kɛ Efraimbii lɛ kɛ Manasebii lɛ ekomɛi tee Yerusalem, ni amɛyahi jɛi. Yɛ Yudabii ni shi nɔ lɛ agbɛfaŋ lɛ, Utai, Imri bi Omri bi Amihud bi lɛ ji Yudabi Peres shwiei lɛ onukpa. Ni yɛ Yudabi Shela shwiei lɛ agbɛfaŋ lɛ, Asaia ji amɛnukpa. Ni yɛ Yudabi Sera shwiei lɛ agbɛfaŋ lɛ, Yeuel ji amɛnukpa. Yudabii nɛɛ awoi 690 hi Yerusalem. Benyaminbii ni shi nɔ kɛyashi Yerusalem lɛ ateŋ mɛi komɛi ji Salu, ni ji Hasenua bi Hodavia bi Meshulam bi lɛ, kɛ Ibneya, Yeroham bi lɛ, kɛ Ela, Mikri bi Uzi bi lɛ, kɛ Meshulam, Ibneya bi Reuel bi Shefatia bi lɛ. Benyaminbii nɛɛ awoi 96 hi Yerusalem. Amɛ mɛi ni atsi amɛta nɛɛ fɛɛ lɛ, weku onukpai ni. Osɔfoi ni hi Yerusalem lɛ. Osɔfoi lɛ ni hi Yerusalem lɛ ji Yedaia kɛ Yehoiarib kɛ Yakin kɛ Azaria, ni etsɛ ji Hilkia sɔlemɔwe lɛ mli sɔɔlɔ lɛ onukpa lɛ. Asaŋ ni eji Ahitub bi Meraiot bi Zadok bi Meshulam bi lɛ. Kɛ Adaia, ni etsɛ ji Yeroham, ni eji Pashur bi, kɛ Malkiya sɛshinyo lɛ, kɛ Maasai ni etsɛ ji Adiel, ni eji Yahazeria kɛ Meshulam kɛ Meshilemit kɛ Imer sɛshinyo lɛ. Osɔfoi nɛɛ fɛɛ lɛ weku onukpai ni, ni amɛ kɛ amɛwekumɛi ayikulɛ fee 170000, ni amɛhe esa jogbaŋŋ diɛŋtsɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ mli nitsumɔi lɛ amli. Levibii ni hi Yerusalem lɛ. Levibii ni hi Yerusalem lɛ ji Shemaia ni etsɛ ji Hashub, ni eji Azrikam kɛ Hashabia ni jɛ Merari mli lɛ sɛshinyo lɛ, kɛ Bakbakar, kɛ Heresh, kɛ Galal, kɛ Matania ni etsɛ ji Mika, ni esɛshibii komɛi ji Zikri kɛ Asaf lɛ, kɛ Obadia ni etsɛ ji Shemaia, ni esɛshibii ji Galal kɛ Yedutun lɛ, kɛ Berekia ni etsɛ ji Asa, ni eji Elkana ni hi Netofa maŋ lɛ mli lɛ shwiei lɛ. Sɔlemɔwe lɛ hebulɔi ni hi Yerusalem. Sɔlemɔwe lɛ hebulɔi ni hi Yerusalem ji Shalum kɛ Akub kɛ Talmon kɛ Ahiman kɛ amɛwekui lɛ amlibii. Shalum ji amɛweku onukpa. Kɛbashi nakai be lɛ, gbɔmɛi nɛɛ ji mɛi ni buɔ maŋtsɛ agbo lɛ naa yɛ bokagbɛ. Tsutsu ko lɛ, kulɛ amɛbuɔ agboi ni yɔɔ Levibii ashihilɛhei lɛ anaa. Shalum, ni ji Abiasaf bi Kore bi lɛ, kɛ enyɛmimɛi ni ji Kora shwiei lɛ, amɛ amɛbuɔ Yehowa shihilɛhe lɛ he. Ni Eleazar bi Finehas, mɔ ni Yehowa ena lɛ mɔbɔ lɛ, ji mɔ ni kwɛ amɛnɔ be ko mli. Zakaria, Meshelemia bi lɛ, hu ji agbonaabulɔ yɛ Yehowa shihilɛhe lɛ shinaa lɛ naa. Mɛi fɛɛ ni ato akɛ agbonaabulɔi lɛ ayikulɛ ji 212. Ahala amɛ yɛ amɛwekui anaa yɛ amɛkrowai amli. Maŋtsɛ David kɛ gbalɔ Samuel ji mɛi ni tu nitsumɔ nɛɛ wo gbɔmɛi nɛɛ atsɛmɛi beebe adɛŋ. No hewɔ lɛ, amɛ kɛ amɛshwiei ji mɛi ni buɔ Yehowa shihilɛhe lɛ, ni ji buu lɛ ni ashi akɛ Yehowa we lɛ, agboi lɛ anaa. Agbo lɛ shihilɛhe lɛ koŋ fɛɛ koŋ, ekooyigbɛ, kɛ ewuoyigbɛ, kɛ ebokagbɛ, kɛ enaigbɛ. Ni agbo fɛɛ agbo yɛ agbonaabulɔ nukpa. Daa gbii kpawo lɛ, agbonaabulɔi nɛɛ awekumɛi ni yɔɔ amɛkrowai lɛ amli lɛ baa, ni amɛbatsakeɔ mɛi ni buɔ lɛ. Agbonaabulɔi nukpai ejwɛ lɛ, amɛ lɛ Levibii ji amɛ, ni amɛ amɛkwɛɔ nitsumɔ lɛ fɛɛ nɔ. Amɛ amɛbuɔ Nyɔŋmɔ We lɛ mli nitoohei lɛ kɛ amɛmli nibii lɛ fɛɛ ahe akɔntaa. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ We lɛ masɛi amɛshihilɛhei yɔɔ, ejaakɛ amɛnitsumɔ ji akɛ amɛbu Nyɔŋmɔ We lɛ he, asaŋ ni amɛgbele enaa agboi lɛ daa leebi. Levibii krokomɛi lɛ. Levibii lɛ komɛi hu kwɛɔ tsɛnsii ni akɛjaa lɛ anɔ. Amɛnitsumɔ ji amɛkpa naa kɛ abahole, kɛ kɛji akɛmiiba akɛbato lɛ. Mɛi komɛi hu kwɛɔ okplɔi kɛ adekai kɛ tsɛnsii krɔŋkrɔŋi krokomɛi lɛ fɛɛ anɔ. Amɛkwɛɔ mamu kɛ wein kɛ mu kɛ tsofa-kɛ-ŋma kɛ krɔbɔɔ hu anɔ. Shi osɔfoi abii lɛ ji mɛi ni futuɔ nibii srɔtoi ni akɛfeɔ tsofa-kɛ-ŋma lɛ. Levinyo ko ni gbɛi ji Matitia, Koranyo Shalum lɛ kromɔbi lɛ, lɛ ji mɔ ni kwɛɔ akpiti tɛtrɛbii lɛ ashãa nɔ. Levibii lɛ anyɛmimɛi ni ji Kohatbii lɛ hu ji mɛi ni kwɛɔ aboloo ni akɛmaa Yehowa hiɛ daa hejɔɔmɔ gbi lɛ shãa nɔ. Levibii wekui lɛ ateŋ ekomɛi anitsumɔ ji lamɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ. Wekui nɛɛ amli wekunukpai lɛ hi sɔlemɔwe lɛ piai amli. Akɛ nitsumɔ ko kwraa ejɛɛɛ sɛɛ gbaaa amɛnaa, ejaakɛ shwane kɛ nyɔɔŋ fɛɛ lɛ, amɛhiɛ lamɔ mli. Mɛi atani atsi kɛtsɔ hiɛ lɛ ji Levibii lɛ ashikwɛɛbii lɛ kɛ amɛshwiei lɛ ayinɔi lɛ amli wekunukpai lɛ, ni amɛhi Yerusalem lɛ. Maŋtsɛ Saul seshi kɛ eshwiei. Yeiel ji mɔ ni yato Gibeon maŋ lɛ, ni jɛi ehi. Eŋa gbɛi ji Maaka. Ekromɔbi lɛ gbɛi ji Abdon, ni ebihii krokomɛi ji Zur, kɛ Kish, kɛ Baal, kɛ Ner, kɛ Nadab, kɛ Gedor, kɛ Ahio, kɛ Zakaria, kɛ Miklot. Miklot fɔ Shimeam. Gbɔmɛi nɛɛ kɛ amɛ hu amɛshwiei hi Yerusalem yɛ amɛnyɛmimɛi Benyaminbii lɛ amasɛi. Ner fɔ Kish, ni Kish fɔ Saul, ni Saul fɔ Yonatan kɛ Malkishua kɛ Abinadab kɛ Eshbaal. Yonatan fɔ Merib-Baal, ni Merib-Baal fɔ Mika. Mika fɔ bihii ejwɛ: Piton kɛ Melek kɛ Tarea kɛ Ahaz. Ahaz fɔ Yara, ni Yara fɔ bihii etɛ: Alemet kɛ Azmawet kɛ Zimri. Zimri fɔ Moza. Moza fɔ Binea, ni Binea fɔ Refaia, ni Refaia fɔ Eleazar, ni Eleazar fɔ Azel. Azel fɔ bihii ekpaa: Azrikam kɛ Bokeru kɛ Ishmael kɛ Shearia kɛ Obadia kɛ Hanan. Yitso 10. Maŋtsɛ Saul gbele. Filistibii lɛ kɛ Israelbii lɛ wu, ni Filistibii lɛ anine tsɔ Israelbii lɛ anɔ, ni amɛgbe Israelbii lɛ amɛshwie Gilboa Gɔŋ lɛ nɔ. Israelbii lɛ jo foi yɛ Filistibii lɛ ahiɛ, shi Filistibii lɛ tiu Israelbii lɛ kɛ Saul kɛ ebihii lɛ. Amɛnine shɛ Saul bihii Yonatan kɛ Abinadab kɛ Malkishua nɔ, ni amɛgbe amɛ. Akɛ ta lɛ nina Saul kpaakpa. Henyɛlɔi lɛ ateŋ gãitsɛ̃lɔ lɛ ateŋ mɔ ko yoo Saul, ni etsɛ̃ lɛ gãi, ni epila lɛ ablaŋ. Kɛkɛ ni Saul kɛɛ oblanyo ni hiɛɔ etawuu nii lɛ akɛ, Gbalamɔ oklante lɛ ni okɛdu mi, bɔ ni afee ni foolɔi nɛɛ akaba amɛbagbe mi, ni amɛye mihe fɛo. Shi oblanyo lɛ emiii nakai feemɔ, ejaakɛ gbeyei emɔ lɛ naakpa. Enɛ hewɔ lɛ, Saul gbala lɛ diɛŋtsɛ eklante lɛ, ni eho egbee nɔ. Be ni oblanyo lɛ na akɛ Saul egbo lɛ, lɛ hu eho egbee eklante lɛ nɔ, ni egbo. Belɛ Saul kɛ ebihii etɛ lɛ fɛɛ gboi shi kome, kɛkɛ ni emaŋtsɛyeli lɛ sɛɛ fo. Beni Israelbii ni yɔɔ Yezreel jɔɔ lɛ mli lɛ nu akɛ Israelbii lɛ ejo foi yɛ Filistibii lɛ ahiɛ, ni asaŋ Saul kɛ ebihii etɛ lɛ enyɔnyɔi lɛ, amɛjojoo foi amɛshishi amɛmaji lɛ amɛshwie shi. Filistibii lɛ baŋɔ maji lɛ ni amɛhi mli. Enɔ jetsɛremɔ beni Filistibii lɛ ba gbohii lɛ ahe nibii kplɔmɔ lɛ, amɛna Saul kɛ ebihii etɛ lɛ agbohii lɛ jwere Gilboa gɔŋ lɛ nɔ. Amɛfo Saul yi, ni amɛkplɔ edama lɛ yɛ ehe, ni atsu bɔfoi koni ayakpa Filistibii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ kpula, koni amɛyashiɛ ta lɛ mli omanye sane lɛ yɛ amɛwoji fɛɛ anaa, ni asaŋ amɛshiɛ amɛtsɔɔ maŋbii lɛ hu. Filistibii lɛ kɛ Saul tawuu nii lɛ tee yato amɛjemawɔŋ lɛ eko we, ni akɛ eyitso lɛ yatsotsoro amɛjemawɔŋ Dagon we lɛ mli. Shi beni Yabesh Gileadbii lɛ fɛɛ nu bɔ ni Filistibii lɛ efee Saul lɛ, amɛteŋ hii kakalɔi lɛ tee, ni amɛyawo Saul gbonyo lɛ kɛ ebihii lɛ hu agbohii lɛ kɛba Yabesh, ni amɛbafu amɛ yɛ tso ko shishi, ni amɛhi ŋmaa gbii kpawo. Anɔkwa ni Saul eyayeee lɛ hewɔ ni egbo lɛ. Saul eyayeee Yehowa anɔkwa, ejaakɛ eyayeee Yehowa kitai lɛ anɔ. Ejaakɛ etee eyafee nii yɛ sisatsɛlɔi ŋɔɔ ekɛbi nii, be mli ni Yehowa moŋ nii esa akɛ ebi lɛ. No hewɔ lɛ, Yehowa fo ewala sɛɛ, ni edaaŋ emaŋtsɛyeli lɛ eha Yishai bi David. Yitso 11. David tsɔ Israel kɛ Yuda fɛɛ maŋtsɛ. Israel muu fɛɛ tee maŋtsɛ David ŋɔɔ yɛ Hebron, ni amɛyakɛɛ lɛ akɛ, Naa, wɔkɛ bo jɛ la kome. Nyɛsɛɛ ko beni maŋtsɛ Saul yeɔ wɔnɔ lɛ, bo ji tatsɛ ni nyiɛ Israelbii ahiɛ kɛtee kɛba. Asaŋ, Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ wo bo shi akɛ, bo oootsɔ mimaŋ Israelbii lɛ hiɛnyiɛlɔ kɛ amɛlumɔ. Israel onukpai lɛ fɛɛ ba Maŋtsɛ David ŋɔɔ yɛ Hebron, ni ekɛ amɛ kpaŋ. Kɛkɛ ni amɛfɔ David mu, ni amɛwo lɛ Israel maŋtsɛ, bɔ ni Yehowa tsɔ Saul nɔ ewo shi eto lɛ. Kɛkɛ ni David kɛ Israel muu fɛɛ fã ta kɛtee kɛyanina Yerusalem. Nakai be mli lɛ atsɛɔ Yerusalem akɛ Yebus. Shikpɔŋ lɛ nɔ shikwɛɛbii lɛ ni yɔɔ jɛi lɛ atsɛɔ amɛ Yebusbii. Yebusbii lɛ tswa David mpua akɛ, Onyɛŋ bi oshɛ. Shi David na eshɔ Zion mɔɔ ni ji Yerusalem maŋ lɛ kɛ̃. Ni fee sɛɛ lɛ, maŋ lɛ gbɛi batsɔ David maŋ. David kɛɛ etabilɔi lɛ akɛ, Mɔ tsutsu ni aaayatsua Yebusbii lɛ nii lɛ, eeetsɔ asafoiatsɛ nukpa kɛ lumɔ fɛɛ. Kɛkɛ ni Yoab, ni atsɛɔ enyɛ akɛ Zeruia lɛ, tsutsu fã kɛtee eyatua Yebusbii lɛ, ni no hewɔ lɛ, etsɔ asafoiatsɛ nukpa. Ni akɛni Maŋtsɛ David etee eyahi Zion mɔɔ lɛ mli hewɔ lɛ, mɔɔ lɛ gbɛi batsɔ David maŋ. David saa etswa maŋ lɛ kɛjɛ he ni atsɛɔ akɛ Milo lɛ kpla kɛkpe, ni Yoab hu saa etswa he ni shwɛ lɛ. Agbɛnɛ, kɛjɛ nakai be lɛ nɔ kɛyaa lɛ, dakɛ kɛ David hewalɛ lɛ daa, ejaakɛ Yehowa Ofe lɛ kɛ lɛ yɛ. David tabilɔi kakalɔi lɛ. Hii kakabaii ni Maŋtsɛ David yɔɔ lɛ ateŋ onukpai, mɛi ni fi esɛɛ kpɛŋŋ yɛ maŋtsɛyeli lɛ mli, ni asaŋ Israel fɛɛ hu fata amɛhe, ni awo David maŋtsɛ tamɔ bɔ ni Yehowa ewo shi eto yɛ Israel he lɛ agbɛi kɛ amɛhe saji baa nɛɛ. Klɛŋklɛŋ mɔ lɛ ji Yashobeam, Hakmon nyo lɛ, mɔ hu ni ji hii kakalɔi etɛ fe fɛɛ lɛ ateŋ onukpa lɛ. Ewo ekplɔ nɔ lɛ, ekɛgbe mɛi 800 yɛ ta kome mli. Esɛɛmɔ yɛ hii kakalɔi etɛ lɛ ateŋ ji Eleazar, Ahohinyo Dodo bi lɛ. Lɛ ekɛ Maŋtsɛ David wu Pas-Damim ta lɛ beni Filistibii lɛ babua amɛhe naa yɛ jɛi koni amɛkɛ Israelbii lɛ awu lɛ. Beni akɛ ta lɛ shɛ shikpɔŋ kuku ko ni yɔɔ jɛi ni ako ko eyi nɔ obɔ lɛ nɔ lɛ, Israelbii lɛ bɔi foijee yɛ Filistibii lɛ ahiɛ. Shi Eleazar nɛɛ ho edamɔ shi akɛ nuu, ni ekpee ta lɛ naa yɛ shikpɔŋ kuku lɛ teŋ tuuntu, efã shikpɔŋ lɛ he, ni ekɛ esɛɛnyiɛlɔi lɛ gbe Filistibii lɛ. Yehowa ha eye kunim kpeteŋkple. Gbi ko lɛ, hii kakalɔi 30 lɛ ateŋ mɛi etɛ tee Maŋtsɛ David ŋɔɔ yɛ Adulam tɛkplo lɛ mli, yɛ tɛsaa lɛ nɔ. No mli lɛ, Filistibii lɛ ebagba ta yɛ Refaim jɔɔ lɛ mli, ni amɛfã ko eŋɔ Betlehem, ni amɛyɛ jɛi. David hu yɛ tɛkplo lɛ mli. David hiɛ tsɔ shia ni ekɛɛ akɛ, Namɔ po mana ni eya Betlehem eyayɛ nubu lɛ ni yɔɔ maŋ agbo lɛ masɛi lɛ mli nu ebaha mi manu? Kɛkɛ ni hii kakalɔi etɛ nɛɛ gbasa kɛtsɔ Filisti tabilɔi lɛ ateŋ yɛ ekãa naa kɛho. Ni amɛtee amɛyayɛ nubu lɛ ni yɔɔ Betlehem maŋ agbo lɛ masɛi lɛ mli nu, ni amɛkɛbaha David. Shi David emiii nu lɛ numɔ, shi moŋ efɔse eshwie shikpɔŋ akɛ nɔ ko ni ekɛmiishã afɔle eha Yehowa, ni ekɛɛ akɛ, Minyɔŋmɔ, enɛ akagbale mi fɔŋfɔŋ akɛ manu nɛkɛ nu nɛɛ. Kɛji minu lɛ, hii nɛɛ alaa minu lɛ, ejaakɛ amɛshã amɛhe afɔle, ni amɛtee amɛyayɛ nu lɛ kɛba. No hewɔ lɛ, David enuuu nu lɛ. Abishai, Yoab nyɛmi lɛ, ji hii kakabai 30 lɛ fɛɛ anukpa. Ekɛ hii 300 nɔ, ni ekɛ edɛŋ akplɔ gbe fɛɛ, ni ekɛna gbɛi yɛ hii kakabai 30 lɛ ateŋ. Egbɛi hehee fe mɔ fɛɛ mɔ yɛ hii kakabai 30 lɛ ateŋ, ni etsɔ amɛnukpa, shi moŋ ekɛ kakabai etɛ lɛ yeee egbɔ. Benaia, Yehoiada bi lɛ, ni jɛ Kabzeel lɛ, hu hii kakalɔi lɛ eko ni, ni efee ekãa naa nibii wuji srɔtoi babaoo. Eko ji akɛ, egbe Moabbii tabilɔi kpanakpanai enyɔ komɛi be ko. Be ko hu lɛ, ekpeleke shi kɛtee ni eyagbe jata yɛ bu ko mli yɛ snow be mli. Lɛ nɔŋŋ eku sɛɛ egbe Egyptnyo nyɛrɛnyɛrɛŋ ko ni ekuɔ lɛ fe mitai 2. Gbɔmɔ nɛɛ hiɛ akplɔ ni eti lɛ tamɔ mamaloo agbatso ti lɛ, ni eba koni ekɛ Benaia nɛɛ aba nɔ. Benaia hiɛ tso flo, ni ekɛyatutua Egyptnyo lɛ. Eshɔ akplɔ lɛ ni gbɔmɔ nɛɛ hiɛ lɛ yɛ edɛŋ, ni ekɛ Egyptnyo lɛ nɔŋŋ akplɔ lɛ gbe lɛ. Enɛɛmɛi ji nii ni Yehoiada bi Benaia fee, ni ekɛna gbɛi yɛ hii kakalɔi 30 lɛ ateŋ lɛ. Egbɛi he heee jogbaŋŋ yɛ hii kakalɔi 30 lɛ ateŋ, shi moŋ ekɛ kakabai etɛ lɛ yeee egbɔ. Hii kakabai 30 lɛ ateŋ fabii ni shwɛɔ lɛ ji Asahel, ni ji Yoab nyɛmi lɛ, kɛ Elhanan, Dodo bi lɛ ni jɛ Betlehem lɛ, kɛ Shamot, Harornyo lɛ, kɛ Helez, Peletnyo lɛ. Mɛi komɛi hu ji Ira, Tekoanyo Ikkesh bi lɛ, kɛ Abiezer, Anatotnyo lɛ, kɛ Sibekai, Hushatnyo lɛ, kɛ Eliel, Ahohinyo lɛ, kɛ Maharai, Netofatnyo lɛ, kɛ Heled, Netofatnyo Baanah bi lɛ, kɛ Itai, Ribai ni jɛ Benyaminbii amaŋ Gibea lɛ bi lɛ, kɛ Benaia, Piratonnyo lɛ. Hii kakabai lɛ fabii komɛi hu ji Hurai ni jɛ Gaash fai lɛ anaa lɛ, kɛ Abiel, Arbatnyo lɛ, kɛ Azmawet, Baharumnyo lɛ, kɛ Eliahba, Shaalbonnyo lɛ, kɛ Hashem, Gizonnyo lɛ, kɛ Yonatan, Hararnyo Shage bi lɛ, Ahiam, Hararnyo Sakar bi lɛ, kɛ Elifai, Ur bi lɛ, kɛ Hefer, Mekerathnyo lɛ, kɛ Ahia, Pelonnyo lɛ, kɛ Hezro, Karmelnyo lɛ, kɛ Naarai, Ezbai bi lɛ. Mɛi krokomɛi ji Yoel, Natan nyɛmi lɛ, kɛ Mibhar, Hagri bi lɛ, kɛ Zelek, Amonnyo lɛ, kɛ Naharai, Beerotnyo lɛ ni hiɛɔ Zeruia bi Yoab tawuu nii lɛ, kɛ Ira, Itrinyo lɛ, kɛ Gareb, Itrinyo lɛ, kɛ Uria, Hitnyo lɛ, kɛ Zabad, Ahlai bi lɛ, kɛ Adina, Shiza, Rubennyo lɛ bi lɛ ni eji Rubenbii asafoiatsɛ ni ehiɛ tabilɔi 30 lɛ. Hii kakabai lɛ ekrokomɛi hu ji Hanan, Maaka bi lɛ, kɛ Yoshafat, Mitannyo lɛ, kɛ Uzia, Ashteratnyo lɛ, kɛ Shamma, kɛ enyɛmi Yeiel ni ji Aroernyo Hotam bihii lɛ, kɛ Yediael kɛ enyɛmi Yoha, Tizinyo Shimri bihii lɛ, kɛ Eliel, Mahavinyo lɛ, kɛ Yeribai kɛ enyɛmi Yeshovia ni ji Elnaam bihii lɛ, kɛ Itma, Moabnyo lɛ, kɛ Eliel kɛ Obed kɛ Yaasiel, Mezobanyo lɛ. Yitso 12. Benyaminbii ni yafata David he tsutsu. Beni David yɔɔ Ziklag, he ni eyatee ehe yɛ Saul, Kish bi lɛ hewɔ lɛ, hii tabilɔi komɛi tee ni amɛyafata David he. Hii nɛɛ shi tabilɔi kakabai ni wa David yɛ ta mli lɛ anɔ. Gbɔmɛi nɛɛ yɛ Benyamin akutso lɛ mli he ni David hu jɛ lɛ. Amɛhe esa bɔ ni amɛkɛ amɛninejurɔ kɛ abɛku fɛɛ tsɔɔ gãi, ni amɛkɛtswaa akromia hu. Amɛnukpai ni kɛ amɛ ba ji Ahiezer kɛ enyɛmi Yoash, ni ji Shemaa ni jɛ Gibea lɛ bihii lɛ. Mɛi ni shi amɛnɔ ji Yeziel kɛ Pelet ni ji Azmavet bii, kɛ Beraka kɛ Yehu ni jɛ Anatot, kɛ Ishmaia ni jɛ Gibeon, nuu kakalɔ kpanaa ni eshi kakalɔi 30 lɛ anɔ akɛ amɛnukpai lɛ eko lɛ, kɛ Yeremia kɛ Yahaziel kɛ Yohanan kɛ Yozabad ni amɛjɛ Gedera lɛ. Fã bii hu ji Eluzai kɛ Yeremot kɛ Bealia kɛ Shemaria kɛ Shefatia ni jɛ Haruf lɛ, kɛ Elkana kɛ Ishia kɛ Azarel kɛ Yoezer kɛ Yashobeam, Kora bii lɛ, kɛ Yoela kɛ Zebadia, Yeroham ni jɛ Gedor lɛ bii lɛ. Gadbii ni yafata David he. Gadbii lɛ ateŋ hii tabilɔi kakalɔi komɛi tse amɛhe kɛtee amɛyafata mɛi ni nyiɛ David sɛɛ lɛ tabilɔi lɛ ahe, be mli ni David yɔɔ shia ŋa lɛ nɔ mɔɔ lɛ mli lɛ. Hii ni ahe esa kɛtsɛŋ kɛ akplɔ kɛ nɔmɔ, ni amɛhiɛ yɛ kramakrama tamɔ jata hiɛ, ni amɛhe yɔɔ ya tamɔ gɔji anɔ soŋai. Amɛnukpa ni kɛ amɛ ba ji Ezer, esɛɛmɔ ji Obadia, ni mɔ ni ji etɛ lɛ ji Eliab. Mɔ ni ji ejwɛ lɛ ji Mishmana, ni mɔ ni ji enumɔ lɛ ji Yeremia. Mɔ ni ji ekpaa lɛ ji Atai. Mɔ ni ji kpawo lɛ ji Eliel. Mɔ ni ji kpaanyɔ lɛ ji Yohanan. Mɔ ni ji nɛɛhu lɛ ji Elzabad. Mɔ ni ji 10 lɛ ji Yeremia. Ni mɔ ni ji 11 lɛ ji Makbanai. Tabilɔi lɛ amli asafoiatsɛmɛi ji Gadbii nɛɛ fɛɛ. Amɛteŋ mɔ ni ji bibioo lɛ, enyɔ ekɛ mɛi 100 kpeɔ, ni mɔ ni ji mɔ wulu lɛ, ekɛ mɛi 1000 kpeɔ. Afi lɛ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ, be mli ni Yordan faa lɛ eyi ni eje ŋa nɔ, gbɔmɛi nɛɛ fo faa lɛ, ni amɛyawo jɔi lɛ amli bii lɛ foi yɛ faa lɛ bokagbɛ kɛ anaigbɛ fɛɛ lɛ. Benyaminbii krokomɛi kɛ Yudabii yafata David he. Asaŋ, Benyaminbii kɛ Yudabii lɛ ateŋ mɛi krokomɛi hu ba David ŋɔɔ yɛ mɔɔ lɛ mli he ni eyɔɔ lɛ. Ni David je kpo kɛba, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Kɛji hejɔlɛ nyiɛmɔ nyɛnyiɛ kɛba koni nyɛbaye nyɛbua mi lɛ, no lɛ miyɛ he tsui akɛ mikɛ nyɛ aaafee ekome. Shi kɛji nyɛba koni nyɛbatsɔɔ mihenyɛlɔi lɛ misɛɛgbɛ lɛ, akɛni miyeko mɔ ko sane fɔŋ ko lɛ, wɔtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ aaaye misane lɛ eha mi. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ mumɔ lɛ ba mɛi ni ba lɛ ateŋ mɔ kome nɔ. Egbɛi ji Amasai, mɔ ni fee sɛɛ ni etsɔ hii kakabai 30 lɛ asafoiatsɛ nukpa lɛ. Ekɛɛ akɛ, Bo onii ji wɔ David, ni ogbɛfaŋ wɔyɔɔ, Yishai bi. Omanye, hɛɛ, omanye aaabla bo, ni obualɔi anɔ ji omanye, ejaakɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ yeɔ ebuaa bo. David here amɛ atuu, ni ewo amɛ asafoiatsɛmɛi yɛ tabilɔi lɛ anɔ. Manasebii ni yafata David he. Manasebii lɛ ateŋ hii tabilɔi komɛi tse amɛhe ni amɛyafata David he, beni David kɛ Filistibii lɛ yaa koni amɛkɛ Saul ayawu lɛ. Moŋ David naaa ewa Filistibii lɛ ta nɛɛ wuu, ejaakɛ Filistibii lɛ alumɛi lɛ tee ajina, ni amɛwo David gbɛ akɛ eku esɛɛ kɛya Ziklag, ejaakɛ amɛkɛɛ, Kɛji wɔleee feemɔ lɛ, ekɛ wɔyitsei baaya ekɛyakpata enuŋtsɔ Saul. Manasebii lɛ ni bafata David he beni eku esɛɛ kɛya Ziklag lɛ ji Adna, kɛ Yozabad, kɛ Yediael, kɛ Mikael, kɛ Yozabad, kɛ Elihu, kɛ Ziletai. Tabilɔi akpe kuikui asafoiatsɛmɛi ji amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ Manasebii ateŋ. Amɛye amɛbua David ni ekɛ ojoyelɔi akuu lɛ wu. Hii kakalɔi saŋŋ ji amɛ, ni fee sɛɛ lɛ, awo amɛ tatsɛmɛi. Gbi fɛɛ gbi lɛ mɛi baa amɛbafataa David he. Kɛkɛ ni David bana ta kpeteŋkple ni anyaaa akane. David tabilɔi lɛ. Beni David yɔɔ Hebron lɛ, tabilɔi fɛɛ ni bafata he, koni tamɔ bɔ ni Yehowa ewo shi eto lɛ, atsɔ amɛnɔ aŋɔ Saul maŋtsɛyeli lɛ aha David lɛ ayikulɛ nɛ yɛ akutsei anaa. Yudabii ateŋ lɛ, 680,000 kɛ amɛtsɛŋi kɛ akplɔi. Simeonbii ateŋ lɛ, hii kakalɔi 7,100. Levibii lɛ ateŋ lɛ, hii 4,600. Yehoiada, ni ji Aaron we lɛ lumɔ lɛ, kɛ hii 3,700 ba, ni Zadok, oblanyo kakalɔ ko, kɛ etsɛ we asafoiatsɛmɛi 22 ba. Benyaminbii, ni ji Saul nyɛmimɛi, ni bafata David he ji hii 3,000, ejaakɛ Benyaminbii lɛ tsii mɔ yɛ Saul sɛɛ. Efraimbii lɛ fee hii 22,800. Amɛba yɛ kuikui yɛ amɛtsɛmɛi awei anaa. Anaigbɛ Manasebii lɛ fee hii 10,000, ni aje gbɛ awo amɛ gbɛ akɛ amɛba ni amɛbawo David maŋtsɛ. Isakarbii akutso lɛ mli onukpai 200 kɛ amɛshishibii. Onukpai nɛɛ ji mɛi ni le nii ni sa akɛ Israel afee, kɛ beyinɔ hu ni sa akɛ afee. Zebulunbii afa lɛ fee hii 50,000 ni le tawuu jogbaŋŋ, asaŋ amɛle nibii srɔtoi kɛ tawuu hu. Naftalibii lɛ fee asafoiatsɛmɛi tabilɔi onukpai 1,000 kɛ amɛshishibii 37,000 ni hiɛ tsɛŋi kɛ akplɔi. Danbii lɛ fee hii 28,600 ni emia ha ta. Asherbii lɛ fee hii 40,000 ni ewula ha ta. Akutsei lɛ ni yɔɔ Yordan bokagbɛ lɛ, ni ji Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ kɛ bokagbɛ Manasebii lɛ, ni bafata David he lɛ fee hii 120,000 ni le tawuu nibii srɔtoi fɛɛ hiɛmɔ kɛ tawuu. Tabilɔi nɛɛ emia ha ta, ni amɛto kɛba Hebron kɛ yiŋtoo kome, koni amɛbawo David Israel fɛɛ maŋtsɛ. Amɛye gbii etɛ yɛ David ŋɔɔ, ni amɛyeyee nii ni amɛnunuu daa, ejaakɛ amɛnyɛmimɛi lɛ esra amɛsɛɛ. Israelbii lɛ ananemɛi ni amɛkɛ amɛ bɛŋkɛ bakɛ amɛ nii. Ni ajaahu ajɛ Isakar kɛ Zebulun kɛ Naftali niiaŋ tɔɔ aba, kɛ tejii kɛ yomai kɛ teji okpɔŋɔi kɛ tsinai ni akɛ niyenii srɔtoi etere amɛ, ma kɛ agbami kɛ wein kɛ mu. Amɛba kɛ tsinai kɛ tooi hu, ni agbe ni aye. Amɛfee enɛɛmɛi fɛɛ ejaakɛ miishɛɛ ba Israel shikpɔŋ lɛ nɔ. Yitso 13. Awo kpaŋmɔ adeka lɛ kɛshi Kiriat-Yearim. Kɛkɛ ni David kɛ tabilɔi akpei akui akui anɔ asafoiatsɛmɛi lɛ, kɛ tabilɔi oha kui anɔ asafoiatsɛmɛi lɛ, kɛ lumɛi lɛ fɛɛ tee ajina. No sɛɛ lɛ David kɛɛ Israel gwabɔɔ muu lɛ akɛ, kɛji esa nyɛhiɛ, ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ suɔmɔ naa ni lɛ, no lɛ nyɛhaa wɔtsua kɛyaa wɔnyɛmimɛi ni eshwɛ yɛ Israel shikpɔji lɛ anɔ he fɛɛ he lɛ aŋɔɔ, kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii ni kɛ amɛ yɔɔ yɛ amɛmaji kɛ amɛhe shikpɔji lɛ anɔ lɛ hu aŋɔɔ akɛ, amɛbua amɛhe naa kɛbashi wɔnɔ, koni wɔya wɔyawo wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kpaŋmɔ adeka lɛ ni Saul yi nɔ lɛ wɔshi lɛ sɛɛ lɛ. Gwabɔɔ muu lɛ fɛɛ kpɛlɛ nɔ akɛ afee nakai, ejaakɛ sane lɛ sa amɛhiɛ. No hewɔ lɛ, David bua Israel muu lɛ fɛɛ naa kɛbakpe, kɛjɛ Ijipt husu lɛ naa yɛ wuoyigbɛ, aahu kɛyashwie he ni atsɔɔ kɛyaa Lebo Hamat lɛ, yɛ kooyigbɛ, koni ayawo kpaŋmɔ adeka lɛ yɛ Kiriat-Yearim kɛya Yerusalem. Kɛkɛ ni David kɛ Israel muu lɛ fɛɛ yiŋ tee Baala maŋ lɛ mli ni ji Kiriat-Yearim, yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ, koni amɛyawo Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ ni akɛ Yehowa, mɔ ni elumɔyeli sɛi lɛ ma kerubii lɛ anɔ lɛ gbɛi ewo lɛ lɛ, yɛ jɛi kɛba. Amɛyawo Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ yɛ Abinadab we lɛ, ni amɛkɛma shwiili hee ko nɔ, ni Uza kɛ Ahio ji mɛi ni kudɔ shwiili nɛɛ. Ni David kɛ Israel muu fɛɛ nya kɛ amɛnyɛmɔ fɛɛ, kɛ lalai, kɛ saŋkui, kɛ bɛji, kɛ miji, kɛ ŋmɛji, kɛ tɛtrɛmantrɛ, amɛkɛwo Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Beni amɛshɛ Kidon ŋmaagbemɔhe lɛ, tsinai lɛ tɛ, ni eha kpaŋmɔ adeka lɛ kpa kɛyagbee shi. No hewɔ lɛ Uza kpɛ enine mli ni emɔ kpaŋmɔ adeka lɛ mli. Yehowa mli fu Uza akɛ ekpɛ enine mli emɔ kpaŋmɔ adeka lɛ mli, ni Yehowa tswa Uza nɔ, ni egbo yɛ enajiaŋ yɛ kpaŋmɔ adeka lɛ masɛi. Sane lɛ dɔ David akɛ Yehowa kɛ Uza ye kɛ jɔɔmɔ nakai. Atsɛɔ he ni sane nɛɛ ba yɛ lɛ akɛ Perez Uza kɛbashi ŋmɛnɛ. David she Nyɔŋmɔ gbeyei nakai gbi lɛ, ni ekɛɛ akɛ, te mafee tɛŋŋ mato Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ hu? Enɛ hewɔ lɛ, David haaa akɛ kpaŋmɔ adeka lɛ aya Yerusalem maŋ lɛ mli. Shi moŋ, eha awo adeka lɛ kɛtsɔ afã kɛtee Obed-Edom, Gitnyo lɛ we lɛ mli. Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ hi Obed-Edom bii lɛ aŋɔɔ yɛ eshia lɛ mli nyɔji etɛ, ni Yehowa jɔɔ Obed-Edom we lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ. Yitso 14. Nibii ni David fee yɛ Yerusalem. Maŋtsɛ Hiram, Tiro maŋtsɛ, wo kapintafoi kɛ gbogbotswalɔi gbɛ, ni amɛkɛ tseneduru tsei ba, koni amɛbamaa maŋtsɛ we amɛha David. Enɛ ha David na akɛ Yehowa eha ehe shi akɛ Israel fɛɛ maŋtsɛ lɛɛlɛŋ, ni asaŋ Yehowa ewo emaŋtsɛyeli lɛ nɔ gojoo yɛ Yehowa maŋ Israel. David ŋɔŋɔɔ yei hei efata eŋamɛi lɛ ahe yɛ Yerusalem, ni David fɔ bihii kɛ biyei efata ebii lɛ ahe. Bii ni David fɔ yɛ Yerusalem lɛ ji Shamua kɛ Shobab kɛ Natan kɛ Solomon kɛ Ibhar kɛ Elishua kɛ Elpelet. Mɛi komɛi hu ji Noga kɛ Nefeg kɛ Yafia kɛ Elishama kɛ Beeliada kɛ Elifelet. David ye Filistibii lɛ anɔ kunim. Beni Filistibii lɛ nu akɛ afɔ David mu awo lɛ Israel muu lɛ fɛɛ maŋtsɛ lɛ, amɛfã ta kɛba akɛ amɛmiiba amɛbatua David. Beni David nu lɛ, efã ni ekɛ Filistibii lɛ yakpe. Filistibii lɛ baye ofɔ yɛ Refaim jɔɔ lɛ mli. Kɛkɛ ni David tee ni eyabi Nyɔŋmɔ nii akɛ, Mifã ta kɛyanina Filistibii lɛ lo? Ooha maye amɛnɔ kunim lo? Yehowa here David nɔ akɛ, Fã ta lɛ kɛyanina amɛ, ni maha oye amɛnɔ kunim. No hewɔ lɛ, David fã ta kɛyanina Filistibii lɛ yɛ Baal-Perazim, ni eye amɛnɔ kunim yɛ jɛi. Ni David kɛɛ akɛ, Yehowa etsɔ minine nɔ egba kɛtsɔ mihenyɛlɔi lɛ ateŋ tamɔ nu ni eyi esra nɔ. No hewɔ lɛ etsɛ jɛi gbɛi akɛ Baal-Perazim. Filistibii lɛ shi amɛmagai lɛ yɛ jɛi, ni amɛjo foi, ni David fã ni ashã amagai lɛ. Shi Filistibii lɛ fã ta kɛba ekoŋŋ, ni amɛbagba ta yɛ Refaim jɔɔ lɛ mli. David bi Nyɔŋmɔ nii ekoŋŋ, ni Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Kaafã ta kɛyatua amɛ kɛjɛ biɛ. Shi moŋ, lɔgɔbɔ amɛ kɛyaje amɛsɛɛgbɛ, koni ojɛ balsam tsei lɛ aŋlɛnɔ obatua amɛ. Kɛ onu gbɛɛmɔ yɛ balsam tsei lɛ ayiteŋ tamɔ naneshi gbɛɛmɔ pɛ, koni ofã kɛyashwie amɛnɔ. Ejaakɛ no tsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ eyi ohiɛ kɛmiiya eyatswa Filistibii ata lɛ nii. David fee bɔ ni Nyɔŋmɔ fã lɛ lɛ, ni Israelbii lɛ gbe Filistibii lɛ kɛjɛ Gibeon aahu kɛyashwie Gezer. Ni David gbɛi hehee kɛtee shikpɔŋ lɛ nɔ hei fɛɛ, ni Yehowa ha David he ŋmiŋmi mɔ maji lɛ fɛɛ. Yitso 15. Asaa he aha kpaŋmɔ adeka lɛ womɔ. David mamɔ tsui yɛ David maŋ lɛ mli eha ehe. Asaŋ, esaa he ko hu ni eshi bui yɛ jɛi eha Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ. Kɛkɛ ni David kɛɛ akɛ, Levibii lɛ pɛ ji mɛi ni baatere Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ, ejaakɛ amɛji mɛi pɛ ni Yehowa ŋɔ akɛ amɛ amɛta Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ he, asaŋ akɛ amɛsɔmɔ lɛ kɛya naanɔ. David kpee Israelbii fɛɛ, ni amɛnaa bakpe shi yɛ Yerusalem koni ayawo Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ kɛba he ni asaa ato lɛ lɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, David kpee Aaron bii lɛ kɛ Levibii lɛ hu kɛba. Uriel nyiɛ enyɛmimɛi ni ji Kohatbii 120 ahiɛ kɛba. Azaria nyiɛ enyɛmimɛi Meraribii 220 ahiɛ kɛba. Yoel nyiɛ enyɛmimɛi Gershonbii 130 ahiɛ kɛba. Shemaia nyiɛ enyɛmimɛi Elizafanbii 200 ahiɛ kɛba. Eliel nyiɛ enyɛmimɛi Hebronbii 80 ahiɛ kɛba. Ni Aminadab nyiɛ enyɛmimɛi Uzielbii 112 ahiɛ kɛba. Kɛkɛ ni David tsɛ osɔfo Abiatar kɛ Levibii lɛ ahiɛnyiɛlɔi ekpaa lɛ, ni ji Uriel kɛ Asaia kɛ Yoel kɛ Shemaia kɛ Eliel kɛ Aminadab, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛ, nyɛji Levibii lɛ atsɛmɛi lɛ ashiai lɛ amli onukpai. No hewɔ lɛ, nyɛkɛ nyɛnyɛmimɛi Levibii lɛ fɛɛ, nyɛtsua nyɛhe nyɛfea nyɛhe krɔŋkrɔŋ, koni nyɛyawo nyɛ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kpaŋmɔ adeka lɛ kɛba he ni misaa mito lɛ lɛ. Akɛni tsutsu lɛ jeee nyɛ nyɛtere kpaŋmɔ adeka lɛ, ni jeee nakai ji ehe gbɛjianɔtoo lɛ, Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ miifu wɔ. Kɛkɛ ni osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ tsuu amɛhe amɛfee amɛhe krɔŋkrɔŋ, koni amɛyawo Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kpaŋmɔ adeka lɛ. Levibii lɛ kɛ tsei blublubii lɛ wo adeka lɛ amɛtswa amɛkɔŋ, bɔ ni Yehowa ewo kita yɛ he kɛtsɔ Mose nɔ lɛ. David fã Levibii lɛ onukpai lɛ akɛ amɛhala amɛnyɛmimɛi lɛ ateŋ jooshwɛlɔi lɛ ateŋ mɛi komɛi koni amɛla, kɛ mɛi komɛi hu koni amɛkɛ obɛntai kɛ saŋkui kɛ ŋmɛji ashwɛ joo kɛwo nifeemɔ lɛ he sɔlɛ. No hewɔ lɛ, Levibii lɛ famɔ Heman, Yeiel bi lɛ, kɛ ewekunyo Asaf, Berekia bi lɛ, kɛ Ethan, Kushaia bi lɛ hu yɛ Meraribii lɛ ateŋ, ni amɛfamɔ amɛnyɛmimɛi Levibii nɛɛ hu koni amɛwa amɛ. Gbɔmɛi nɛɛ ji Zakaria kɛ Yaaziel kɛ Shemiramot kɛ Yehiel kɛ Uri kɛ Eliab kɛ Benaia kɛ Maaseia kɛ Matitia kɛ Elifelehu kɛ Mikneia kɛ agbonaa bulɔi Obed-Edom kɛ Yeiel. afamɔ Heman kɛ Asaf kɛ Etan lalawolɔi lɛ akɛ amɛ amɛtswa akɔɔble ŋmɛji, ni Zakaria kɛ Aziel kɛ Shemiramot kɛ Yehiel kɛ Uni kɛ Eliab kɛ Maaseia kɛ Benaia atswa obɛntai kɛ amɛgbee ŋlɛŋlɛ, ni Matitia kɛ Elifelehu kɛ Mikneia kɛ Obed-Edom kɛ Yeiel kɛ Azazia atswa saŋkui kɛ amɛgbee wulu lɛ. Aŋɔ Kenania, ni lɛ ji Levibii lɛ onukpa yɛ lala gbɛfaŋ lɛ, akɛ ekwɛ jobilɔi lɛ kɛ lala lɛ nɔ, ejaakɛ ele no mli fe mɔ fɛɛ mɔ, ni afamɔ Berekia kɛ Elkana akɛ kpaŋmɔ adeka lɛ hebulɔi. Ahala Shebania kɛ Yoshafat kɛ Netanel kɛ Amasai kɛ Zekaria kɛ Benaia kɛ Eliezer, ni ji osɔfoi lɛ, koni amɛkpa tɛtrɛmantɛrɛ kɛnyiɛ Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ. Aha Obed-Edom kɛ Yehia hu fata kpaŋmɔ adeka lɛ hebulɔi lɛ ahe. Awo kpaŋmɔ adeka lɛ kɛtee Yerusalem. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ David kɛ Israel onukpai lɛ kɛ tabilɔi akpe kuikui anɔ asafoiatsɛmɛi lɛ yiŋ amɛtee koni amɛyawo Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ yɛ Obed-Edom we lɛ kɛba kɛ nyamɔ. Ni akɛni Nyɔŋmɔ ye ebua Levibii ni tere Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ hewɔ lɛ, agbe tsinai hii kpawo akɛshã afɔle. David wo klala kpakpa atade, ni no eko atade nɔŋŋ Levibii ni tere Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ, kɛ jobilɔi lɛ, kɛ Kenania ni ji jobilɔi lɛ atsɛ lɛ hu wowo. David wo klala tsitsi nɔhaa nii hu. Israel muu fɛɛ wo Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ kɛba Yerusalem be mli ni aabɔ oshe hoo, ni aakpa kɔŋbɛji kɛ tɛtrɛmantrɛ, ni aatswia ŋmɛji kɛ saŋkui hu waa diɛŋtsɛ lɛ. Beni Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ shɛ Yerusalem maŋ lɛ mli lɛ, Mikal, ni ji Saul biyoo lɛ, yabu samflɛ naa, ni beni ena David ni miijo ni eehuru lɛ, David he fee lɛ hiɛgbele. Yitso 16. Akɛ Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ bama buu lɛ ni David eshi eha adeka lɛ mli, ni ashã shãa afɔlei aha Nyɔŋmɔ. Beni David eshã shãa afɔlei lɛ kɛ shidaa afɔlei lɛ egbe naa lɛ, etsɛ Yehowa gbɛi ni ekɛjɔɔ maŋbii lɛ. Kɛkɛ ni eja Israelbii lɛ fɛɛ nii. Eha nuu fɛɛ nuu kɛ yoo fɛɛ yoo aboloo akwaabɔ kome, kɛ loo kukuli kome, kɛ wein yibii ni aka ni egbi. David famɔ Levibii lɛ ateŋ mɛi komɛi koni amɛla kɛsɔmɔ yɛ Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ kɛjie Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, yi koni amɛda lɛ shi ni amɛkɛkanfo lɛ. Asaf ji gbɔmɛi nɛɛ onukpa, ni esɛɛmɔ ji Zakaria. Yeiel kɛ Shemiramot kɛ Yehiel kɛ Matitia kɛ Eliab kɛ Benaia kɛ Obed-Edom kɛ Yeiel baatswa saŋkui kɛ obɛntai lɛ, ni Asaf baatswa ŋmlɛ kɛ egbee ŋlɛŋlɛ lɛ. Amɛteŋ osɔfoi enyɔ, ni ji Benaia kɛ Yahaziel lɛ baakpa tɛtrɛmantrɛ daa yɛ Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ. Belɛ gbi nɛɛ ji klɛŋklɛŋ gbi ni David kɛ hegbɛ lɛ ha Asaf kɛ enyɛmimɛi Levibii nɛɛ akɛ amɛla kɛkanfo Yehowa. Yijiemɔ lala. Nyɛdaa Yehowa shi, nyɛshiɛa egbojee, nyɛhaa maji lɛ alea nibii ni etsu lɛ. Nyɛlaa nyɛhaa lɛ, nyɛlaa kɛkanfoa lɛ, nyɛgbaa enaakpɛɛ nitsumɔi lɛ. Nyɛshwaa nyɛfɔa egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Mɛi ni taoɔ Yehowa sɛɛgbɛ lɛ atsui anyɔ amɛmli. Nyɛyabia Yehowa dɛŋ wamɔ. Nyɛyaa ehiɛ nyɛyajaa lɛ daa. Nyɛkaia naakpɛɛ nii ni etsu lɛ, naakpɛɛ nii ni efee kɛ mlai ni ewo lɛ. Nyɛ etsulɔ Yakob shwiei, nyɛ Israel shwiei, ni ji mɛi ni eŋɔ. Naa, lɛ ji Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, emlai lɛ yɛ ha jeŋ fɛɛ. Nyɛhiɛ ahia enaanɔ kpaŋmɔ lɛ, kɛ wiemɔi ni ekɛwo yinɔi akpe shi lɛ anɔ, ni ji kpaŋmɔ ni ekɛ Abraham kpaŋ lɛ, kɛ kita lɛ hu ni ekã Isak lɛ, ni ema nɔ aduatsɔ eha Yakob akɛ akpɔ, kɛ Israel hu akɛ naanɔ kpaŋmɔ, ni ekɛɛ akɛ, Bo maŋɔ Kanaan shikpɔŋ lɛ maha akɛ ogbɛfaŋnɔ kɛ ogboshinii. Be mli ni amɛyi faaa kwraa ni amɛbɛ nɔ ko mli, gbɔi ni miitsomlo kɛjɛ maŋ nɔ kɛmiiya maŋ nɔ, kɛjɛ maŋtsɛ kome nɔyeli mli kɛmiiya nɔyeli kroko mli lɛ, eŋmɛɛɛ mɔ ko mɔ ko gbɛ ni efee amɛ niseniianii. Ebɔ maŋtsɛmɛi kɔkɔ yɛ amɛhe, ni ekɛɛ akɛ, Nyɛkataa mɛi ni mifɔ amɛmu lɛ ahe, nyɛkafea migbalɔi lɛ nɔ ko. Nyɛlaa nyɛhaa Yehowa, nyɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ, nyɛshiɛa edɛŋ yiwalaheremɔ lɛ daa gbi, nyɛgbaa enunyam lɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ, kɛ naakpɛɛ nitsumɔi lɛ nyɛtsɔa mɛi fɛɛ kwa. Ejaakɛ Yehowa je agbo, ni esa yijiemɔ kpeteŋkple, ni esa gbeyeishemɔ fe nyɔŋmɔi srɔtoi fɛɛ. Ejaakɛ maji lɛ anyɔŋmɔi lɛ fɛɛ lɛ amagai ni, shi Yehowa lɛ, lɛ ebɔ ŋwɛi. Woo kɛ agbojee ebɔle ehe kɛkpe, ni hewalɛ kɛ miishɛɛ eyi eshihilɛhe lɛ mli. Nyɛkafoa Yehowa, nyɛ akutsei fɛɛ, nyɛkafoa enunyam kɛ ehewalɛ. Nyɛŋɔa anunyam ni sa egbɛi lɛ nyɛhaa Yehowa. Nyɛkɛ afɔle abaa, ni nyɛbaa ewe lɛ mli. Nyɛkotoa Yehowa kɛ nyɛjamɔ atadei. Shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ he akpokpo yɛ ehiɛ. Je lɛ ma shi shiŋŋ, ni ehiŋ lɛ tsimɔ. Ŋwɛi anya ni shikpɔŋ mli afili lɛ, ni agba jeŋmaji lɛ akɛ, Yehowa miiye maŋtsɛ. Ŋshɔ kɛ emli nibii fɛɛ ahu, ni ŋa kɛ nii fɛɛ ni yɔɔ emli abɔ oshe. Kɔŋtsei aaala kɛ nyamɔ yɛ Yehowa hiɛ, be mli ni ebaa ebaye shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Nyɛdaa Yehowa shi, ejaakɛ ehi, ejaakɛ esuɔmɔ ni tsakeee lɛ hiɔ shi kɛyaa naanɔ. Asaŋ nyɛkɛa akɛ, Heremɔ wɔ, ao wɔ-Nyɔŋmɔ kɛ herelɔ, ni obua wɔnaa, ni ohere wɔ yɛ jeŋmaji lɛ adɛŋ, koni wɔda bo shi ni wɔkafo ogbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ, ni wɔshwã wɔfɔ onɔ. Ajie Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ yi, kɛjɛ naanɔ kɛyashi naanɔ. Kɛkɛ ni maŋ muu lɛ fɛɛ here nɔ amɛkɛɛ, Amen, ni amɛjie Yehowa yi. Kɛkɛ ni David shi Asaf kɛ enyɛmimɛi Levibii lɛ yɛ he ni Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ yɔɔ lɛ, ni amɛkwɛ jamɔ ni ajaa yɛ he ni kpaŋmɔ adeka lɛ yɔɔ lɛ nɔ daa, bɔ ni gbi fɛɛ gbi nɔ jamɔ heɔ. Asaŋ, eshi Obed-Edom, Yedutun bi lɛ, kɛ enyɛmimɛi Gatbii 68 lɛ, koni amɛwa sɔɔlɔi ni ji Levibii lɛ. Obed-Edom kɛ Hosa lɛ, afee amɛ shinaa naakwɛlɔi. David fã osɔfo Zadok kɛ enyɛmimɛi osɔfoi krokomɛi lɛ, ni ekɛ jamɔ ni ayajaa Yehowa yɛ jamɔhe ni yɔɔ Gibeon lɛ wo amɛdɛŋ, koni amɛshã shãa afɔlei yɛ afɔleshãa latɛ lɛ nɔ amɛha Yehowa daa leebi kɛ gbɛkɛ, bɔ ni mla ni Yehowa ewo Israel lɛ kɛɔ lɛ. Mɛi ni ahala afata amɛhe ji Heman kɛ Yedutun kɛ mɛi krokomɛi hu ni aje gbɛ ahala amɛ akɛ amɛla kɛda Yehowa shi yɛ esuɔmɔ ni tsakeee kɛmiiya naanɔ lɛ hewɔ. Heman kɛ Yedutun ji mɛi ni kwɛɔ tɛtrɛmantrɛi kɛ ŋmɛji kɛ amɛgbee ŋlɛŋlɛ lɛ, kɛ jooshwɛmɔ nibii krokomɛi fɛɛ ni akɛshwɛɔ joo kɛji aala yijiemɔ lala krɔŋkrɔŋ lɛ. Ni Yedutun bii lɛ ji mɛi ni afee amɛ agbonaa-bulɔi. Kɛkɛ ni maŋ muu lɛ fɛɛ gbɛlɛ mli, ni mɔ fɛɛ mɔ tee eshia. Kɛkɛ ni David hu tee ewe eyanina eŋamɛi kɛ ebii lɛ. Yitso 17. Natan kɛ David bawie. Maŋtsɛ David tsu ayatsɛ gbalɔ Natan aha lɛ yɛ emaŋtsɛmɔɔ lɛ mli, ni ekɛɛ Natan akɛ, Bɛ oona, mi lɛ mina tsenedru tso tsu mli kã mli, be mli ni Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ moŋ yɛ buu mli. Natan kɛɛ David akɛ, Feemɔ nɔ ni kã otsui nɔ akɛ ofee lɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ fi osɛɛ. Shi nakai gbi lɛ nɔŋŋ nyɔɔŋ lɛ, Nyɔŋmɔ kɛɛ Natan akɛ, Yaa ni oyakɛɛ David akɛ, Yehowa kɛɛ, Jeee bo obaama tsu oha mi koni mahi mli. Ejaakɛ kɛjɛ beyinɔ ni miyakpala Israel kɛjɛ Egypt kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, mihiko tsu mli dã, fe akɛ buu amli mihi kɛjɛ he kome kɛtee he kroko. Hei fɛɛ ni mikɛ Israel fɛɛ enyiɛ lɛ, mibiko Israel maŋ hiɛnyiɛlɔi ni mifã amɛ akɛ amɛkura mimaŋ Israel ateŋ mɔ ko mɔ ko yɛ he ko he ko pɛŋ akɛ, Mɛɛba ni nyɛmako tsenedru tsu nyɛhako mi? No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ mitsulɔ David akɛ, mi, Yehowa Taiatsɛ lɛ, miikɛɛ lɛ akɛ, mi miŋɔ bo yɛ tooi asɛɛ yɛ ŋa nɔ, ni mifee bo mimaŋ Israel nɔyelɔ. Ni he fɛɛ he ni otee lɛ, mifata ohe, ni mipleneee ohenyɛlɔi fɛɛ yɛ ohiɛ, ni miha ona gbɛi kpeteŋkple tamɔ gbɔmɛi wuji ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Asaŋ, mito he ko miha mimaŋ Israel koni amɛyahi jɛi akɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛnɔ mli, he ni agbaŋ amɛnaa yɛ dɔŋŋ, ni basabasa gbɔmɛi haooo amɛ dɔŋŋ tamɔ sa lɛ, be mli ni mito hiɛnyiɛlɔi koni amɛkura mimaŋ Israel lɛ. ohenyɛlɔi lɛ fɛɛ ahe ajɔ, ni asaŋ miiwo bo shi akɛ mibaaha oshwiei ahe shi. Ogbele sɛɛ lɛ, matee mɔ ni jɛ omli shi akɛ maŋtsɛ, ni maha emaŋtsɛyeli ama shi. Lɛ ji mɔ ni baama tsui eha mi lɛ, ni maha emaŋtsɛsɛi lɛ ama shi shiŋŋ kɛya naanɔ. Mibaatsɔ etsɛ, ni lɛ hu ebaatsɔ mibi. Mifoŋ suɔmɔ ni mikɛbaasumɔ lɛ lɛ sɛɛ tamɔ mifo misuɔmɔ lɛ sɛɛ yɛ Saul, mɔ ni mikpa lɛ ni oba oyeɔ esɛɛ nɛɛ lɛ gbɛfaŋ. Shi maha ekura mimaŋ Israel, ni emaŋtsɛyeli lɛ baama shi shiŋŋ kɛaatee naanɔ. Natan kɛɛ David nɔ fɛɛ nɔ ni ba yɛ ninaa lɛ mli lɛ pɛpɛɛpɛ. David sɔle ekɛda Nyɔŋmɔ shi. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ David tee Yehowa kpeebuu lɛ mli, ni eyata shi ni esɔle ekɛɛ akɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ, namɔ ji mi, ni mɛni po mli miwe yɔɔ hewɔ ni okura mi kɛbashi benɛ nɛɛ? Kɛlɛ, enɛ jeee nɔ ko srɔto ko kɛha bo Nyɔŋmɔ. Otsɔɔ wɔsɛɛ shɔŋŋ hu nibii ni baaba miwe lɛ nɔ, Yehowa Nyɔŋmɔ, ni obu mi tamɔ gbɔmɔ wulu ko. Mɛni dɔŋŋ po yɔɔ minaa ni makɛɛ yɛ mihiɛnyam ni owo nɛɛ hewɔ? Ejaakɛ ole mi otsulɔ momo. Yehowa, gbɔmɔ he ni odɔɔ, kɛ bo diɛŋtsɛ osuɔmɔ naa ofee nibii nɛɛ fɛɛ, koni oha male nibii wuji ni oto oha mi. Yehowa, yɛ nibii fɛɛ ni wɔnu naa lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ ni kɛ bo eye egbɔ, ni asaŋ osɛɛ lɛ mɔ ko bɛ ni ji Nyɔŋmɔ ko. Mɛɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maŋ kɛ omaŋ Israel ye egbɔ akɛ maŋ ni Nyɔŋmɔ oyakpɔ̃ yɛ nɔyeli mli yɛ Egypt, ni ofee lɛ bo diɛŋtsɛ omaŋ, koni okɛ nibii wuji ni yɔɔ gbeyei ni otsu oha amɛ lɛ ahe gbɛi? Ofee Israel bo diɛŋtsɛ omaŋ kɛmiiya naanɔ, ni bo, Yehowa, otsɔ amɛ Nyɔŋmɔ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ Yehowa, ha shi ni owo yɛ mi otsulɔ kɛ miwe lɛ he lɛ aba mli bɔ ni okɛɛ lɛ shishiishi kɛya naanɔ, ni ogbɛi lɛ aaada kpeteŋkple, ni aaakɛɛ kɛya naanɔ akɛ, Yehowa Taiatsɛ lɛ, lɛ ji Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Ni oha miwe lɛ ahe shi shiŋŋ yɛ yinɔi fɛɛ mli. Mi-Nyɔŋmɔ, mi otsulɔ toi ni owo akɛ obaaha ewe lɛ atsɔ maŋtsɛmɛi awe lɛ, no hewɔ ni mina ekãa kɛsɔleɔ nɛkɛ yɛ ohiɛ nɛɛ. Yehowa, bo nɔŋŋ ji Nyɔŋmɔ, ni okɛ nɛkɛ nɔ kpakpa nɛɛ ewo mi shi. No hewɔ lɛ ofainɛ ni ojɔɔ mishwiei, koni amɛsane asa ohiɛ kɛya naanɔ. Ejaakɛ mɔ ni bo Yehowa ojɔɔ lɛ lɛ, ajɔɔ lɛ kɛmiiya naanɔ. Yitso 18. Tai amli kunim ni David ye. Enɛ sɛɛ lɛ, David kɛ Filistibii lɛ wu, ni eye amɛnɔ kunim, ni eshɔ̃ Gat maŋ lɛ kɛ akrowai ni bɔle lɛ lɛ yɛ Filistibii lɛ adɛŋ. No sɛɛ lɛ David ye Moabbii lɛ hu anɔ kunim, ni amɛtsɔmɔ etsuji, ni amɛtsuɔ onia amɛbahaa lɛ. Asaŋ David fã ta ewo Siria Zoba maŋtsɛ Hadadezer hu, ni eye enɔ kunim kɛyashwie Hamat tɔɔ, ejaakɛ Hadadezer nɛɛ fã kɛtee akɛ eyaŋɔ Eufrate faa lɛ he shikpɔŋ lɛ ekɛwo eshishi. David shɔ̃ maŋtsɛ Hadadezer tayaa shwiili 1000, ni emɔmɔ tabilɔi okpɔŋɔnɔtalɔi 7,000 kɛ nanenɔnyiɛlɔi 20,000. David folɔ shwiilii naa okpɔŋɔi lɛ fɛɛ anaji asɛɛ fai, shi eshi amɛteŋ bɔ ni baahia aha shwiilii 100. Kɛkɛ ni Siriabii ni yɔɔ Damasko lɛ fã kɛba koni amɛbawa Zoba maŋtsɛ Hadadezer yɛ ta lɛ mli. Shi David gbe Siriabii lɛ ateŋ gbɔmɛi 22,000. Kɛkɛ ni David jara asraafoi kuikui eto Siriabii ashikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Damasko, ni Siriabii lɛ tsɔ David tsuji, ni amɛtsuɔ onia amɛbahaa David. Yehowa ha David ye kunim yɛ he fɛɛ he ni etsɔ. David shɔshɔɔ shika tsɛŋi ni Hadadezer tsuji lɛ hiɛhiɛ lɛ, ni ekɛba Yerusalem. David loo akɔɔble babaoo hu diɛŋtsɛ yɛ Tibhat kɛ Kun, ni ji maji ni yɔɔ Hadadezer shishi lɛ, ni ekɛtee. Solomon kɛ akɔɔble nɛɛ fee sɔlemɔwe nuto gbudugbaŋ kpeteŋkple lɛ kɛ akulashiŋ lɛ kɛ tsɛnsii krokomɛi. Beni Hamat maŋtsɛ Tou nu akɛ David eye Hadadezer ta tso muu lɛ fɛɛ nɔ kunim lɛ, etsu ebinuu Yoram lɛ Maŋtsɛ David ŋɔɔ koni ebaŋa lɛ, ni eha lɛ ayekoo eha lɛ, yɛ Hadadezer nɔ kunim ni eye lɛ hewɔ. Ejaakɛ Hadadezer kɛ Tou kɛ amɛhe ewuwui tai saŋŋ. Yoram hiɛ shika nibii kɛ jwiɛtɛi nibii kɛ akɔɔble nibii srɔtoi babaoo kɛba ekɛbake Maŋtsɛ David. Maŋtsɛ David jɔɔ nibii nɛɛ anɔ ekɛɛ Yehowa, ni ekɛfata jwiɛtɛi kɛ shika ni eloo momo sa yɛ majimaji fɛɛ ni eye amɛnɔ kunim lɛ amli kɛba lɛ he. Maji nɛɛ ji Edom kɛ Moab kɛ Amon kɛ Filistia kɛ Amalek. Abishai ni atsɛɔ enyɛ Zeruia lɛ gbe Edombii 18,000 yɛ ŋoo jɔɔ lɛ mli. Nii nɛɛ sɛɛ lɛ Abishai jara asraafoi kuikui eto Edom shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Edombii fɛɛ tsɔ David tsuji. He fɛɛ he ni David tsɔ lɛ, Yehowa ha eye kunim. David ye Israel fɛɛ nɔ maŋtsɛ, ni eye jalɛ sane eha mɔ fɛɛ mɔ. Yoab, ni atsɛɔ enyɛ Zeruia lɛ, ji etatsɛ nukpa fe fɛɛ, ni Yehoshafat, Ahilud bi lɛ, ji maŋtsɛ tuuntu woloŋmalɔ. Ni Zadok, Ahitub bi lɛ, kɛ Ahimelek, Abiatar bi lɛ, amɛji osɔfoi, ni Shawesha ji woloŋmalɔ. Benaia, Yehoiada bi lɛ ji tabilɔi ni yɔɔ Maŋtsɛ David he kpaakpa lɛ atsɛ, ni David bihii lɛ ji maŋtsɛ sɔɔlɔi lɛ ateŋ onukpai. Yitso 19. David ye Amonbii kɛ Siriabii anɔ kunim. Yɛ mli aahu lɛ, Amonbii amaŋtsɛ Nahash gbo, ni ebinuu baye esa akɛ maŋtsɛ. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ David to eyiŋ ni ekɛɛ akɛ, Mibajie mlihilɛ kpo matsɔɔ Nahash bi Hanun, ejaakɛ etsɛ mlihi ha mi. No hewɔ lɛ Maŋtsɛ David tsu tsuji kɛtee akɛ amɛyaha Hanun kpoo amɛha lɛ yɛ etsɛ gbele lɛ hewɔ. Beni David tsuji lɛ tee Hanun ŋɔɔ yɛ Amonbii ashikpɔŋ lɛ nɔ amɛyaha lɛ kpoo lɛ, Amonbii lɛ alumɛi lɛ kɛɛ Hanun akɛ, Naa, tsumɔ ni David etsu kɛba akɛ abaha bo kpoo nɛɛ lɛ, kaasusu akɛ ekɛ miiwo otsɛ hiɛ nyam. Maŋ lɛ saramɔ kɛ eshikpamɔ moŋ hewɔ ni David ewo tsuji gbɛ kɛba nɛɛ, bɔ ni afee ni enyɛ maŋ lɛ ebaŋɔ. Enɛ ha Hanun mɔmɔ David tsuji lɛ, ni eshɛshɛɛ amɛtsɛŋ fafafai eshwie. Ni no sɛɛ lɛ, efolɔ amɛtadei lɛ anɔ yɛ teŋ tuuntu kɛbata amɛdukui anɔ. Kɛkɛ ni ejie bɔfoi lɛ gbɛ ni amɛtee. Beni abagba David bɔ ni afee etsuji lɛ, etsu ni akɛ tsuji lɛ yakpe yɛ gbɛteŋ, ejaakɛ abɔ amɛ ahora fe nine. Ekɛ shɛɛ maje yaha amɛ akɛ amɛwa Yeriko kɛyashi amɛtsɛŋ lɛ aaatsa dani amɛba shia. Hanun kɛ Amonbii lɛ na akɛ amɛyatsi David sɛ̃. No hewɔ lɛ, amɛkɛ jwiɛtɛi talentai 1000 tsuɔ akɛtee ayabɔ ta yɛ ashwiilii kɛ okpɔŋɔnɔtalɔi apaa yɛ Mesopotamia kooyi kɛ Maaka kɛ Zoba yɛ Siriabii ashikpɔŋ lɛ nɔ, koni amɛbawa amɛ. Shwiilii 32,000 lɛ, kɛ Maaka maŋtsɛ kɛ etabilɔi lɛ, mɛi apaa ni ayabɔ lɛ ba, ni amɛbagba ta yɛ Medeba maŋ lɛ hiɛ. Amonbii lɛ diɛŋtsɛ hu bua amɛhe naa kɛjɛ amɛmaji lɛ amli, ni amɛ hu amɛbagba ta. Beni David nu lɛ, ewo Yoab kɛ hii kakalɔi asafo muu lɛ fɛɛ gbɛ kɛtee. Amonbii lɛ je kpo ni amɛbagba ta yɛ amɛmaŋ lɛ agbo lɛ naa. Shi maŋtsɛmɛi ni ba Amonbii lɛ awamɔ lɛ sɔŋŋ tse amɛhe, ni amɛgba amɛta lɛ yɛ ŋa lɛ nɔ. Beni Yoab na akɛ agba taawo lɛ yɛ esɛɛ kɛ ehiɛ fɛɛ lɛ, ehala Israelbii tabilɔi kakalɔi lɛ ateŋ mɛi komɛi, ni eha amɛgba ta koni amɛkɛ Siriabii lɛ akpe. Etabilɔi ni eshwɛ lɛ, etu amɛ fɛɛ ewo enyɛmi Abishai shishi. Amɛ lɛ, amɛgba ta lɛ koni amɛkɛ Amonbii lɛ akpe. Kɛkɛ ni Yoab kɛɛ Abishai akɛ, Kɛji ona akɛ Siriabii lɛ anine miitsɔ minɔ lɛ, ni obaye obua mi, ni mi hu, kɛji mina akɛ Amonbii lɛ anine miitsɔ onɔ lɛ, mibaba mibaye mabua bo. Feemɔ ekãa ni oha wɔfee hii yɛ wɔmaŋbii kɛ wɔnyuŋmɔ lɛ maji lɛ ahewɔ, ni Yehowa aaaha nɔ ni lɛ esumɔɔ lɛ aba mli. Kɛkɛ ni Yoab kɛ tabilɔi ni yɔɔ eshishi lɛ tsɛ kɛyanina Siriabii lɛ, shi Siriabii lɛ jo foi. Beni Amonbii lɛ na akɛ Siriabii lɛ jo foi lɛ, amɛ hu amɛjo Abishai naa foi, ni amɛyabote amɛmaŋ lɛ mli. Kɛkɛ ni Yoab ku esɛɛ ni eba Yerusalem. Beni Siriabii lɛ na akɛ Israelbii lɛ eye amɛnɔ kunim lɛ, amɛtsu bɔfoi ni ayaŋɔ Siriabii ni yɔɔ Eufrate faa lɛ bokagbɛ lɛ kɛba. Zoba maŋtsɛ Hadadezer tatsɛ Shofak nyiɛ amɛhiɛ kɛba. Abagba David, ni no hewɔ lɛ, ebua Israel tabilɔi fɛɛ anaa, kɛkɛ ni ekɛ amɛ fo Yordan faa lɛ kɛbanina Siriabii lɛ, ni egba ta ewo amɛ. Kɛkɛ ni abɔi wuu. Shi Siriabii lɛ jo foi yɛ Israelbii lɛ ahiɛ. David gbe Siriabii shwiilitsɛmɛi 7,000 kɛ tabilɔi nanemɛinyiɛlɔi 40,000 kɛ amɛtatsɛ Shofak hu. Beni maŋtsɛmɛi ni yɔɔ Hadadezer shishi lɛ na akɛ Israel eye amɛnɔ kunim lɛ, amɛkɛ David bakpata, ni amɛsɔmɔ lɛ. Kɛjɛ no sɛɛ lɛ, amɛyaaa amɛyayeee amɛbuaaa Amonbii lɛ dɔŋŋ. Yitso 20. David yaŋɔ Raba maŋ lɛ. Sane nɛɛ sɛɛ afi, be mli ni maŋtsɛmɛi faa ta lɛ, Yoab ŋɔ Israel ta lɛ ni efã ta ewo Amonbii lɛ, ni ekpata amɛshikpɔŋ lɛ hiɛ. Shi Maŋtsɛ David hi shi yɛ sɛɛ yɛ Yerusalem. Yoab yagba ta kɛbɔle Raba maŋ lɛ, kɛkɛ ni etua maŋ lɛ, ni eye maŋ lɛ nɔ kunim. Maŋtsɛ shika fai ko yɛ ni akɛbuɔ Amonbii anyɔmɔ Molek lɛ shiui lɛ yitso. Maŋtsɛ fai nɛɛ tsiimɔ ji shika ŋmiiŋmi talenta 1, ni ojarawatɛ ko yɛ maŋtsɛ fai lɛ he. David jie ojarawatɛ nɛɛ ni ekɛwo lɛ diɛŋtsɛ emaŋtsɛ fai lɛ he. No sɛɛ lɛ, David loo Raba maŋ lɛ nibii babaoo diɛŋtsɛ kɛtee. Asaŋ, ekpala maŋbii lɛ kɛtee, ni eha amɛ nitsumɔ ni amɛtsu amɛha lɛ, kɛ saalai, kɛ kɔii, kɛ lema lɛ. Bɔ ni David fee Amonbii amaji lɛ fɛɛ nɛ. Kɛkɛ ni David kɛ etabilɔi lɛ ku amɛsɛɛ kɛba Yerusalem. Tai ni David kɛ Filistibii gojogojoi lɛ wuo. Fee sɛɛ lɛ, ta te shi ekoŋŋ yɛ Gezer yɛ Israelbii lɛ kɛ Filistibii lɛ ateŋ. Sibekai, Hushanyo lɛ, gbe Sipai ni ji hii oblaŋi gojogojoi lɛ ashwiei lɛ ateŋ mɔ kome yɛ ta nɛɛ mli, ni ekɛjɔɔ Filistibii lɛ ahe. Ta te shi ekoŋŋ yɛ Israelbii lɛ kɛ Filistibii lɛ ateŋ, ni Elhanan ni ji Yair bi lɛ gbe Lahemi ni enyɛmi ji Goliat, Gatnyo lɛ ni ekplɔ tsoti lɛ tamɔ mamalolɔ agba tsoti lɛ lɛ. Awu ta ekoŋŋ yɛ Gat. Nuu nyɛnyɛrɛŋ ko kɛ ewaobii 24, enine waobii ekpaa ekpaa kɛ enane waobii hu ekpaa ekpaa bata lɛ. Hii oblaŋi gojogojoi lɛ ashwiei lɛ eko ji lɛ. Gbɔmɔ nɛɛ tswa Israelbii lɛ mpua. Kɛkɛ ni Yonatan, ni ji David nyɛmi Shimea bi lɛ, tswa nuu lɛ nɔ ni egbe lɛ. Hii oblaŋi gojogojoi ni hi shi yɛ Gat lɛ ashwiei ji gbɔmɛi nɛɛ, ni amɛnyɔnyɔɔ yɛ David kɛ etsuji lɛ anine naa. Yitso 21. David ha akane maŋbii ayi kulɛ. Yɛ mli aahu lɛ, Satan te shi ewo Israel, ni ewo David yiŋ akɛ ekane Israel yi kulɛ. Kɛkɛ ni David kɛɛ Yoab kɛ tabilɔ nukpai lɛ akɛ: Nyɛyaa nyɛyakanea Israel maŋ muu fɛɛ, kɛjɛ Beersheba kɛyashia Dan nyɛhaa mi, ni nyɛbakɛa mi koni male maŋbii lɛ ayikulɛ. Shi Yoab kɛɛ David akɛ: Yehowa aha bɔ ni maŋ lɛ ayifalɛ yɔɔ amrɔ nɛɛ lɛ aku abɔ he toi 100. Shi minuŋtsɔ maŋtsɛ, kwɛ, jeee mi kɛɛ be kɛ otsuji ji amɛ fɛɛ? Mɛɛba moŋ ni minuŋtsɔ taoɔ akɛ afee nɛkɛ nɔ ko ni baaha Israel fɛɛ atɔ nɛɛ? Shi maŋtsɛ David eŋɔɔɔ nɔ ehaaa Yoab. No hewɔ lɛ Yoab nyiɛ etee, ni eyakpa Israel fɛɛ, ni eku esɛɛ eba Yerusalem, ni ekɛ maŋbii lɛ ayibɔ lɛ baha David. Ana hii ni esha tayaa akpe toi akpe kɛ akpei ɔha yɛ Israel, ni ana hii ni eshɛ tayaa 470,000 yɛ Yuda. Shi Yoab kaneee Levibii lɛ kɛ Benyaminbii lɛ eshiii nɔ, ejaakɛ nɔ ni maŋtsɛ David eha afee lɛ eŋɔɔɔ enaa. Nɔ ni afee lɛ eŋɔɔɔ Nyɔŋmɔ naa, ni no hewɔ lɛ egbala Israel toi. Kɛkɛ ni David kɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ, Mitɔtɔmɔ kpele kɛ nii nɛɛ ni mifee lɛ. No hewɔ lɛ miikpa bo fai ni okɛ tɔmɔ lɛ afa mi, ejaakɛ miye kwashiai asane naakpa. Yehowa kɛɛ Gad ni ji gbalɔ ni yɔɔ David he lɛ akɛ, Yaa, ni oyakɛɛ David akɛ, Mi Yehowa, mikɛ nibii etɛ miishwie ehiɛ. Ekwɛ amɛmli ekome ni mafee maha lɛ. No hewɔ lɛ Gad ba David ŋɔɔ ni ebakɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Okwɛ amɛmli nɔ ni osumɔɔ. Kɛji hɔmɔ afii etɛ ni jio, loo akɛ ohenyɛlɔi baanyiɛ osɛɛ ni obaajo amɛnaa foi nyɔji etɛ ni jio, loo akɛ Yehowa baawo etsi nɔ gbii etɛ yɛ Israel nɔ, ni eha gbele hela aba shikpɔŋ lɛ nɔ gbii etɛ, koni Yehowa bɔfo lɛ akpata mɛi ahiɛ yɛ Israel shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ nɔ ni jio. No hewɔ lɛ, feemɔ oyiŋ, ni oha mi hetoo mikɛyaha mɔ ni tsu mi lɛ. David to he eha Gad akɛ: Sane nɛɛ wa ha mi naakpa. Shi fɛɛ sɛɛ lɛ, misumɔɔɔ ni miyaje gbɔmɔ adesa dɛŋ. Miyɛ Yehowa dɛŋ, ejaakɛ lɛ lɛ, emɔbɔnalɛ fa. No hewɔ lɛ, Yehowa ha gbele hela ba shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Israelbii ateŋ mɛi 70000 gboi. Ni Nyɔŋmɔ tsu bɔfo kɛba koni ebafite Yerusalem. Shi beni bɔfo lɛ baabɔi enifitemɔ lɛ, Yehowa musuŋ tsɔ lɛ yɛ efɔŋ ni abaafee maŋ lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni ekɛɛ bɔfo lɛ ni kpataa nii ahiɛ lɛ akɛ: Efa, agbɛnɛ suu onine. Be nɛɛ mli lɛ, Yehowa bɔfo lɛ damɔ Ornan, Yebusnyo lɛ ŋmaagbemɔhe lɛ masɛi. David yaawo ehiɛ nɔ lɛ, naa Yehowa bɔfo lɛ damɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ teŋ, ni klante hiɛ edɛŋ, ni ekpã enine mli yɛ Yerusalem nɔ. Kɛkɛ ni David kɛ maŋ onukpai ni ekɛ amɛ bumɔ kpekpe lɛ kɛ amɛhiɛ bu shi. Ni David kɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ: Ataa, mi mifa akɛ ayakane maŋbii lɛ. Miji mɔ ni etɔ ni efee efɔŋ naakpa lɛ. Shi jeee maŋbii nɛɛ, amɛleee he eko, ni amɛhe bɛ mli. No hewɔ lɛ, Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, toigbalamɔ lɛ, kɛgbala mi kɛ mitsɛ we lɛ toi, koni omaŋbii lɛ aye amɛhe. Kɛkɛ ni Yehowa bɔfo lɛ kɛɛ Gad akɛ ekɛɛ David akɛ eya koni eyama afɔleshaa latɛ ema he ni Ornan, Yebusnyo lɛ ŋmaagbemɔhe lɛ yɔɔ lɛ eha Yehowa. No hewɔ lɛ David yiŋ etee yɛ Yehowa famɔ ni ekɛtsɔ Gad nɔ lɛ naa. Ornan kɛ ebihii ejwɛ lɛ miigbee ŋmaa yɛ ŋmaagbemɔhe lɛ. Beni Ornan fo ehe ni ehiɛ gba bɔfo lɛ nɔ lɛ, ebihii lɛ yatee. David miiba Ornan ŋɔɔ, ni Ornan fo ehe ni ena David. No hewɔ lɛ eje kpo yɛ ŋmaagbemɔhe lɛ, ni ekoto David, ni ekɛ ehiɛ bu shi. Ni David kɛɛ Ornan akɛ: Okɛ oŋmaagbemɔhe nɛɛ aha mi mahe, koni mama afɔleshaa latɛ yɛ jɛi maha Yehowa, bɔ ni afee ni afo gbele hela nɛɛ sɛɛ aha wɔ. Mibaawo bo nyɔmɔ shishiishi. Ornan kɛɛ David akɛ: Minuŋtsɔ maŋtsɛ, ŋɔɔ ni ofee nɔ ni sa ohiɛ. Naa, mikɛ tsinai lɛ miiha koni akɛshã afɔlei lɛ, ni mikɛ ŋmaagbemɔ tsei lɛ hu miiha koni akɛfee lai, ni naa ŋmaa hu koni akɛfee niyenii afɔle. Mikɛ fɛɛ miike. Shi maŋtsɛ David here Ornan nɔ akɛ: Dabida, mahe mawo nyɔmɔ bɔ ni ji enaa pɛpɛɛpɛ. Miŋɔɔŋ nii ni ji onɔ mihaŋ Yehowa, ni asaŋ mikɛ nɔ ko ni mina lɛ yaka hu eshaŋ afɔle. No hewɔ lɛ David wo Ornan ŋmaagbemɔhe shikpɔŋ lɛ he nyɔmɔ ni naa feɔ shika ŋmiiŋmi shekeli 600, ni ehe jɛi. Kɛkɛ ni David ma afɔleshaa latɛ yɛ ŋmaagbemɔhe lɛ. Beni ekɛ shãa afɔlei kɛ shidaa afɔlei eba sɛɛ lɛ, esɔle etsɛ Yehowa, ni Yehowa here David nɔ, ni eha la jɛ ŋwɛi ba, ni ebasɔ afɔlei lɛ anaa la yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yehowa fa bɔfo lɛ, ni ekɛ klante lɛ wo ehebo lɛ mli. David na nakai ŋmɛlɛtswaa lɛ mli akɛ Yehowa ehere lɛ nɔ, ni no hewɔ lɛ eshã afɔlei yɛ Ornan, Yebusnyo lɛ ŋmaagbemɔhe lɛ. No mli lɛ Gibeon ji he ni Yehowa kpee buu krɔŋkrɔŋ ni Mose fee yɛ shia ŋa lɛ nɔ lɛ kɛ afɔleshaa latɛ lɛ yɔɔ. Ni jɛi ayajaa yɛ. David nyɛɛɛ jɛi eya koni eyabi Nyɔŋmɔ nii, ejaakɛ ŋmiŋmi emɔ lɛ yɛ Yehowa bɔfo lɛ klante lɛ hewɔ. Yitso 22. Kɛkɛ ni David kɛɛ akɛ: Biɛ etsɔ Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ we, ni biɛ Israel fɛɛ afɔleshaa latɛ lɛ baahi. Bɔ ni asaa he aha sɔlemɔtsu lɛ maa. David fã akɛ abua gbɔi fɛɛ ni yɔɔ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ naa. Ejara nitsumɔi eha amɛ. Tɛgbalɔi lɛ eha amɛ kotɛi ni akɛma sɔlemɔtsu lɛ. David ha nitsulɔi lɛ dade babaoo koni amɛfolɔ plɛkoobii kɛ klam pii aha agboi lɛ anaa shinai lɛ. Eha amɛ akɔɔble hu babaoo ni anyɛɛɛ aŋmɛ. Asaŋ, ehe tsenedru tsei babaoo ni anyɛɛɛ akane, ejaakɛ Sidonbii lɛ kɛ Tirobii lɛ baha Maŋtsɛ David tsenedru tsei babaoo diɛŋtsɛ. David kɛɛ ehe akɛ, Mibi Solomon hiɛ fako, asaŋ ehiɛ esako, ni tsu ni ebaama eha Yehowa lɛ, esa akɛ efee tsu kpeteŋkple diɛŋtsɛ, bɔ ni ehenɔ kɛ enyam bɛ shikpɔŋ lɛ nɔ he ko he ko. No hewɔ lɛ, mato tsu lɛ maa he nibii mashwie shi mato lɛ. No hewɔ lɛ David to tsu lɛ he nibii babaoo diɛŋtsɛ eto dani egbo. Kɛkɛ ni David tsu atsɛ ebi Solomon aha lɛ, ni efã lɛ akɛ ema tsu eha Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Ekɛɛ Solomon ebi lɛ akɛ, Kulɛ mito miyiŋ akɛ mama tsu, koni mikɛwo Yehowa mi-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi hiɛ nyam. Shi Yehowa kɛɛ mi akɛ, Oshwie lá shi tsɔ, ni owuwui tai wuji. Kaama tsu ni okɛ miiwo migbɛi lɛ hiɛ nyam, ejaakɛ oshwie lá shi babaoo yɛ mihiɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ tsɔ. Naa, obaafɔ binuu ko. Toiŋjɔlɛ baaba yɛ eyi nɔ, ejaakɛ maha ehenyɛlɔi fɛɛ ni bɔle lɛ lɛ aha ena toiŋjɔlɛ. Abaatsɛ lɛ Solomon, ni maha Israel ana toiŋjɔlɛ yɛ eyi nɔ. Lɛ ji mɔ ni baama shihilɛhe kɛwo migbɛi hiɛ nyam lɛ. Ebaatsɔ mibi, ni matsɔ etsɛ, ni maha emaŋtsɛyeli lɛ ahe shi yɛ Israel kɛya naanɔ. No hewɔ lɛ, mibi, Yehowa ajɔɔ bo, koni onyɛ shihilɛhe lɛ oma oha Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, bɔ ni ekɛɛ yɛ ohe lɛ. Yehowa adro bo nilee kɛ jwɛŋmɔ kɛkɛ, bɔ ni afee ni, kɛji etu Israel ewo odɛŋ lɛ, onyɛ maŋ lɛ nɔ okwɛ yɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ naa. Kɛji ojwɛŋ nɔ ni oye akpɔi kɛ mlai ni Yehowa tsɔ Mose nɔ ewo Israel lɛ anɔ lɛ, no lɛ ooshwere. Ohe awa, ni ofee ekãa, okashe gbeyei, ni otsui akafa hu. Naa, migbo deŋme misaa nibii nɛɛ mito miha Yehowa shihilɛhe lɛ maa. Shika ŋmiiŋmi ni tsiimɔ ji talentai 100,000, kɛ jwiɛtɛi hu ni tsiimɔ ji talentai 200,000, kɛ akɔɔble kɛ dade ni anyɛɛɛ aŋmɛ tete, ejaakɛ amɛfa fe nine. Tsei kɛ tɛi hu yɛ, shi obaatao nibii nɛɛ eko ogbɛi. Oyɛ ŋaalɔi hu babaoo, tɛgbalɔi kɛ tsutswalɔi kɛ kapintafoi kɛ ŋaalɔi krokomɛi babaoo ni anyɛɛɛ akane, ni ji shika ŋmiiŋmi kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔblei kɛ dade. Tee shi ni owo nitsumɔ lɛ nɔ, Yehowa aye abua bo. Kɛkɛ ni David wo Israel lumɛi lɛ fɛɛ kita akɛ amɛye amɛbua ebi Solomon. Ekɛɛ amɛ akɛ, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ yɛ, ni eha nyɛtoiŋ ejɔ nyɛ yɛ he fɛɛ he, ejaakɛ eha miye majimaji lɛ fɛɛ anɔ bianɛ kunim. Ni no hewɔ lɛ, amɛyɛ nyɛshishi. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛkɛ nyɛtsui kɛ nyɛnyɛmɔ fɛɛ asɔmɔa Yehowa. Nyɛtea shi ni nyɛmaa Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ sɔlemɔwe lɛ, koni akɛ Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ kɛ tsɛnsii kɛ nibii krɔŋkrɔŋi ni akɛjaa lɛ lɛ fɛɛ aba mamɔ tsu ni ama ni aja Yehowa yɛ jɛi lɛ mli. Yitso 23. Beni David egbɔ kotokoto lɛ, ewo ebi Solomon Israel maŋtsɛ. Nitsumɔ ni aha Levibii lɛ. Maŋtsɛ David tsɛ Israel lumɛi lɛ kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ fɛɛ kɛbakpe. Eha akane Levibii lɛ ateŋ hii ni eye kɛjɛ afii 30 kɛyaa fɛɛ. Amɛyibɔ ni ana lɛ fee 37,000. Maŋtsɛ David kɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ mli nitsumɔi lɛ wo amɛteŋ mɛi 24,000 adɛŋ. Eto mɛi 4,000 akɛ agbonaabulɔi, ni eto mɛi 4,000 hu akɛ amɛjie Yehowa yi, kɛ jooshwɛmɔ nibii ni esaa eto koni akɛjie Yehowa yi lɛ. David jara amɛmli kuikui yɛ Levi bihii ni ji Gershon kɛ Kohat kɛ Merari lɛ anaa. Gershon fɔ bihii enyɔ, Ladan kɛ Shimei. Ladan fɔ bihii etɛ, Yehiel kɛ Zetam kɛ Yoel. Mɛi nɛɛmɛi ji Ladan shwiei awei lɛ anɔ onukpai lɛ. Shimei fɔ bihii etɛ, Shelomot kɛ Haziel kɛ Haran. Shimei fɔ bihii ejwɛ, Yahat kɛ Zina kɛ Yeush kɛ Beria. Yahat ji kromɔ bi, ni esɛɛho ji Zina. Akɛni Yeush kɛ Beria eyafɔɔɔ bihii pii hewɔ lɛ, akane amɛshwiei lɛ akɛ tsɛ we kome bii. Kohat fɔ bihii ejwɛ, Amram kɛ Ishar kɛ Hebron kɛ Uziel. Amram, Kohat kromɔ bi lɛ, fɔ Aaron kɛ Mose. Ajie Aaron kɛ eshwiei lɛ ato akɛ mɛi krɛdɛɛ ni akwɛ nibii krɔŋkrɔŋi ni akɛjaa lɛ anɔ kɛya naanɔ. Asaŋ, akɛ amɛ amɛshã tsofa kɛ ŋma be mli ni ajaa Yehowa. Ni amɛsɔmɔ Yehowa, ni amɛjɔɔ mɛi yɛ Yehowa gbɛi mli. Shi akane Mose, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ, shwiei lɛ ashi Levibii lɛ anɔ. Mose fɔ bihii enyɔ, Gershom kɛ Eliezer. Gershom shwiei lɛ ateŋ onukpa ji Shebuel. Eliezer fɔ binuu kome too pɛ, ni ji Rehabia. Shi Rehabia fɔ babaoo. Izhar, Kohat binuu ni ji enyɔ lɛ fɔ Shelomit, lɛ etsɔ Izhar shwiei lɛ ateŋ onukpa. Hebron, Kohat binuu ni ji etɛ lɛ fɔ bihii ejwɛ. Ekromɔbi lɛ ji Yeria, mɔ ni ji enyɔ lɛ ji Amaria, mɔ ni ji etɛ lɛ ji Yahaziel, ni mɔ ni ji ejwɛ lɛ ji Yekameam. Uziel, Kohat binuu ni ji ejwɛ lɛ, fɔ bihii enyɔ, Mika, kromɔbi lɛ, kɛ Yishia, mɔ ni ji enyɔ lɛ. Merari fɔ bihii enyɔ, Mahlia kɛ Mushi. Mahlia hu fɔ bihii enyɔ, Eleazar kɛ Kish. Shi Eleazar gbo ni ebɛ binuu fe biyei kɛkɛ. Kish bihii lɛ ŋɔ Eleazar biyei lɛ akɛ ŋamɛi. Mushi, Merari binuu ni ji enyɔ lɛ, fɔ bihii etɛ, Mahli kɛ Eder kɛ Yeremot. Levi shwiei ni akane amɛ yɛ amɛwei kɛ amɛshiai shiai anaa lɛ nɛ. Aŋmala amɛgbɛii ekome ekome. Ni nuu fɛɛ nuu ni eye kɛjɛ afii 20 kɛyaa lɛ, akɛ lɛ shi Yehowa sɔlemɔ we lɛ mli sɔɔlɔi lɛ anɔ. Ejaakɛ David kɛɛ nɔ ko akɛ, Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ eha emaŋ lɛ he ejɔ lɛ, ni ekɛ amɛ aaahi Yerusalem kɛya naanɔ. Ni no hewɔ lɛ, ehe ehiaaa akɛ Levibii lɛ atere Yehowa kpee buu krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ ehe nibii ni akɛjaa lɛ lɛ dɔŋŋ. Yɛ Maŋtsɛ David naagbee gbɛjianɔtoo anaa lɛ, aŋmala Levibii ni eye kɛjɛ afii 20 kɛyaa agbɛi, ni aha amɛ nitsumɔi ni baa nɛɛ akɛ amɛtsu. Amɛwaa Aaron shwiei, ni ji osɔfoi lɛ, kɛji aaja yɛ Yehowa we lɛ. Amɛsaa kpoi lɛ anɔ kɛ piai lɛ amli. Amɛtsumɔɔ nibii krɔŋkrɔŋi lɛ fɛɛ ahe. Amɛtsuɔ nitsumɔi krokomɛi fɛɛ ni kɔɔ Yehowa we lɛ mli sɔɔmɔ he. Amɛkwɛɔ aboloo ni akɛmaa Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ he saji anɔ, kɛ mamu ni akɛbashaa niyenii afɔle lɛ, kɛ kaka ni akɛmaa kpiti sha lɛ, kɛ nibii ni asha ni akɛbashaa afɔle lɛ, kɛ mamu ni akɛ mu efutu mli ni akɛbaasha afɔle lɛ. Agbɛnɛ, amɛ amɛŋmɔɔ ni amɛsusuɔ nibii srɔtoi fɛɛ ni akɛbaa afɔle shaa lɛ. Agbɛnɛ daa leebi kɛ gbɛkɛ lɛ, amɛlaa kɛdaa Yehowa shi, ni amɛkɛjieɔ yi hu. Be fɛɛ be ni aasha afɔle aha Yehowa, yɛ hejɔɔmɔ gbii anɔ, loo yɛ nyɔji he ajei mli kɛ gbii juji anɔ hu, amɛ amɛlaa. Ato Levibii ni be fɛɛ be lɛ amɛ amɛbaatsu nitsumɔi nɛɛ ateŋ eko fɛɛ eko kɛsɔmɔ Yehowa. Belɛ Levibii lɛ ji mɛi ni kwɛ Yehowa kpee buu lɛ kɛ sɔlemɔ we lɛ nɔ, ni amɛ amɛwa Aaron shwiei, ni ji amɛnyɛmimɛi osɔfoi lɛ, ni akɛsɔmɔ yɛ Yehowa we lɛ. Yitso 24. Nitsumɔi ni aha osɔfoi lɛ. Shiai shiai ni feɔ Aaron shwiei lɛ agbɛi baa nɛ. Aaron fɔ bihii ejwɛ, Nadab kɛ Abihu kɛ Eleazar kɛ Itamar. Nadab kɛ Abihu gboi yɛ amɛtsɛ hiɛ, ni amɛshiii bii. No hewɔ lɛ, amɛnyɛmimɛi Eleazar kɛ Itamar baye osɔfo lɛ. Zadok ni jɛ Eleazar shwiei lɛ ateŋ lɛ, kɛ Ahimelek ni jɛ Itamar shwiei lɛ ateŋ lɛ wa Maŋtsɛ David ni ejara Aaron shwiei lɛ amli kuikui yɛ nitsumɔi ni aha amɛ lɛ anaa. Ana akɛ Eleazar bii lɛ ateŋ hii shiai onukpai lɛ ayi fa fe Itamar bii lɛ ateŋ hii shiai onukpai lɛ. No hewɔ lɛ, ajara Eleazar bii lɛ amli kui 18, ni ajara Itamar bii lɛ mli kui kpaanyɔ. Akɛni sɔlemɔ we lɛ mli lumɛi kɛ mumɔŋ lumɛi fɛɛ yɛ Eleazar bii lɛ kɛ Itamar bii lɛ ateŋ biɛ kɛ biɛ hewɔ lɛ, afɔ̃ oshiki ni akɛja nitsumɔi lɛ aha amɛ. Kɛji afɔ̃ shi kome aha Eleazar we lɛ, kɛkɛ lɛ afɔ̃ shi kome hu aha Itamar we lɛ. Ni Shemaia, Netanel bi lɛ, ni jɛ Levi bii lɛ ateŋ lɛ, ji woloŋmalɔ, mɔ ni ŋmala bɔ ni oshikifɔɔ lɛ fɛɛ tee nɔ ha. Eŋmala nii nɛɛ yɛ Maŋtsɛ David kɛ lumɛi lɛ kɛ osɔfo Zadok kɛ Abiatar bi Ahimelek kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii ashiai onukpai lɛ fɛɛ ahiɛ. Klɛŋklɛŋ oshiki lɛ gbee Yehoiarib nɔ, ni nɔ ni ji enyɔ lɛ gbee Yedaia nɔ. Oshiki ni ji etɛ lɛ gbee Harim nɔ, ni ejwɛ lɛ gbee Seorim nɔ. Nɔ ni ji enumɔ lɛ gbee Malkiya nɔ, ni ekpaa lɛ gbee Miyamin nɔ. Oshiki ni ji kpawo lɛ gbee Hakoz nɔ, ni kpaanyɔ lɛ gbee Abia nɔ. Nɔ ni ji nɛɛhu lɛ gbee Yeshua nɔ, ni 10 lɛ gbee Shekania nɔ. Oshiki ni ji 11 lɛ gbee Eliashib nɔ, ni 12 lɛ gbee Yakim nɔ. Nɔ ni ji 13 lɛ gbee Hupa nɔ, ni 14 lɛ gbee Yeshebib nɔ. Oshiki ni ji 15 lɛ gbee Bilga nɔ, ni 16 lɛ gbee Imer nɔ. Nɔ ni ji 17 lɛ gbee Hezir nɔ, ni 18 lɛ gbee Hapizez nɔ. Oshiki ni ji 19 lɛ gbee Petahia nɔ, ni 20 lɛ gbee Yehekiel nɔ. Nɔ ni ji 21 lɛ gbee Yakin nɔ, ni 22 lɛ gbee Gamul nɔ. Oshiki ni ji 23 lɛ gbee Delaia nɔ, ni nɔ ni ji 24 lɛ gbee Maazia nɔ. Bɔ ni ato gbɛjianɔ lɛ aha gbɔmɛi nɛɛ nɛ. Amɛyaa Yehowa we lɛ amɛyasɔmɔɔ bɔ ni amɛtsɛ Aaron to he gbɛjianɔ yɛ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, famɔ naa lɛ. Levibii krokomɛi hu agbɛi. Levibii lɛ komɛi hu amɛonukpai lɛ agbɛi baanɛ: Yehedeia, ni jɛ Amram bi Shebuel mli lɛ; Ishia, Rehabia shwiei lɛ ateŋ onukpa lɛ; Yahat, ni jɛ Izhar bi Shelomit mli lɛ. Hebron bihii ejwɛ lɛ: Yeria ni ji onukpa lɛ, kɛ Amaria mɔ ni ji enyɔ lɛ, kɛ Yahaziel mɔ ni ji etɛ lɛ, kɛ Yekameam mɔ ni ji ejwɛ lɛ. Shamir ni jɛ Uziel bi Mika mli. Zakaria ni jɛ Uziel bi Mika nyɛmi Ishia mli lɛ. Mahli kɛ Mushi, Merari shwiei lɛ. Beno kɛ Shoham kɛ Zakur kɛ Ibri, ni jɛ Merari shwiei ni jɛ Yaazia mli lɛ. Eleazar, Mahli bi lɛ, shi lɛ lɛ ebɛ bihii. Yerahmeel, Kish bi lɛ. Maali kɛ Eder kɛ Yerimot, Mushi bii lɛ. Mɛnɛɛmɛi ji Levibii abihii lɛ yɛ amɛtsɛmɛi awei lɛ anaa. Shia fɛɛ shia mli onukpa lɛ fã enyɛmimɛi gbekɛbii lɛ ateŋ mɔ kome efata ehe kɛfɔ̃ oshiki, ni amɛkɔlɔ amɛgbɛfaŋ nitsumɔi lɛ tamɔ amɛnyɛmimɛi Aaron bii lɛ fee lɛ nɔŋŋ. Amɛ hu amɛfee nii nɛɛ yɛ Maŋtsɛ David kɛ osɔfo Zadok kɛ Ahimelek kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ atsɛmɛi awei lɛ amli onukpai lɛ fɛɛ ahiɛ. Yitso 25. Sɔlemɔwe lɛ mli joobilɔi lɛ. Maŋtsɛ David kɛ Levibii lɛ ateŋ lumɛi lɛ hala mɛi komɛi yɛ Asaf bii lɛ kɛ Heman bii lɛ kɛ Yedutun bii lɛ ateŋ, ni amɛto amɛ akɛ amɛ amɛgba kɛji aaja. Shi nakai be mli nɔŋŋ lɛ, amɛmiitswa obɛnta kɛ saŋkui kɛ ŋmɛji, ni amɛmiikpa gbɛji hu. Mɛi ni ahala kɛ nitsumɔi hu ni aha amɛ lɛ baanɛ. Asaf bihii ejwɛ lɛ, Zakur kɛ Yosef kɛ Netania kɛ Asarela. Amɛyɛ amɛtsɛ Asaf shishi. Lɛ lɛ, eyɛ maŋtsɛ lɛ he, ni egbaa Nyɔŋmɔ dɛŋ wiemɔi etsɔɔ maŋtsɛ lɛ. Yedutun bihii ekpaa lɛ, Gedalia kɛ Zeri kɛ Yeshaia kɛ Shimei kɛ Hashabia kɛ Matitia. Amɛyɛ amɛtsɛ Yedutun shishi, ni amɛgbaa Nyɔŋmɔ dɛŋ wiemɔi amɛtsɔɔ. Nakai be mli nɔŋŋ lɛ, amɛmiitswa obɛnta, ni amɛmiila kɛmiikanfo, ni amɛkɛmiida Yehowa shi. Heman bihii 14 lɛ, Bukia kɛ Matania kɛ Uziel kɛ Shebuel kɛ Yerimot kɛ Hanania kɛ Hanani kɛ Eliata kɛ Gidalti kɛ Romamti-Ezer kɛ Yoshbekasha kɛ Maloti kɛ Hotir kɛ Mahaziot. Nyɔŋmɔ duro Heman maŋtsɛgbalɔ lɛ bihii 14 nɛɛ fɛɛ kɛ biyei hu etɛ. Nyɔŋmɔ ha Heman agbojee da tamɔ bɔ ni ewo he shi eto lɛ. Heman bii nɛɛ fɛɛ yɛ lɛ eshishi, ni amɛtswaa ŋmɛji kɛ obɛntai yɛ Yehowa we lɛ amɛkɛwaa jamɔ lɛ yɛ Nyɔŋmɔ we lɛ mli. Shi Asaf kɛ Yedutun kɛ Heman lɛ, amɛ fɛɛ amɛyɛ maŋtsɛ lɛ shishi. Gbɔmɛi 24 nɛɛ kɛ amɛnyɛmimɛi Levibii krokomɛi lɛ fɛɛ ni ekase Yehowa lalai lɛ lamɔ, asaŋ ni amɛhe esa jogbaŋŋ yɛ mli lɛ ayibɔ ji 288. Kɛkɛ ni afɔ̃ oshiki ni akɛjara nitsumɔi lɛ ahã gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ, gbekɛ kɛ onukpa, kɛ tsɔɔlɔ kɛ kaselɔ fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Klɛŋklɛŋ oshiki ni afɔ̃ lɛ gbee Yosef ni jɛ Asaf bii ateŋ lɛ nɔ, ni nɔ ni ji enyɔ lɛ gbee Gedalia kɛ enyɛmimɛi kɛ ebihii lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji etɛ lɛ gbee Zakur kɛ ebihii kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji ejwɛ lɛ gbee Zeri kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji enumɔ lɛ gbee Netania kɛ ebii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji ekpaa lɛ gbee Bukia kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji kpawo lɛ gbee Asharela kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji kpaanyɔ lɛ gbee Yesaia kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji nɛɛhu lɛ gbee Matania kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 10 lɛ gbee Shimei kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 11 lɛ gbee Uzia kɛ ebii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 12 lɛ gbee Hashabia kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 13 lɛ gbee Shubael kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 14 lɛ gbee Matitia kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 15 lɛ gbee Yeremot kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 16 lɛ gbee Hanania kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 17 lɛ gbee Yoshbekasha kɛ ebihii lɛ kɛ amɛnyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 18 lɛ gbee Hanani kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 19 lɛ gbee Maloti kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 20 lɛ gbee Eliata kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 21 lɛ gbee Hotir kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 22 lɛ gbee Gidalti kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 23 lɛ gbee Mahaziot kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Oshiki ni ji 24 lɛ gbee Romamti-Ezer kɛ ebihii lɛ kɛ enyɛmimɛi lɛ anɔ, amɛyi 12. Yitso 26. Sɔlemɔwe lɛ he bulɔi. Naa Levibii lɛ ateŋ mɛi ni ajara sɔlemɔwe lɛ he buu nitsumɔi lɛ ahã lɛ: Meshelemia, Kora nuu ni ji Kore bi, ni jɛ Asaf bii lɛ ateŋ lɛ. Meshelemia fɔ bihii kpawo, ni amɛgbɛi nɛ yɛ fɔmɔ naa: Zakaria kɛ Yediael kɛ Zebadia kɛ Yetniel kɛ Elam kɛ Yehohanan kɛ Eliehoenai. Mɔ ko hu ji Obed-Edom ni Nyɔŋmɔ jɔɔ lɛ, ni edro lɛ bihii kpaanyɔ lɛ. Ebihii nɛɛ agbɛi yɛ fɔmɔ naa baa nɛ: Shemaia kɛ Yehozabad kɛ Yoa kɛ Sakar kɛ Netanel kɛ Amiel kɛ Isakar kɛ Peuletai. Obed-Edom bi Shimei fɔ bihii ekpaa ni tsɔmɔ amɛtsɛ we lɛ shiai amli onukpai, ejaakɛ hiɛwalɔi ji amɛ lɛ. Shimei bii nɛɛ agbɛi yɛ fɔmɔ naa ji Otni kɛ Refael kɛ Obed kɛ Elzabad, ni enyɛmimɛi ji Elihu kɛ Semakia kakalɔi lɛ. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ kɛ amɛbii kɛ amɛnyɛmimɛi ni ji Obed-Edom bii krokomɛi lɛ fɛɛ ayibɔfee hii kakalɔi 62 ni eshɛ kɛha bulɔi anitsumɔ. Ana hii hiɛwalɔi 18 kɛha buu nitsumɔ lɛ yɛ Meshelemia shwiei lɛ ateŋ. Hosa ni jɛ Merari bii ateŋ lɛ hu yɛ bihii ejwɛ: Shimri ni ji onukpa lɛ, jeee lɛ ji kromɔbi moŋ, shi etsɛ wolɔ onukpa, kɛ Hilkia kɛ Tebalia kɛ Zakaria. Hosa shwiei fɛɛ ni aŋɔ awo buu nitsumɔ lɛ mli ayibɔ fee 13. Ajara bulɔi nɛɛ amli kuikui, kuu fɛɛ kuu kɛ enukpa, ni aha amɛ amɛgbɛnaa nitsumɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ mli, tamɔ aha amɛnyɛmimɛi Levibii krokomɛi lɛ nitsumɔ lɛ nɔŋŋ. Tsɛmɛi ashiai ashiai lɛ fɔ̃ oshiki, koni akɛna nɔ agbonaa ni shia fɛɛ shia baabu. Ayakwɛɛɛ mɛi ni ayi fa kɛ mɛi ni ayi faaa. Oshiki ni afɔ̃ yɛ Bokagbɛ Agbo lɛ hewɔ lɛ gbee Shelemia nɔ, ni nɔ ni afɔ̃ yɛ Kooyigbɛ Agbo lɛ hewɔ lɛ gbee Shelemia bi Zakaria, nuu nilelɔ lɛ nɔ. Nɔ ni afɔ̃ Wuoyigbɛ Agbo lɛ hewɔ lɛ gbee Obed-Edom nɔ, ni nitoohe lɛ nɔkwɛmɔ gbee ebihii lɛ anɔ. Anaigbɛ Agbo lɛ kɛ Shaleket Agbo lɛ, nɔ ni kã gbɛjegbɛ ni yaa gɔŋ nɔ gbɛ lɛ he lɛ, anaabulɛ lɛ gbee Shupim kɛ Hosa nɔ. Aja buu be lɛ pɛpɛɛpɛ, bɔ ni eko faaa fe eko. Mɛi ekpaa buɔ Bokagbɛ lɛ daa gbi, mɛi ejwɛ buɔ Kooyigbɛ lɛ, ni mɛi ejwɛ hu buɔ Wuoyigbɛ lɛ. Shi mɛi enyɔ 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 buɔ nitoohe lɛ daa gbi. Mɛi ejwɛ buɔ he ni Anaigbɛ Agbo lɛ yɔɔ lɛ yɛ gbɛjegbɛ lɛ he lɛ, ni mɛi enyɔ buɔ agba lɛ diɛŋtsɛ he. Nɛkɛ ji bɔ ni ajara agbonaa bulɔi ni jɛ Korabii lɛ kɛ Meraribii lɛ ateŋ lɛ amli kuikui aha. Levibii lɛ fɛɛ ateŋ lɛ, Ahia ji mɔ ni kwɛɔ Nyɔŋmɔ We lɛ nitoohei lɛ kɛ nibii ni akɛbake Nyɔŋmɔ We lɛ hu atoohe lɛ fɛɛ anɔ. Gershon bi Ladan shwiei na shiai babaoo, ni eko ji ebinuu Yehiel shia lɛ. Ladan bihii enyɔ krokomɛi, ni ji Zetam kɛ enyɛmi Yoel, ji mɛi ni kwɛɔ Yehowa We lɛ nitoohei lɛ anɔ. Ni Amrambii lɛ, kɛ Izeharbii lɛ, kɛ Hebronbii lɛ, kɛ Uzielbii lɛ hu, aha amɛ amɛ hu amɛgbɛfaŋ nitsumɔi. Shebuel bi ni ji Mose bi Gershom shwiei lɛ ji lumɔ nukpa fe fɛɛ ni kwɛɔ nitoohei lɛ anɔ. Shebuel wekunyɔ Eliezer bi ji Rehabia, ni Rehabia bi ji Yeshaia, ni Yeshaia bi ji Yoram, ni Yoram bi ji Zikri, ni Zikri bi ji Shelomit. Nɛkɛ Shelomit nɛɛ kɛ enyɛmimɛi ji mɛi ni buɔ nibii krɔŋkrɔŋi lɛ atoohe lɛ he, ni ji nibii ni Maŋtsɛ David kɛ tsɛmɛi awei amli weku nukpai, kɛ asafoiatsɛmɛi ni kwɛɔ mɛi akpe akui kɛ mɛi ni kwɛɔ mɛi oha akui anɔ lɛ, kɛ tatsɛmɛi lɛ ejɔɔ nɔ eke Nyɔŋmɔ lɛ. Amɛjɔɔ tai amli nibii ni amɛha lɛ mli eko nɔ amɛkɛke, koni akɛtsu Yehowa We lɛ he nii. Shelomit kɛ enyɛmimɛi lɛ adɛŋ nɔ fɛɛ nɔ ni ake, koni akɛtsu sɔlemɔwe lɛ he nii lɛ yɔɔ. Nibii lɛ ekomɛi ji nibii ni Samuel, gbalɔ lɛ, kɛ Saul, Kish bi lɛ, kɛ Abner, Ner bi lɛ, kɛ Yoab, Zeruia bi lɛ, jɔɔ nɔ ke lɛ. Nitsumɔi ni aha Levibii krokomɛi. Akɔ Kenania kɛ ebihii lɛ yɛ Izhar shwiei lɛ ateŋ, koni amɛtsu maŋbii ashihilɛhe akɔntaabuu woji lɛ ahe nii, koni amɛkwɛ maŋbii ateŋ saji hu amɛkojo. Akɔ Hashabia yɛ Hebronbii lɛ ateŋ, ni akɛ Israel shikpɔŋ ni yɔɔ Yordan anaigbɛ lɛ nɔkwɛmɔ wo lɛ kɛ enyɛmimɛi Hebronbii lɛ ateŋ hii he mɔdɛŋbɔlɔi 1000 dɛŋ. Akɛɛ amɛkwɛ Yehowa jamɔ saji kɛ maŋtsɛ lɛ hu sɔɔmɔ saji fɛɛ anɔ. Yeria ji Hebronbii lɛ atsɛmɛi awei srɔtoi lɛ fɛɛ amli onukpa. Maŋtsɛ David maŋtsɛyeli afi ni ji 40 lɛ nɔ lɛ, atao Hebron shwiei lɛ amli ekãalɔi lɛ ayibɔ. Kɛkɛ ni ayana Hebronbii kãkãlɔi yɛ Yazer ni yɔɔ Gilead lɛ. Maŋtsɛ David hala Yeria shwiei nɛɛ ashiai ashiai lɛ kɛ enyɛmimɛi Hebronbii nɛɛ ateŋ hii kãkãlɔi, kɛ tsɛmɛi awei amli onukpai 2700. Ni ekɛ Israel shikpɔŋ ni yɔɔ Yordan bokagbɛ lɛ, ni ji Rubenbii kɛ Gadbii kɛ bokagbɛ Manasebii ashikpɔŋ lɛ, nɔkwɛmɔ wo amɛdɛŋ akɛ amɛkwɛ Yehowa jamɔ saji kɛ maŋtsɛ lɛ hu sɔɔmɔ saji fɛɛ anɔ yɛ jɛi. Yitso 27. Tawuu kɛ maŋshihilɛ he gbɛjianɔtoi. Agbɛnɛ, naa Israelbii lɛ atsɛmɛi awei lɛ amli onukpai kɛ tabilɔi akpe kui atatsɛmɛi kɛ tabilɔi ohakui atatsɛmɛi kɛ amɛshishi lumɛi ni sɔmɔ maŋtsɛ David kɛkura Israel lɛ. Nyɔɔŋ fɛɛ nyɔɔŋ nɔ yɛ afi lɛ mli lɛ, ayɛ tabilɔi 24,000 ni ato, ni amɛ amɛsɔmɔɔ yɛ tatsɛ nukpa kome krɛdɛɛ ko shishi kɛkura Israel saji. Bɔ ni ato gbɛjianɔ lɛ kɛjara nyɔji lɛ aha tatsɛmɛi nukpai lɛ nɛ. Klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ asafo ni sɔmɔ lɛ, Yashobeam, Zabdiel bi lɛ, ji mɔ ni kwɛɔ amɛnɔ. Esafo nɛɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Yashobeam jɛ Perez mli, ni lɛ ji klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ tabilɔi lɛ anɔ tatsɛmɛi lɛ fɛɛ atatsɛ nukpa. Nyɔɔŋ ni ji enyɔ lɛ nɔ asafo ni sɔmɔ lɛ, Dodai, Ahohinyo lɛ, ji mɔ ni kwɛɔ amɛnɔ. Esafo nɛɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Tatsɛ nukpa ni ji etɛ, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji etɛ lɛ nɔ asafo ni sɔmɔ lɛ nɔ ji Benaia, osɔfo Yehoiada bi lɛ. Esafo lɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Benaia nɛɛ nɔŋŋ ji hii kakalɔi 30 lɛ anukpa, ni ebi Amizabad baye esɛɛ akɛ kuu nɛɛ nɔkwɛlɔ. Tatsɛ nukpa ni ji ejwɛ, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji ejwɛ lɛ nɔ asafo ni sɔmɔ lɛ nɔ ji Asahel, Yoab nyɛmi nuu lɛ, mɔ ni ebi Zebadia baye esɛɛ lɛ. Esafo lɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Tatsɛ nukpa ni ji enumɔ, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ nɔ asafo lɛ nɔ ji Shammot, Iranyo lɛ. Esafo lɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Tatsɛ nukpa ni ji ekpaa, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji ekpaa lɛ nɔ asafo lɛ nɔ ji Ira, Ikkesh bi, Tekoanyo lɛ, ni asafo kuu lɛ hiɛ mɛi 24,000. Tatsɛ nukpa ni ji kpawo, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji kpawo lɛ nɔ asafo lɛ nɔ ji Helez, Efraimnyo lɛ ni jɛ Pelon lɛ. Esafo lɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Tatsɛ nukpa ni ji kpaanyɔ, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji kpaanyɔ lɛ nɔ asafo lɛ nɔ ji Sibekai, Zeranyo ni jɛ Husha lɛ. Yudabii ji Zerabii. Esafo lɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Tabilɔ nukpa ni ji nɛɛhu, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji nɛɛhu lɛ nɔ asafo lɛ nɔ ji Abiezer, Benyaminnyo lɛ ni jɛ Anatot lɛ. Esafo lɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Tatsɛ nukpa ni ji 10, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ asafo lɛ nɔ ji Maharai, Zeranyo ni jɛ Netofa lɛ. Esafo lɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Tatsɛ nukpa ni ji 11, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji 11 lɛ nɔ asafo lɛ nɔ ji Benaia, Efraimnyo ni jɛ Piraton lɛ. Esafo lɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Tatsɛ nukpa ni ji 12, mɔ ni kwɛ nyɔɔŋ ni ji 12 lɛ nɔ asafo lɛ nɔ ji Heldai, Otniel shwiei ni jɛ Netofa lɛ. Esafo lɛ yi kulɛ ji tabilɔi 24,000. Israel akutsei lɛ anɔkwɛmɔ he gbɛjianɔtoo. Lumɛi ni ato koni amɛkwɛ Israel akutsei lɛ anɔ nɛ. Rubenbii lɛ alumɔ ji Eliezer, Zikri bi lɛ, ni Simeonbii lɛ alumɔ ji Shefatia, Maaka bi lɛ. Levibii lɛ alumɔ ji Hashabia, Kemuel bi lɛ, ni Aaronbii lɛ alumɔ lɛ ji Zadok. Yudabii lɛ alumɔ ji Elihu, maŋtsɛ David nyɛmimɛi lɛ ateŋ mɔ kome lɛ, ni Isakarbii lɛ alumɔ lɛ ji Omri, Mikael bi lɛ. Zebulunbii lɛ alumɔ ji Ismaia, Obadia bi lɛ, ni Naftalibii lɛ alumɔ ji Yerimot, Azriel bi lɛ. Efraimbii lɛ alumɔ ji Hoshea, Azazia bi lɛ, ni anaigbɛ Manasebii lɛ alumɔ lɛ ji Yoel, Pedaia bi lɛ. Bokagbɛ Manasebii lɛ alumɔ ji Ido, Zekaria bi lɛ, ni Benyaminbii lɛ alumɔ lɛ ji Yaasiel, Abner bi lɛ. Danbii lɛ alumɔ ji Azarel, Yeroham bi lɛ. Gbɔmɛi nɛɛ ji Israel akutsei lɛ ahiɛnyiɛlɔi lɛ. Maŋtsɛ David haaa akane mɛi ni yeko afii 20, ejaakɛ Yehowa ewo shi eto akɛ Ebaaha Israel yi afa tamɔ ŋwɛi ŋulamii lɛ. Yoab, ni enyɛ gbɛi ji Zeruia lɛ, bɔi maŋbii kanemɔ lɛ, shi eyagbee enaa. Nyɔŋmɔ gbala Israel toi yɛ mɛi kanemɔ nɛɛ hewɔ, ni no hewɔ lɛ, naagbee gbɔmɛi ayikwɛlɛ ni ana lɛ, eyajeee Maŋtsɛ David yinɔ saji anɔ wojiaŋ. Maŋtsɛ sɛi lɛ he nibii anɔkwɛlɔi. Naa mɛi hu ni ato koni amɛkwɛ maŋtsɛ sɛi lɛ he nibii lɛ anɔ. Maŋtsɛ we lɛ mli nitoohei lɛ, Azmavet, Adiel bi lɛ, ji mɔ ni kwɛ nɔ, ni nitoohei ni yɔɔ koi asɛɛ, kɛ maji, kɛ akrowai, kɛ mɔji lɛ amli lɛ, Yonatan, Uzia bi lɛ, ji mɔ ni kwɛ nɔ. Ŋmɔji lɛ amli nitsulɔi lɛ, Ezri, Kelub bi lɛ, ji mɔ ni kwɛ amɛnɔ, ni wein tromi lɛ, Shimei ni jɛ Rama lɛ ji mɔ ni kwɛ nɔ. Ni wein ni yɔɔ weintoohei lɛ amli lɛ, Zabdi ni jɛ Shefam lɛ ji mɔ ni kwɛ nɔ. Mutsei lɛ kɛ sikamore tsei lɛ ni yɔɔ anaigbɛ gɔji lɛ ashishijɔɔ lɛ mli lɛ, Baal-Hanan ni jɛ Geder lɛ ji mɔ ni kwɛ nɔ. Ni mutoohei lɛ, Yoash ji mɔ ni kwɛ nɔ. Tsinai ni alɛ yɛ Sharon ŋa nɔ lɛ, Shahlai ni jɛ Sharon ji mɔ ni kwɛ nɔ. Ni tsinai ni alɛ yɛ jɔɔ shikpɔŋ lɛ anɔ lɛ, Shafat, Adlai bi lɛ, ji mɔ ni kwɛ nɔ. Yomai lɛ, Obil, Ishmaelnyo lɛ, ji mɔ ni kwɛ amɛnɔ. Ni tejii lɛ, Yehedeia ni jɛ Meronot ji mɔ ni kwɛ amɛnɔ. Ni gwantɛŋi kɛ abotiai lɛ, Yaziz, Hagrinyo lɛ, ji mɔ ni kwɛ amɛnɔ. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ ji Maŋtsɛ David tsuji ni kwɛ sɛi lɛ he nibii anɔ lɛ. Maŋtsɛ David ŋaawolɔi. Yonatan, Maŋtsɛ David tsɛkwɛ lɛ, ji maŋtsɛ lɛ ŋaawolɔ. Eji ehe nuu ni yɔɔ jwɛŋmɔ, ni ele wolo hu. Lɛ kɛ Yehiel, Hakmoni bi lɛ, ji mɛi ni tsɔɔ maŋtsɛ lɛ bii nii. Ahitofel hu maŋtsɛ lɛ ŋaawolɔ ni, ni Hushai, Arkinyo lɛ, ji maŋtsɛ lɛ shieŋtsɛ. Ahitofel gbele sɛɛ lɛ, Yehoiada, Benaia bi lɛ, kɛ Abiatar baye sɛɛ akɛ maŋtsɛ ŋaawolɔi. Ni Yoab ji maŋtsɛ lɛ tatsɛ nukpa fe fɛɛ. Yitso 28. David tsɔɔ bɔ ni ama sɔlemɔtsu lɛ aha. Maŋtsɛ David kpee Israel lumɛi lɛ fɛɛ kɛba Yerusalem. No hewɔ lɛ, akutsei lɛ amli lumɛi lɛ, kɛ kuikui ni sɔmɔɔ maŋtsɛ lɛ amli lumɛi lɛ, kɛ tabilɔi akpe akuikui, kɛ tabilɔi oha akuikui atɛtsɛmɛi lɛ, kɛ maŋtsɛ sɛi lɛ he nibii lɛ, kɛ maŋtsɛbii lɛ anibii lɛ, kɛ tsinai lɛ anɔkwɛlɔi lɛ, kɛ hii kakalɔi lɛ fɛɛ anaa bakpe shi yɛ Yerusalem. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ David ho edamɔ shi, ni ekɛɛ asafo ni ebabua shi lɛ akɛ: Agoo, minyɛmimɛi kɛ mimaŋbii! Kulɛ mito miyiŋ akɛ mibama tsu diɛŋtsɛ maha Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ, kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ naneshi maŋoo lɛ hu, ni mito nibii ahe gbɛjianɔ hu ha tsu lɛ maa. Shi Nyɔŋmɔ ekɛɛ mi akɛ: Kaama shia oha mi ni aja mi yɛ mli, ejaakɛ tawulɔ ji bo, ni oshwie la shi. Shi Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ nɔŋŋ eŋɔ mi yɛ mitsɛ webii lɛ fɛɛ ateŋ, koni mi kɛ mishwie aye Israel maŋtsɛ kɛya naanɔ. Eŋɔ Yuda yɛ akutsei lɛ ateŋ, koni etsɔ hiɛnyiɛlɔ, ni eŋɔ mitsɛ we lɛ yɛ Yudabii awei lɛ ateŋ. Ni ena mihe tsui yɛ mitsɛbii lɛ fɛɛ ateŋ, ni ewo mi Israel fɛɛ maŋtsɛ. Ni Yehowa duro mi bii pii, ni bii nɛɛ fɛɛ ateŋ lɛ, eŋɔ mibi Solomon, koni ebata Yehowa maŋtsɛyeli sɛi lɛ nɔ kɛye maŋtsɛ yɛ Israel. Yehowa kɛɛ mi akɛ: Obi Solomon ji mɔ ni baama mishia lɛ, ejaakɛ miŋɔ lɛ mifee mibi, ni matsɔ etsɛ, ni maha emaŋtsɛyeli lɛ ama shi kɛya naanɔ, kɛji ekã he eye mikitai lɛ kɛ mimlai lɛ anɔ tamɔ efeɔ amrɔ nɛɛ lɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ mimaŋbii, miibi nyɛ yɛ Israel tso muu fɛɛ, ni ji Yehowa asafo ni ewo shi nɛɛ hiɛ, ni wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ hu miinu, koni nyɛye Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kitai lɛ fɛɛ anɔ. Nyɛdia amɛsɛɛ bɔ ni afee ni nɛkɛ shikpɔŋ kpakpa nɛɛ atsɔ nyɛnɔ, koni nyɛshi nyɛha nyɛbii ni baa yɛ nyɛsɛɛ lɛ akɛ gboshinii kɛya naanɔ. Ni bo, mibi Solomon, ole otsɛ ni ji Nyɔŋmɔ lɛ, osɔmɔ lɛ kɛ otsuiŋ fɛɛ, asaŋ ojie oyitsoŋ fɛɛ hu ni okɛsɔmɔ lɛ. Ejaakɛ Yehowa taoɔ adesa tsuiŋ fɛɛ, ni ele eyitsoŋ fɛɛ. Kɛji otao esɛɛgbɛ lɛ, eeeha ona lɛ, shi kɛji okwa lɛ lɛ, eeetsɛ bo efɔ̃ kɛya naanɔ. Naa, kwɛmɔ ohe ni ahi, ejaakɛ Yehowa eŋɔ bo koni oma shia ni akɛfee jamɔ he krɔŋkrɔŋ. Wajemɔ ohe ni ofee ekãa. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ David kɛ sɔlemɔwe lɛ mli tsui lɛ ahe mfoniri ni atɛŋ ha ebi Solomon. Mfoniri nɛɛ tsɔɔ bɔ ni koi lɛ kɛ ehe tsui lɛ kɛ nitoohei lɛ kɛ ŋwɛigbɛ tsui lɛ kɛ piai ni yɔɔ mligbɛ lɛ kɛ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ, he ni kpaŋmɔ adeka lɛ baama lɛ kamɔ shi ha. David kɛ wolo kroko ni atɛŋ ha Solomon ni miitsɔɔ bɔ ni esusu nibii ni baa nɛɛ ahe eha. Yehowa we lɛ he kpoi lɛ, kɛ piai ni bɔle kpo lɛ kɛkpe lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ we lɛ mli nibii atoohei lɛ, kɛ nibii ni mɛi kɛbake Nyɔŋmɔ lɛ hu atoohei lɛ. Asaŋ, David kɛ wolo kroko hu ha Solomon ekoŋŋ ni tsɔɔ bɔ ni ato gbɛjianɔ aha osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ, koni amɛkɛtsu amɛnitsumɔi lɛ kɛsɔmɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ, asaŋ kɛkwɛ tsɛnsii kɛ nibii ni akɛtsuɔ sɔlemɔwe lɛ mli nii lɛ fɛɛ anɔ. Agbɛnɛ, David tsɔɔ Solomon jwiɛtɛi loo shika naa bɔ ni sa akɛ aŋmɛ koni akɛfee tsɛnsii fɛɛ ni akɛtsuɔ Yehowa we lɛ mli nii lɛ, kɛ bɔ ni shika kanetsei lɛ kɛ amɛhe kanei lɛ aŋmɛ, kɛ bɔ ni jwiɛtɛi kanetsei lɛ kɛ amɛhe kanei lɛ hu aŋmɛ, yɛ nɔ ni akɛ kanetso fɛɛ kanetso tsuɔ yɛ jamɔ mli lɛ naa. Etsɔɔ lɛ shika, bɔ ni shika okplɔ̃ ni akɛ Nyɔŋmɔ aboloo lɛ maa nɔ lɛ ateŋ eko fɛɛ eko hu aŋmɛ, kɛ jwiɛtɛi, bɔ ni jwiɛtɛi okplɔ̃i lɛ ateŋ eko fɛɛ eko hu aŋmɛ, kɛ bɔ ni shika ŋmiiŋmi ni akɛbaafee fakai lɛ, kɛ okpolui lɛ, kɛ kpuji lɛ aŋmɛ, kɛ bɔ ni jwiɛtɛi okpolui lɛ hu aŋmɛ. Etsɔɔ lɛ bɔ ni shika ŋmiiŋmi tsofakɛŋmashaa latɛ lɛ aŋmɛ. Dani etsɔɔ lɛ bɔ ni atsɔ afee kerubim ni egbɛ amɛfijiaŋ amɛkɛha Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ nɔ lɛ ashika shwiili lɛ hu aha. Maŋtsɛ David kɛɛ akɛ, Ajie nibii nɛɛ fɛɛ atsɔɔ mi kɛjɛ Yehowa dɛŋ, ni aŋma, ni etsɔɔ mi bɔ ni atsɔ akwɛ nɔkwɛmɔnɔ nɛɛ nɔ kɛtsu nɔ fɛɛ nɔ aha. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ David kɛɛ ebi Solomon akɛ, Wajemɔ ohe ni ofee ekãa, kaashe gbeyei, ni otsui akafa hu, ejaakɛ Yehowa Nyɔŋmɔ, ni ji mi, mi-Nyɔŋmɔ lɛ, yɛ osɛɛ. Ekwaŋ bo lɛ, eshiŋ bo hu kɛyashi beyinɔ ni ooogbe Yehowa we lɛ maa he nitsumɔi lɛ fɛɛ anaa. Ni naa bɔ ni ajara Nyɔŋmɔ we lɛ nitsumɔ lɛ aha osɔfoi akuu kɛ Levibii akuu lɛ. Ni yɛ nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ gbɛfaŋ lɛ, ayɛ mɛi ni le ŋaa srɔtoi, ni asaŋ amɛyɛ he tsui tsɔ akɛ amɛaatsu nii kɛwa bo. Amɛsɛɛ lɛ, lumɛi lɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ hu yɛ odɛŋ. Yitso 29. Sɔlemɔtsu lɛ maa he nikeenii. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ David kɛɛ asafo muu lɛ akɛ, Mibi Solomon, mɔ kome ni Nyɔŋmɔ eŋɔ lɛ, oblanyo ni, ni ekpako jeŋ shi. Shi nitsumɔ nɛɛ eba kɛ nɔ lɛ da, ejaakɛ shi tsu lɛ jeee gbɔmɔ ama aha, shi Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ. No hewɔ lɛ, misaa nibii mito bɔ ni manyɛ yɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ sɔlemɔwe lɛ hewɔ. Shika kɛ jwiɛtɛi kɛ akɔɔble kɛ dade kɛ tso ni akɛbaatsu amɛhe nibii srɔtoi, dani soro ojarawatɛi srɔtoi, kɛ tɛi ni akɛmamɔɔ nibii amli akɛyeɔ sama, kɛ tɛi ni kpɛlɛɔ, kɛ tɛi ni yɔɔ ŋwataŋwata, kɛ tɛi ni akɛkaa shikpɔŋ. Nibii ni misaa mito shia krɔŋkrɔŋ lɛ maa nɛɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, mikɛ mi diɛŋtsɛ mishika kɛ jwiɛtɛi ni miyɔɔ hu miiha, koni akɛfata nibii lɛ ahe, ejaakɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ sɔlemɔwe lɛ he sane lɛ ka mitsui nɔ. Miha shika ŋmiiŋmi ni tsiimɔ ji talentai 3,000, kɛ jwiɛtɛi ni tsiimɔ ji talentai 7,000, koni akɛka sɔlemɔwe lɛ gbogboi lɛ ahiɛ. Asaŋ, koni ana eko ni ŋaalɔi lɛ kɛfee nibii fɛɛ ni esa akɛ akɛ shika kɛ jwiɛtɛi afee lɛ. Agbɛnɛ, namɔ yɔɔ biɛ ni yɔɔ he tsui akɛ eeeshã afɔle eha Yehowa? Kɛkɛ ni maŋtsɛ we lɛ amli onukpai lɛ, kɛ akutsei lɛ amli lumɛi lɛ, kɛ tabilɔi akpei akuikui, kɛ tabilɔi oha akuikui atatsɛmɛi lɛ, kɛ maŋtsɛsɛi lɛ he nibii anɔkwɛlɔi lɛ shi amɛtsitsi akɛ amɛaaha nibii lɛ. ni amɛha nibii ni baa nɛɛ koni akɛtsu sɔlemɔtsu lɛ maŋ lɛ he nii. Shika ŋmiiŋmi ni tsiimɔ ji talentai 50,000, kɛ shika ŋmiiŋmi ni tsiimɔ ji dalee 10,000, kɛ jwiɛtɛi ni tsiimɔ ji talentai 10,000, kɛ akɔɔble ni tsiimɔ ji talentai 18,000, kɛ dade ni tsiimɔ ji talentai 100,000. Maŋbii fɛɛ ni yɔɔ ojarawatɛi lɛ, amɛkɛtee amɛkɛyaha koni akɛwo Yehowa nitoohe lɛ ni Yehiel, Levinyo Gershomnyo lɛ kwɛɔ nɔ lɛ mli. Agbɛnɛ maŋ muu lɛ fɛɛ nya yɛ nii ni amɛkɛke yɛ tsuijurɔ naa lɛ hewɔ. Ejaakɛ amɛja amɛtsuiaŋ amɛkɛ nii eke Yehowa, ni Maŋtsɛ David hu nya naakpa. David jie Nyɔŋmɔ yi. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ David jie Yehowa yi yɛ asafo muu lɛ fɛɛ hiɛ ekɛɛ akɛ: Aaajie oyi, bo Yehowa, ni ji wɔtsɛ Yakob Nyɔŋmɔ lɛ, kɛjɛ naanɔ kɛyashi naanɔ. Yehowa, oda, ni bo oyɔɔ hewalɛ kɛ anunyam. Oyeɔ nii fɛɛ nɔ kunim, ni ojɛ agbo, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, onɔ ni. Yehowa, bo ji maŋtsɛ ni ota nii fɛɛ nɔ akɛ yitso. Bo ohaa anaa nii, bo ohaa mɔ hiɛ baa nyam, ni bo oyeɔ nii fɛɛ nɔ. Odɛŋ hewalɛ fɛɛ kɛ nyɛmɔ fɛɛ yɔɔ, ni hewalɛ ni akɛfeɔ gbɔmɔ mɔ wulu, asaŋ ni akɛhaa mɔ naa hewalɛ lɛ, bo odɛŋ eyɔɔ. No hewɔ lɛ, wɔ-Nyɔŋmɔ, wɔmiida bo shi, ni wɔmiijie ogbɛi ni hiɛ yɔɔ nyam lɛ yi. Ni namɔ po ji mi, ni namɔ po hu ji mimaŋbii, ni wɔnyɛ wɔke nii kɛ tsuijurɔ nɛkɛ nɛɛ? Ejaakɛ odɛŋ nii fɛɛ jɛɔ, ni no hewɔ lɛ, nɔ ni wɔkɛha bo lɛ, odɛŋ nɔŋŋ wɔna yɛ. Ohiɛ lɛ, gbɔi kɛ mɛi kpɔji ji wɔ tamɔ wɔtsɛmɛi lɛ fɛɛ nɔŋŋ. Wɔgbii ni wɔyeɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hoɔ yaa tamɔ susuma ni ehiii shi daa lɛ. Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ, nii babaoo ni wɔbua naa wɔkɛbaama shia wɔkɛwo ogbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ hiɛ nyam nɛɛ lɛ, bo diɛŋtsɛ nɔŋŋ onii ni, ejaakɛ odɛŋ fɛɛ jɛ. Mi-Nyɔŋmɔ, mile akɛ bo lɛ okaa gbɔmɔ tsui okwɛɔ, ni onaa mɛi ni yeɔ anɔkwa he miishɛɛ. Mijɛ mitsuiŋ fɛɛ kɛ suɔmɔ mli mikɛ nibii nɛɛ fɛɛ ke, ni agbɛnɛ miina akɛ omaŋ ni jwere shi nɛɛ hu miike bo nii kɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ. Yehowa, wɔtsɛmɛi Abraham kɛ Isak kɛ Yakob a-Nyɔŋmɔ, ha su nɛɛ ahi owebii atsuiaŋ kɛya naanɔ, koni amɛhi shi kɛye bo anɔkwa daa. Dromɔ mibi Solomon koni ekɛ etsui fɛɛ aye okitai kɛ okpɔi kɛ owiemɔi fɛɛ anɔ, koni ema sɔlemɔtsu lɛ ni misaa ehe nibii mito lɛ. Kɛkɛ ni David kɛɛ asafo ni ewo shi lɛ akɛ, Nyɛjiea Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ yi. Ni asafo muu lɛ fɛɛ jie Yehowa amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ yi, ni amɛmamɔ amɛyi shi amɛja Yehowa, ni amɛkoto maŋtsɛ lɛ hu. No sɛɛ lɛ, amɛshã shãai afɔlei amɛhã Yehowa, ni enɔ jetsɛremɔ lɛ, amɛshã shãa afɔlei amɛhã Yehowa, kɛ tsinahii 1000, kɛ ojwɛnii 1000, kɛ gwantɛŋbii hu 1000, kɛ amɛhe dãa afɔlei hu. Amɛshãshãa afɔlei babaoo diɛŋtsɛ yɛ Israelbii fɛɛ ahewɔ. Nakai gbi lɛ Israelbii lɛ yeyee nii ni amɛnunuu dãa yɛ Yehowa hiɛ kɛ nyamɔ babaoo. Amɛsaa amɛwo Solomon, David bi lɛ, maŋtsɛ nɔ ni ji shii enyɔ nɔ. Amɛfɔ lɛ mu yɛ Yehowa gbɛi mli akɛ lumɔ kɛ Zadok hu akɛ osɔfo. Kɛkɛ ni Solomon bata Yehowa maŋtsɛyeli sɛi lɛ nɔ yɛ etsɛ David najiaŋ. Emaŋtsɛyeli shwere, ni Israel muu fɛɛ bo lɛ toi. Maŋ onukpai lɛ fɛɛ kɛ tatsɛmɛi lɛ fɛɛ kɛ maŋtsɛ David bihii krokomɛi lɛ hu fɛɛ ba amɛhe shi amɛha maŋtsɛ Solomon. Yehowa dro Solomon, ni etsɔ gbɔmɔ wulu kpanaa, ni Israel muu fɛɛ hiɛ sɔ lɛ, ni eha emaŋtsɛyeli lɛ hiɛ ba nyam, bɔ ni maŋtsɛmɛi ni nyiɛ ehiɛ yɛ Israel lɛ eko nako nakai henɔ dã. David maŋtsɛyeli lɛ mli sane lɛ kukubɔɔ. David, Yeshai bi lɛ, ye Israel muu fɛɛ maŋtsɛ afii 40. Eye maŋtsɛ afii 7 yɛ Hebron, ni eye maŋtsɛ afii 33 yɛ Yerusalem. Egbɔ kotokoto dani egbo, ni egbo akɛ niiatsɛ kɛ mɔ ni abuɔ hu. Ni ebi Solomon baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Maŋtsɛ David wala he saji, kɛjɛ shishijee kɛyagbe naa lɛ, aŋmala bluublu. yɛ gbalɔi Samuel kɛ Natan kɛ Gad ahe saji lɛ amli. Saji lɛ gbaa wɔ bɔ ni maŋtsɛ David tsɔ eye maŋtsɛ kɛ bɔ ni hewalɛ ni ehiɛ lɛ naa wa ha, kɛ saji fɛɛ ni ba yɛ lɛ kɛ Israel kɛ maji ni yɔɔ shikpɔji lɛ anɔ lɛ amli majiatsɛmɛi lɛ fɛɛ ahe lɛ.